Deuteronomio. Deuteronomio capítulo 1. Xjajch'ibal. Te Moisés la sk'opon spisil te israeletik, ja' te k'alal ayik ta jochol takin k'inal a, te ay ta stojol slok'il k'aal yu'un muk' ja' Jordán, ja' te ay ta sukle Arabá te nopol yiloj sba sok Suf, te ay ta olil yu'un Parán, Tofel, Labán, Hazerot sok Dizaab. Jajch'em ta wits Horeb k'alal ta Cades-barnea, ay bulucheb k'aal ta bentayel. Ja' yayix t'unel te sbelal wits Seir. Ta sbabial k'aal sjajch'el a te sbuluchebal u te slok'el cha'winik ja'wil te k'alal Moisés la stsalix te Sehón, te muk' ajwalil yu'un amorreoetik te nainem ta lum Hesbón a, sok te Og te muk' ajwalil yu'un lum k'inal Basán sbiil te nainem ta Astarot sok ta Edrei. Te Moisés la yalbe ya'iyik te israeletik spisil te bila mandalil albot yu'un Kajwaltik te ya sk'an ya spasike. Te k'alal ayik ta stojol slok'ib k'aal yu'un muk' ja' Jordán a, ta slum sk'inal Moab, te Moisés jajch' ta yalel te mandaliletik, jich la yal: Te Kajwaltik te Dios ku'untik la yalbotik ta Horeb: Te ja'exe bayalix k'aal te li' ayex to ta witse. Tsob abilukik, baanik ta witsetik yu'un amorreoetik sok ta spisil k'inaletik te slak'oj sba soke. Ja'ik te sukle Arabá, te toyol witstikil, te pek'el witstikil, te sk'inal Negueb, te sti'il mar, te slum sk'inal cananeoetik, te Líbano sok k'alal ta muk' ja' Éufrates. Jo'on ya kak'beyex awu'uninik te k'inale. Baanik, ich'a ta wentaik, u'uninaik te k'inal te jo'on ajwalilon awu'unik k'axel la kal ta jamal te ya kak'bey te antiguo ame atatik, ja' te Abraham, Isaac sok Jacob, sok te patil alnich'anetik yu'unike, xi te Kajwaltike, xi te Moisese. La yich' yat'el juezetik. La yal xan te Moisés: Ja'nix ta yorail te jich la kalbeyexe, jo'on ta jtukel ma ba ya xju' jwentainbelex ta apisilik. Melel mero bayal awal anich'nabik la yak'beyexix te Kajwaltik te Dios ku'untike. Yo'tik mero muk'ul lumexix, jich awipal k'oemex te bit'il ek'etik ayik ta ch'ulchane. Te Kajwaltik te Dios yu'un te antiguo jme' jtatik, ak'a yak' smajanik bayel buelta xan a te bit'il ayex ta ora in to, sok ak'a yak'beyex bendición jichnix te bit'il yalojbotike. Pero te jo'one mero al ijk'atsil k'oem ta jwenta jtukel ta chajbanwanej ta atojolik ta swenta te k'opetik sok tsakton ba awu'unike. Ja' yu'un tsaik ta jujchajbex winiketik te ay sp'ijilik, te yilojikix spisil sok te ay snopjibal yu'unike, swenta yu'un ya me kak'bey yat'elik ta jwentainwanej awu'unik, xoon ta atojolik. Buen lek la ka'iytik te bila ya awalbotike, xaex yu'un. Jich la kich' ta wenta ta jujchajb awu'unik te winiketik ay sp'ijilik sok te yilojikix spisil. La kak'bey swentainik 1000 ta jtul winiketik, ay yantik la kak'bey swentainik 25 ta jtul, ay yantik la swentainik 30 ta jtul, ay 10 winiketik la swentainik, sok ay yantik la kak'bey yat'elik ta banti jujchajb te alumale. Ja'nix ta yorail a, te juezetik awu'unik la kak'bey snopik te bit'il ya x-a'tejike, jich la kalbey: Chajbanaik ta spisilik, mero stojil me xachajbanik, teme ja'ik te jun alumalik sok o ja'ik te jyan lumetike. Te k'alal ya awa'iyik chajbanwanej, ma me xawa'iyik tsaojel ta stojolik. Pajal chachajbanik te mach'atik me'baetik sok te mach'atik jk'ulejetike. Ma me ayuk mach'a xaxi'ik. Melel te chajbanwanej ja' yu'un te Diose. Teme ay bila chujk'ul ya ataik ta stojolike, tikunbonik tel ta jtojol, swenta yu'un jo'on me ya jchajban xoon ta atojolik. Ja' in to tsobolbitik la kak'beyex anopik ta swenta te bila ya awut ya apas te a'tele. Yat'el 10000 tsajtaywanejetik. Te k'alal lok'otik tel ta Horeb, tojotik bael ta witsetik yu'un amorreoetik, jich la jch'uunbeytik a te smandal te Kajwaltik te Dios ku'untike. La jbentaytik spisil te xiweltik sba jochol takin k'inal te la awilike, hasta k'ootik ta Cades-barnea. Te k'alal tey ayotik a, jich la kalbeyex: Julotikix tel ta witsetik yu'un amorreoetik, ja' te ya yak'botik te Kajwaltik te Dios ku'untike. Ja' ya yak'beyex te lum k'inale, ja' yu'un ochanik me jiche nainanik a. Jichnix te bit'il yalot te Kajwaltik, ja' te Dios yu'un te antiguo jme'jtatike. Ma me xiwex sok ma me xpejk'aj awo'tanik, xoon. Pero ja'ex jich tal awalbonik: Ja' wan lek te ayuk ya xneelajotik bael ta yoklinel te lum k'inale, te k'alal ya sujt'el ta jtojoltik te yakuk xtal yalbotik banti beel ya sk'an ya xbootik sok banti lumil ya sk'an ya x-ochotik bael, xaex. Te bila awalbonik la jmulan, jich ora la jtsaex lajchaytulex jujtul ta jujchajp te ats'umbale. Ja'ik te beenik bael ta stojol te witstikile, k'otik ta stenel xatal k'inal Escol, la sbentayik jsejpel te k'inale. La yich'botik tel te sit ts'unubil te ay ta lum k'inale, jich la yalbeyik sk'oplal: Mero lek te k'inal ya yak'botik te Dios ku'untike, xiik. Pero te ja'exe ma la ak'an te baexe, jich la ak'axintaybeyik te mandal yu'un te Kajwaltik te Dios ku'untike. Ta anaik jajch'ex ta muken a'ye, jich la awalik: Te Kajwaltik ma sk'anotik, la slok'esotik tel ta Egipto yu'un ja' nax tal yak'otik ta sk'ab te amorreoetik, swenta yu'un ya slajinotik ta jk'axel. Yo'tik, ¿banti ya xbootik? Te mach'atik jun jlumaltik sok ya yalik te mero bayal yipik sok te mero najt'ik te mach'atik te ayik a. K'axem laj jichik a te bit'il jo'otike. Sok niwak lumetik laj a yu'unik sok mero toyolik laj sjoyob ts'ajkul. Sok ay laj la yilbeyik sts'umbal te k'ax najtil winik Anac tey a. Ta spisil k'axel ya spejk'anbotik ko'tantik, xaex. Te jo'one jich la kalbeyex: Ma xamel awo'tanik, ma xiwex yu'un. Te Kajwaltik te Dios ku'untik ja' neel yak ta beel ta atojolik. Ja' me ya x-och ta guerra awu'unik stukel, jichnix te bit'il la spas la awilik ta Egipto. Sok la spas ta jochol takin k'inale. Te Kajwaltik te Dios ku'untik spetojex ta beel ta be li' k'alal ta banti ayotik ta ora in to. Jich te bit'il tatil ya spet ta beel snich'ane, xoon ta atojolik. Pero ma ba la smuk'ulin awo'tanik te Kajwaltik Dios ku'untike. Ja' te neelajem awu'unik te la stsaj te banti ya yak'ex ta kux-o'tane, ta ajk'ubal chiknaj k'ajk' ta toyol yu'un la yak'beyex awilik a te be te ya at'unik baele. Ta k'aaleltik la yak'beyex awilik ta swenta tokal. Ilin Kajwaltik ta stojol Israel. Te k'alal la ya'iybeyex ak'opik te Kajwaltike, mero bayal ilin yu'un sok k'axel jich la yal: Ma me ayuk jtuluk te amen ants winiketik te ya xju' ya yil te lum k'inal la kalbey ya kak'bey te antiguo sme' statike. Ja' nax ma jichuk sk'oplal ku'un stukel te Caleb snich'an Jefone, ja' nax me stukel ya xju' ya kak'bey yil sok te patil alnich'anetik yu'une. Ya me xju' ya kak'bey yich'ik te k'inal te la stek' ta yakan stukel, swenta bit'il mero jun yo'tan la yak' sba ta jtojol jo'on te yajwalone, xi' te Kajwaltike. Ta awentaik ja'ex ilin ta jtojol uk te Kajwaltike, jich la yalbon: Ni ja'ukat ya xju' ya kak'at ochel tey ta lum k'inal. Ja' me ya x-och bael te ajelol te ajoy ta a'tel Josué te snich'an Nun. Ak'bey xan yich' yip yo'tan ta lek, melel ja' me ya yak'bey te israeletik te lum k'inale. Manchuk me la awalik te ya stsakik bael te awinamik sok te alaletik awu'unik te akontroike, pero ja'ik me te alaletik te mato sna'ik k'inal te ya kak' ochel ta lum k'inale, jo'on me ya kak'bey yu'uninik. Yan te ja'exe sujt'anik bael ta jochol takin k'inal, baanik xan ta mar Rojo, xi' te Kajwaltike. Tsalot k'axin k'op israeletik. Te ja'exe jich la awalbonik: La jta jmultik ta stojol te Kajwaltik, pero yo'tik ya me xbootik, ya me kak'tik guerra, jichnix te bit'il yaloj mandal te Kajwaltike, xaex. Jich la atsakik te awa't'ejibik yu'un guerra, la akuyik te ma wokoluk ya xmoex ta witse. La yalbon te Kajwaltik te ya kalbeyex te ma xbaex ta guerra. Ya me stsalex te akontroike, melel ma ba ya sjoinexix ta guerra te Kajwaltike, la kutex. Jo'on la kalbeyex, pero ma ba la awich'bonik ta wenta. Jich la atoy abaik sok la ak'axintaybeik smandal te Kajwaltike, sok atoy baelik moex bael ta witstikil. Jich te amorreoetik te nainemik ta witstikile, lok'ik tel ta atojolik. Jich la snutsex te bit'il xchanul xux, la stsalex ta Seir k'alal ta Horma. Te k'alal sujt'ex tele, la awok'etay abaik ta stojol te Kajwaltik, pero ma ba la yich'beyex ta wenta te awokolike. Ja' yu'un jilex ta nainel bayal k'aal ta jsejp k'inal te Cades wiile. Deuteronomio capítulo 2. Te jayeb ja'wil jalajik ta jochol takin k'inal. Patil bootik ta jochol takin k'inal, tojotik bael ta sbelal mar Rojo, jichnix te bit'il la yalbon mandal te Kajwaltike. Jalajotik bayal k'aal ta beel ta witstikil yu'un Seir. Te Kajwaltik jich la yalbon: Mero bayalix k'aal te yakalex joyet tel li' to ta witsetik in to, yo'tik ya me xbaexix ta stojol norte. Albea jmandal te lume, ya me xk'axex ta slum sk'inal patil alnich'anetik yu'un Esaú, te nainemik ta Seir, ja'iknix achapomal. Bayal yakalik ta xiwel ta atojolik, pero tsajtaya me abaik. Ma me xawak'bey guerra ta stojolik, melel ma me ayuk xujt'uk ya kak'beyex stukel te lum k'inal yu'unike. Melel te witstikil yu'un Seir, ja' yu'unik stukel te patil alnich'anetik yu'un Esaú, jo'on la kak'bey yu'uninik stukelik. Te ja'exe, ya me atojbeyik te we'elil ya ak'ambeyik teme tuun awu'unike, sok ya me atojbeyik te ja' ya awuch'ike, uta me, xi' te Kajwaltike. Te Kajwaltik Dios awu'unike, ya ak'obeyex bendición ta spisil a te bitik apasojike. Te 20 ja'wil ma la spijt'esex, la skanantayex ta beel tey ta muk'ul jochol takin k'inal, ma'yuk bila la spasex falta tey a. Ta patil jajch'otik xan ta beel, bootik ta sbelal Arabá, te talem ta Elat sok Ezión-geber. Jich k'axotik ta lum k'inaletik yu'unik te jchapomaltik, te patil alnich'anetik yu'un Esaú, te ayik ta witstikil Seir. Tey la jsujt'es jbajtik a, la jtsaktik bael te be yu'un jochol takin k'inal yu'un Moab. Te Kajwaltik jich la yalbon: Ma me xawuts'inik, sok ma me xawak'bey guerra te moabetik, melel ja' me patil alnich'anetik yu'un te Lot. Ma me xju' ya kak'beyex nixujt'uk te sk'inalike, jo'on kak'obey yu'uninik te k'inal te Ar sbiile, xi'. Te lum k'inal in to, ta namey, ja' la slumalinik te emitaetik, te k'ax muk'ik, sok te mero tsobolike. Najt'ik jichik te bit'il sts'umbal Anac, te k'ax najt'il winike. Te ants winiketik, la skuyik ta sts'umbal refaimetik, ja'uk me to te moabetike, emitaetik sbiil k'ot yu'unik. Te sejp k'inal Seir, ja' yu'unik ta namey te horeoetik, pero te patil alnich'anetik yu'un Esaú, k'axel la slajinik te mach'atik nainemik tey a, ja' la yich'ik te lum k'inale. Tey jilik ta nainel a, jichnix te bit'il la spas te israeletik tey ta lum k'inal ak'botik yu'un te Kajwaltike. Sok la yal xan te Kajwaltike: Ta ora jajch'an ta beel, k'axanik bael ta jejch' ja' ta Zered, xi'. Te k'alal lok'otik jajch'el ta Cades-barnea, hasta k'alal te bi k'aalil k'axotik ta be ja' Zered, k'ax 250 ja'wil. Ta ora to, spisil lajikix te winiketik te ya x-a'tejik ta guerra te ayik ta campamento a, jichnix te bit'il k'axel jamal albotik yu'un te Kajwaltike. Jul ta stojolik yu'el te Kajwaltik, jich laj spisilik. Te k'alal ma'yukix kuxul jtuluk a te winiketik ya x-a'tejik ta guerra, te Kajwaltik la sk'oponon, jich la yalbon: Yo'tik nix ya me xk'axat bael ta sti'il sk'inal Moab, toj me ya xbaat ta Ar. Pero te k'alal ya ata aba sok te amonetik, te ja'nix patil alnich'anetik yu'un Lot, ma me xawuts'in, sok ma me xawak'beyik guerra. Melel ma ba ya kak'bat ni jtsaluk te lum k'inale, melel jo'onix la kak'bey yu'uninik stukelik, xi'. Ja'nix jich te lum k'inal ay ta alel te ja' yu'un refaimetik a, melel ta namey nainik tey a te refaimetike, zomzomeoetik sbiilik yu'un te amonetike. Muk'ul lum te mero bayalik, mero najt'ik, jichik te bit'il patil alnich'anetik yu'un Anac. Pero te Kajwaltik la yak'bey slajin te amonetike, te k'alal laj yu'unik stalel jilik ta nainel tey ta slum sk'inalike. Te la spasike, ja' pajal sok te bila la spasik te sts'umbal Esaú, te nainemik ta Seir, te la slajinik te horeoetik, tey jilik ta nainel ta yawilik. Jichnix pasbotik te heveoetike, tey nainemik ta nanatik ta nopol Gaza, k'axel la yich'ik lajinel yu'un te filisteoetik, ja' te talik ta Creta, tey jilik ta nainel a. La yal xan te Kajwaltik: Konik, jajch'anik ta beel, k'axanik bael ta jejch' ja' Arnón. Jo'on me ya kak'beyex ta ak'abik te amorreo winik te Sehón sbiile, te ja' muk' ajwalil yu'un lum Hesbón, sok nix ta spisil te slum sk'inale. Ochanik bael ta sk'inal, ak'beya guerra ta ora. Ta ora bael in to, ya me kak' xi'uk yo'tanik ta atojolik te yajwal lumetik ta spamal balumilale, k'alal ya xchiknaj ta alel ak'oplalik ya ya'iyike, ya me xjajch'ik ta nijk'el yu'un xiwel, ya me x-uninbot yo'tanik yu'un mel-o'tan, xi'. Israel la stsal muk' ajwalil Sehón. Ta jochol takin k'inal ta Cademot, la jtikunbey k'op te Sehón te muk' ajwalil yu'un lum Hesbón, yu'un ay bila la kalbey ta lek nax. Jich la kalbey: Ya jk'an ya xk'axon ta ak'inal, ja' ya jt'un te muk'ul be, ma ba ya x-ochon ta yutil ak'inal. Ya me jtojbat ta tak'in te we'elil teme ay ya xtuun ku'untik a, sok nix te ja' ya ku'uxtike. Ja' nax ya jk'anbat te yakuk awak'otik k'axele. Jich te bit'il la yak'otik k'axel te patil alnich'anetik yu'un Esaú te nainemik ta Seir, sok te moabetik nainemik ta Ar, hasta ja' to teme k'axotik bael ta jejch' ja' muk' ja' Jordán. Sok teme k'ootik tey ta lum k'inal te ya yak'botik te Kajwaltik te Dios ku'untike, xoon ta stojol. Pero te muk' ajwalil Sehón ma ba la sk'an la yak'otik k'axel ta sk'inal, melel ja' nix te Kajwaltik Dios ku'untik te la stulantesbey yo'tan, swenta yu'un jich ya yak'botik ta jk'abtik a, jich te bit'il k'alal ora ay to ta jwentatik. Te Kajwaltik jich la yalbon: Ta ora in to, ya me kak'bat ta ak'ab te Sehón sok ta spisil te slum sk'inale. Ochanix bael ta sk'inal, uninbeyaik te sk'inale, xi'. Te Sehón lok' tel sok spisil soldadoetik yu'un, tal staotik, tal yak'botik guerra ta Jahaza. Pero te Kajwaltik te Dios ku'untik la yak' ochuk ta jk'abtik, jich la jtsaltik sok snich'nab sok ta spisil te soldadoetik yu'une. Ta spisil te lumetik yu'un och ta jk'abtik, jich jajch'otik ta slainel ta jk'axel, la jmiltik winiketik, antsetik sok alaletik, mayuk mach'a kuxul la kijk'itaytik. Ja' nax la ku'unintik te chambalametik sok te bitik bayal stojol la jtajtik ta lumetik te la kich'tike. Jajch' ta lum Aroer te ay ta nopol muk' ja' Arnón, sok te lum ay ta stenle xatal k'inal k'alal ta Galaad, mayuk ni junuk lum te ju' yu'un skoltaybel sba ta jk'abtike. Ja' te Kajwaltik Dios ku'untik te la yak'otik ta tsalaw ta stojolik ta spisilike. Te k'inal te ma ba la kak'beytik guerra, ja' te sk'inal amonetik, spisil te k'inal te ay ta sti'il muk' ja' Jaboc, te lumetik ta witstikil, sok ta spisil te k'inal te la yalbotik mandal te Kajwaltik te Dios ku'untik te ma ba ya kak'beytik guerra. Deuteronomio capítulo 3. Israel la stsak Og muk' ajwalil yu'un Basán. Ta patil la jtsaktik yan be, tojotik bael ta lum k'inal Basán, pero te Og te ja' muk' ajwalil yu'un te k'inale, lok' tel sok spisil te soldadoetik yu'une, tal yak'botik guerra ta Edrei. Te Kajwaltik jich la yalbon: Ma me xaxi', melel kak'obatix ta ak'ab te Og, te soldadoetik yu'un sok te slum sk'inale, swenta yu'un jich nix ya apasbey te bit'il la apasbey te Sehón te muk' ajwalil yu'un amorreoetik te nain ta Hesbón, xi'. Te muk' ajwalil Og sok ta spisil te soldadoetik yu'un la yak'botik ta jk'abtik te Kajwaltik te Dios ku'untike, spisil la jmiltik, mayukix kuxulik jilel. Sok ta spisil te lumetik yu'un la ku'uninbeytik, mayuk junuk te ma ba la yich' u'uninele. Ta spisil te lumetik ay ox winik ta jpam, ja' te ayik ta jsejp k'inal Argob, te wentainbil yu'un Og ta Basán. Ta spisilik joybilik ta toyol ts'ajk'etik, sok makal ta balal tak'in te muk'ul ochibaletik. Ma ba yich'oj ajtayel stukel te lumetik te mayuk sjoyob sts'ajk'ule. La ka'telintik slajinel, jich nix te bit'il la jpasbeytik te Sehón te muk' ajwalil yu'un lum Hesbón. Spisil la jlajintik winiketik, antsetik sok alaletik. Ja' xanix la ku'uninbeytik te chambalametik sok te biluketik te bayalik stojol te ja' yu'unik te jkontrotaktike. Jich ora och ta jk'abtik te k'inaletik yu'unik te cheb muk' ajwalil amorreoetik te ayik ta stojol slok'ib k'aal yu'un te muk' ja' Jordán, jajch'em ta muk' ja' Arnón k'alal ta wits Hermón. Ja' in wits to Sirión sbiil yu'unik te sidonetike, te amorreoetik Senir sbiil yu'unik stukel. Ta spisil te lumetik ayik ta toyol spamlejetik, ja' te Galaad sok Basán k'alal ta lum Salca, sok lum Edrei, ja' te lumetik swentaine a te Og, te muk' ajwalil yu'un Basán, spisilik och ta jk'abtik. Te muk' ajwalil Og ja' slajibal sts'umbal te refaimetike. Te swayibe puro tak'in pasbil, ay 40 metro snajt'il, sok teb xanix ma ba staw 5 metro sjamalul. Chikan to ta ilel ta lum Rabá te ay ta sk'inal te amonetike. Rubén, Gad sok te olil sts'umbal Manasés jilik ta nainel ta stojol slok'ib k'aal yu'un Jordán. Te k'inal och ta jwentatik, la kak'bey te sts'umbal Rubén sok te sts'umbal Gad te jsejp k'inal te jajch'em ta lum Aroer, te ay ta sti'il te muk' ja' Arnón, k'alal ta yolil te bistikil yu'un te lum k'inal Galaad sok te lumetik yu'une. Te xejchan jilem te Galaad sok ta spisil sk'inal Basán te swentaine a te Og, sok ta spisil sk'inal Argob, te slum sk'inal refaimetik ta alele, la kak'bey te olil sts'umbal Manasés. Jair, te patil alnich'an yu'un Manasés, ja' la yu'unin te jsejp k'inal yu'un Argob k'alal ta banti sts'akoj sba sok te k'inaletik yu'un Gesur sok Maaca. Jair la yak'bey sbiilin te sk'inal Basán, Havot Jair k'ot te sbiil yu'une, ja' te sbiil yich'oj k'alal ora. Te Maquir ja' la kak'bey te bistikil yu'un Galaad, te sts'umbal Rubén sok te sts'umbal Gad ja' la kak'bey te k'inal jajch'em ta sti'il Galaad k'alal ta muk' ja' Arnón, ta mero yolil te ja'e, k'alal ta muk' ja' Jaboc, te ja' sti'il sk'inalik te amonetike. Sok la kak'bey te sukle Arabá k'alal ta ye'tal wits Pisga ta stojol slok'ib k'aal, spisil te k'inal te ja' sti'il k'oem te muk' ja' Jordán te ya xtal ta mar Cineret k'alal ta mar yu'un te sukle Arabá, ja'nix te Mar Muerto sbiile. Ta sk'aalelal in to la kalbeyex mandal: Te Kajwaltik Dios ku'untik ya yak'beyex awu'uninik te lum k'inal in to. Ta apisilik ja'ex te ya ana'ik yak'el guerra, tsakaik te awa'tejibik yu'un guerra, baanik sok te alumale, ja' te israeletike. Ja' nax me ya xjilik tey ta lumetik la kak'beyex te antsetik awu'unik, te alaletik sok te chambalametik te jna'oj te ayix awu'unike. Te Kajwaltik ya me yak'bey ta banti ya xkux yo'tanik ta nainel uk te awermanotake. Jichnix te bit'il te la yak'beyexix te ja'exe, jich nime ya yak'bey yu'uninik te k'inal, ya me yak'bey sk'inalik ta jejch' ja' Jordán. Teme jich k'ote, ja' to me ya sujt'ex bael a ta ak'inalik te la kak'beyexe, chikan banti ayex ta jujuntul, la kutex. Te Josué la jpas ta mandal uk, jich la kalbey: La me awil ta asit te bitik la spasbey te Kajwaltik te Dios ku'untike, ja' te bila la spasbeyix te cheb muk' ajwaliletike. Jich me te bit'il la spasbeyix, ja' nime jich ya spasbey ta stojol te yantik ajwaliletik te banti ya to xk'axate. Ma me xaxi', melel te Kajwaltik Dios ku'untik ja' me ya yak'bey guerra stukel, ya me sna'beyex yo'bolil abaik, la kut. Kajwaltik ma ba ya yak' ochel ta Canaán Moisés. Ja'nix ta yorail a la kalbey wokol te Kajwaltike, jich la kalbey: Kajwal, jajch' awak'bonix kil te smuk'ul awu'el te jo'on te awabatone. Ma'yuk yan Dios ta ch'ulchan ni ta balumilal te ya xju' yu'un spasel te bitik jelawen yutsil te yakat ta spasele. Ya kalbat wokol te yakuk awak'on k'axel ta jejch' ja' Jordán yu'un ko'tan xkil te buen lekil k'inale, ja' te buen t'ujbil bitstikil sok te Líbano, xoon. Pero te Kajwaltik ilin ta jtojol, ja'ex ta awentaik te iline. Ma ba la yak'bon te bila la jk'anbeye. Ja' nax la yal: Tik'a, ma xk'opojatix. Moan bael ta stoyolil te wits Pisga, teme ya awil bael a ta norte sok ta sur, ta stojol slok'ib k'aal sok ta stojol smalib k'aal, pero te Jordán ma xju' ya xk'axat bael. Pasa ta mandal te Josué, ak'beya yip yo'tan sok ak'beya smuk'ul yo'tan, melel ja' me te ya yik' ta beel te israeletike sok te ya yak'bey yu'unin te lum k'inal ya awil yo'tik, xi' te Kajwaltike. Tey jilotik ta muk'ul stenle xatal k'inal te yelawine sba sok te Bet-peor. Deuteronomio capítulo 4. Moisés la stak'uy israeletik. Yo'tik israeletik, a'ya me awa'iyik te mandaliletik sok te bitik chapal te la kak'beyex anopike. Ja' me xapasik bael spisil ora, swenta yu'un jich me ya xnainex sok ya awich'ik a te lum k'inal te ya yak'beyex te Kajwaltik te Dios yu'un te antiguo jme'jtatike. Ma me xach'ayik sok ma me xawak'beyik sjoy xujt'uk te bila mandalil ya kalbeyexe. Pasaik me te mandaliletik yu'un te Kajwaltik te Dios ku'untik te yakon ta yalel ta atojolike. Ja'ixnix la awilik ta asitik te bila la spas te Kajwaltik ta Baal-peor. La awilik bit'il jk'axel la slajin ta awolilik spisil te mach'atik la sch'uunik te lotil dios yu'unike. Pero ta apisilik te ja'exe, te jun awo'tanik la awak' abaik ta stojol te Kajwaltik te Dios ku'untike, kuxulex ta ora to. Te jo'one la kak'beyexix anopik te mandaliletik sok te bitik chapal te la yalbon kak'beyex anopik te Kajwal te Dios ku'une. Yu'un me ya apasik bael tey ta lum k'inal te banti ya xk'o awu'uninike. Ak'a me k'otuk ta pasel awu'unik sok jich me xapasik bael spisil ora. Melel jich me ya sna'ik a te yantik lumetik te ay sp'ijil awo'tanik sok te spisil ya ana'beyik swentaile. Te k'alal ya sna'ik te bit'il ay ta mandaliletik, jich me ya yalik: Mero bayal sp'ijil yo'tan sok sna'ojbey swentail spisil. Ja' muk'ul nación in to, xiik me. Melel, ay bal yan nación te mero muk' te nopol ay ta stojol te diosetik yu'une, jich te bit'il mero nopol ayotik sok te Kajwaltik te Dios ku'untik te jujun buelta te ya kalbeytik wokole? ¿Bin nacionil te mero muk' te ay mandaliletik sok te ay bitik chapal yu'un te mero stojil aye, te pajal sok te nopjibal ya kak' ta atojolik ta ora in to? Ja' yu'un mero tsajtaya me abaik, ma me xach'ay ta awo'tanik te bitik awilojike, sok ma me ayuk bi ora ya xch'ay ta ajolik, ya me sk'an te ya awalbeyik ya'iyik te awal anich'anik sok te amamatakike. K'opoj Dios ta wits Horeb. Te bi k'alil la atejk'an abaik ta stojol te Kajwaltik te Dios ku'untik ta wits Horeb, jich la yalbon: Tso'ba te lume, swenta yu'un ya me ya'iybonik te jk'ope, sok ya me snopik te ya yich'onik ta muk' te jayeb k'aal ya xkuxinike, sok ya me yak'beyik snop te yal snich'nabe, swenta yu'un ja' nime jich ya spasik uk, xi'. Te ja'exe noptsajex bael ta yok wits, te yak ta lok'el k'ajk' ta sba, te yak ta moel bael ta mero toyol, te yak ta spasbel sba ta mero pimil ijk'al tokale. Jich te Kajwaltik la sk'oponex ta yolil te k'ajk'e, te ja'exe la awa'iybeyik te sk'ope, pero ja' nax la awa'iybeyik sk'op, mayuk bila la awilik te chiknaj tey a. Te Kajwaltik la yalbeyex awa'iyik te trato chajbanbil yu'une, ja' te 10 mandalil la sts'ibuy ta cha'pejch' tonetik, te la spasex ta mandal te ya ach'uunik spasel baele. Jo'on la spason ta mandal te ya kak'beyex anopik te mandaliletik sok te bitik chapale, te ja' ya apasik te banti lum k'inalil ya xk'o awu'uninike. Komel ta sch'uunel lok'omba. Te bi k'aalil la sk'oponex ta yolil k'ajk' te Kajwaltike, ja' te la sk'oponex ta wits Horeb, mayuk bila la awilik chiknaj tey a. Ja' yu'un tsajtaya me abaik, ma me xyalex ta mulil te mero ilaybil sbae. Ma me xapasbeyik slok'ombael winik o slok'ombael ants, sok ma me xapasbeyik slok'ombael chambalametik, mutetik, chayetik, sok te bitik staslajan ya xbeenik ta lum. Te k'alal ya awilik te ch'ulchan, te k'aal, u, ek'etik, ja' spisil te bitik ayik ta toyole, ma me xamulanik sch'uunel, melel ja' me te Kajwaltik te Dios ku'untik te la spas te bitik ayik ta toyole. Ja' yu'un te lumetik te ayik ta swolol te balumilale, te ja'exe la stsobex lok'el tel ta Egipto te Kajwaltike, ta yutil horno yu'un yultesel tak'in k'oem, jich la yak'ex te bit'il ayex ta ora in to, ja'ex lumex yu'un stukel. Pero te Kajwaltik ilin ta jtojol ta skaj amulik ja'ex, la yal ta jamal te ma xju' ya xk'axonix bael ta jejch' ja' Jordán, sok ma xju' ya x-ochon ta buen lekil k'inal te ja' ya yak'beyex awu'uninike. Ya me xlajon jilel li' ta lum k'inal in to, ma ba ya xk'axonix bael ta Jordán, yan te ja'exe ya me xk'axex bael, ya me awu'uninik te buen lekil k'inale. Jich yu'un ya me sk'an te ya atsajtay abaik, ma me xch'ay ta awo'tanik te trato la schajban ta jtojoltik te Kajwaltik te Dios ku'untike. Ma me xapas awajkanan, sok ma me xapasbeyik slok'ombail te bitik la skomex ta spasel te Kajwaltik te Dios ku'untike. Melel te Kajwaltik Dios ku'untike, k'axel ma smulan teme ay mach'a ya xbajt awo'tanik ta stojole. Te Diose jich k'oem te bit'il k'ajk' te spisil ya xchik'e. Te k'alal ayix awal anich'anik a sok amamatakik, teme ma malubex li' ta lum k'inal to, teme och ajin abaik, teme ay bitik jajch' apasbeyik slok'ombaile, ja' tulan mulil ta pasel ta stojol te Kajwaltik te Dios ku'untike. Teme jich ya ajach'beyik yilimba, ja' me testigoetik ku'un te ch'ulchan sok te balumilale. Ora me ya awich'ik ch'ojel lok'el ta lum k'inal te ya xba awu'uninik ta jejch' ja' Jordán. Ma me jaluk k'aal ya xnainex ta k'inal, ya me awich'ik lajinel ta jk'axel. Te Kajwaltik ya me spukex bael ta yantik nacionetik, ma me ayukix bayal kuxul ya xjilex. Tey me ya ya'batinex diosetik te pasbilik yu'un te winiketike, lok'omba te pasbil ta tonetik sok te'etik, te ma xyilik k'inal, ma xya'iyik k'op, ma xwe'ik sok te ma xyich'ik ik'e. Yan teme spisil awo'tanik sok spisil ach'ulelik ya aleik te Dios awu'unik te k'alal tey ayex a, ya me ataik ta leel. Te k'alal k'axix awu'unik spisil a te tulan wokoletike, teme ya asujt'ej xan awo'tanik ta stojol te Kajwaltik sok te ya ach'uunbeyik te smandale, te bit'il mero lek yo'tan stukel, ma me ba ya spijt'esex sok ma me ba ya slajinex. Ma ba ya xch'ay ta yo'tan te trato la spas sok te antiguo ame' atatik te jk'axel yaloj te ya sk'otes ta pasele. Ilawil teme ay jich k'oem ta pasel ta namey tel te k'alal Dios la spas te ants winik ta balumilal. Ilawil ta spamal balumilal teme ay jich k'oem ta pasel te k'ax muk' sk'oplal te bila k'oem ta pasel ta ora in to. ¿Ay bal jich lum ya ayot te ya xk'oponot yu'un Dios ta yolil k'ajk' te ma ba lajik yu'une, jich te bit'il ja'exe? ¿Ay bal Dios te ba slok'es jchajp lum ta yolil yantik lumetik ta swenta bayal pruebaetik, señailetik, chajp señailetik sok guerraetik, te tey la yak' ta ilel spisil yu'el a, te mero xiweltik sba te bila la spase, jich bit'il la spas ta atojolik sok ta stojol te akontroik ta Egipto te Kajwaltik te Dios ku'untike? La yich' ak'el awilik spisil, swenta yu'un jich me ya ana'ik a te ja' mero Dios stukel te Kajwaltik, sok te mayuk yan te pajal soke. La sk'oponex k'alal ta ch'ulchan ta swenta ap'ijubteselik, ta lum k'inal la yak'beyex awilik buen muk'ul k'ajk' yu'un, sok la awa'iybeik sk'op ta yolil te k'ajk'e. K'ux la ya'iy ta yo'tan te antiguo ame' atatike, sok la stsabey te patil alnich'anetik yu'unik, te la skoltay lok'el tel ta Egipto ta swenta te smuk'ul yu'ele. La xch'ojbeyex lok'el ta atojolik te nacionetik te k'axem jich yipalik, sok k'axem jich yipik a te bit'il ja'ex, swenta yu'un la awich'beyik te slum sk'inalike, sok la awu'uninbeyik ta jk'axel, jich te bit'il yak ta k'oel ta pasel ta ora in to. Ja' yu'un, ak'a ta awo'tanik sok ta ajolik, te bit'il ja' Dios stukel te Kajwaltik ku'untike, ja' Dios ta ch'ulchan, sok ja'nix Dios ta balumilal, mayuk yan te Diose. Ch'uunaik te sk'op sok te bitik ya yal te mandaliletik yu'une, ja' te yakon ta yalel ta atojolik ta ora in to. Teme jich ya apasike, binax me awo'tanik a te ja'e sok te patil alnich'anetik awu'unike, sok bayal me ja'wil ya xkuxinex ta lum k'inal te ya yak'beyex awu'uninik sbajt'el k'inal te Kajwaltik te Dios ku'untike, xi' te Moisese. Anjibal lumetik ayik ta stojol slok'ib k'aal yu'un muk' ja' Jordán. Te Moisés la stsa oxeb lumetik te ayik ta stojol slok'ib k'aal yu'un muk' ja' Jordán, swenta yu'un tey me ya xbajt' ta anel a te mach'a ma yolojuk ya smil te slumal, te mayuk bi ora ay k'op yu'unike. Teme bajt' ta anel tey ta lume, bayuk lumil ya xbajt' ta yoxebal, tey me ya xkol a, ma me ba ya yich' milel. Te lumetik ja'ik te Beser, te ay ta jochol takin k'inale, ja' te muk'ul spamle. Ja' yu'unik te sts'umbal Rubén, Ramot, ta lum k'inal Galaad, ja' yu'unik te sts'umbal Gad, sok Golán, ay ta lum k'inal Basán, ja' yu'unik te sts'umbal Manasés. Xjajch'ibal sk'oplal 10 mandaliletik. Ja' in to, ja' te p'ijtesel la yak'bey israeletik te Moisés. Ja' la yalbey ya'iyik spisil ta jchajp te mandaliletik in to sok te bitik chapale, te k'alal lok'ik tel ta Egipto, te k'alal ayik ta stojol slok'ib k'aal yu'un Jordán a, ta muk'ul stenle xatal k'inal te yelawines sba sok Bet-peor, ta sk'inal Sehón, ja' te muk' ajwalil yu'un te amorreoetike. Te Sehón nainem ta lum Hesbón a, te tsalot yu'un Moisés sok te israeletik te k'alal lok'ik tel ta Egipto. Te israeletik la yich'beyik te slum sk'inale, sok nix te sk'inal muk' ajwalil Og ta Basán, che' muk' ajwalil amorreoetik te nainemik ta stojol slok'ib k'aal yu'un Jordán. Te sk'inaline jajchem ta Aroer, te ay ta sti'il muk'ul ja' Arnón, k'oem k'alal ta wits Sirión, te Hermón yan sbiile. sok ta spisil te Arabá ta stojol slok'il k'aal yu'un Jordán k'alal ta Mar Muerto ta ye'tal wits Pisga. Deuteronomio capítulo 5. 10 mandaliletik. Te Moisés la stsob spisil te lum Israel, jich la yalbe: Ay awa'iyik Israeletik, te mandaliletik sok te bila chapal ya kalbeyex awa'iyik yo'tik, nopaik ta lek sok jich me xapasik bael ta spisil ora. Te Kajwaltik te Dios ku'untik la spas trato ta jtojoltik ta wits Horeb. Ma ja'uk nax la spas trato sok te antiguo jme' jtatike, jo'otik nix jk'oplaltik ta jpisiltik te jtsoboj jbajtike. Te Kajwaltik la sk'oponex ta wits Horeb, ta jyenix la sk'oponex lok'el ta yolil te k'ajk'e. Te jo'on ayon ta olil ta stojol Kajwaltik sok ta atojolik, swenta yu'un ya kalbeyex te bila la yal te Kajwaltike, melel te ja'exe la axi'ik te k'ajk'e, jich ma ba moex bael ta wits, jich la yal te Kajwaltike. Jo'on ajwalilon te Dioson awu'une te la jlok'esat tel ta Egipto ta banti ayat ta mosoile. Ma me ayuk yan diosetik awu'un, melel jo'on nax me jtukel te Dioson awu'une. Ma me xapas awajkanan, ma me xapasbe slok'ombail bitik ayik ta stoyolil ch'ulchan, sok bitik ayik ta lum k'inal, sok bitik ayik ta mar ta ye'tal te lum k'inale. Ma me xakejan aba ta stojolik, ma me xach'uunik, melel jo'on ajwalilon Dioson awu'une. Jo'on Dioson te k'axel ma jmulan teme ya ale yantik diosetik awu'un. Yak ak'bey castigo yu'un smulik te me'il tatiletik te ya yilayonike, sok te snich'nabik ta yoxkajal sok ta xchankajal. Yan te mach'atik k'uxon ta yo'tanik te sch'uunbonik te jmandale, ya jk'uxtay jmil ta jkaj sok yal snich'anik stukelik. Ma me xatojoltabon ta alel jbiil te ajwalilon te Dioson awu'une, melel te mach'a ya stojoltabon ta alel jbiil te Diosone, ya me kak'bey castigo yu'un. Na'a me te wik'alil yu'un kux-o'tan te ja' swenta ch'ultesel ta jtojol te ajwalilone. Jichnix te bit'il la kalbat mandal te ajwalilon te Dioson awu'une. 6 nax me k'aal ya x-a'tejat, ja' me apas spisil a te awa'tel te pasel ya sk'an awu'une. Yan te sjukebal k'aal, ja' me yu'un kux-o'tan stukel, ch'ultesbil me ta jtojol te ajwalilon te Dioson awu'une. Ma me x-a'tejat a, ni ja'uk akerem nich'an, awantsil nich'an, awa'bat, acriada, awakax, aburro, ni biluk chan balamil awu'un, ni ja'uk te jyanlum nainem ta alumale, swenta yu'un pajal me ya akux awo'tan sok awa'bat sok acriada. Na'a me te ja'nix jich k'axat ta mosoil ta Egipto, te tey la jlok'esat tel a te ajwalilon te Dioson awu'un ta swenta smuk'ul yip ku'el. Ja' yu'un te ajwalilon te Dioson awu'une, ya jpasat ta mandal te ya akanantay te sk'aalelal kux-o'tane. Ich'a ta muk' te ame atate. Jich me xach'uun spasel te bit'il la yalbat apas te awajwal te Dios awu'une, swenta yu'un najt me ya xkuxinat, sok jich me buen lek awo'tan ya x-aynat tey ta ak'inal te ya yak'bat te awajwal te Dios awu'une. Ma me xawa'iy milaw. Ma me xawa'iy mulwe. Ma me xawa'iy elek'. Ma me x-ochat ta lotil testigo ta stojol apat axujk'. Ma me xbik'taj awo'tan yu'un yinam apat axujk'. Ma me xbik'taj awo'tan yu'un sna apat axujk', ni sk'inal, yabat, scriada, swakax, sburro, ni ma me xbik'taj awo'tan yu'un ta spisil te bitik ay yu'un, xi' te Kajwaltike. Xiw yo'tan lum Israel. Ja' te k'opetik la yal ta tulan te Kajwaltik te k'alal k'opoj ta yolil k'ajk' sok ta yolil pimil tokal. Ja' te k'alal stsoboj sbaik spisilik ta ye'tal te witse. Te k'alal laj yo'tan ta k'ope, tey ma'yukix bila yan la yal a. Te k'opetik la sts'ibuy ta cha'pejch' tonetik, k'alal ju' yu'un la yak'bon ta jk'ab. Yan te k'alal la awa'iyik te k'op yak ta lok'el tel ta yijk'al k'inal ta wits, sok te la awilik te potsbil ta k'ajk'e, ta apisilik te ja'exe te jwentainwanejex yu'un te xchajbal chajp jts'umbaltike, sok te mamaletik yich'oj ya'telik, tal ak'opononik. Jich la awalbonik: Ta mero melel te Kajwaltik te Dios ku'untik la yak'ix kiltik te yu'el sok te yutsilale. La ka'iybetikix te sk'op te lok' tel ta yolil k'ajk'. Yo'tik la jch'uuntikix ta lek te ma ba ya xlajotik yu'un te ya sk'oponotik te Diose. Pero ¿Bi yu'un ya kak' slajinotik te k'ajk' mero xiweltik sbae? Teme ka'ybetik xan sk'op Kajwaltik te Dios ku'untike, ya me xlajotik yu'un. Melel, ¿ay bal mach'a ya ya'iy yak' ta k'op ta yolil k'ajk' te kuxul Diose, jich te bit'il la ka'iytikix te jo'otike, te ma ba ya xlaj yu'une? Ja' lek teme ya xnoptsajat bael te ja'ate, ay awa'iy ta lek te bila ya yal Kajwaltik te Dios ku'untike, patil ya me awal ka'iytik, swenta yu'un ya me jpastik spisil te bit'il ya sk'an yo'tan ya jpastike, xaex. Te k'alal jich yakalex ta yalel a, te Kajwaltik la ya'iy te bit'il la awalbonike, ja' yu'un jich la yalbon. La ka'iyix te bila la yal te lume, mero lek ya ka'iy te bila ya yalike. Bayal me yutsil teme spisil ora jich ay te yo'tanike, te yakuk yich'onik ta muk' sok te yakuk spasik spisil ora te bila ya yal te mandaliletik ku'une. Swenta yu'un bin nax me yo'tanik ya x-ainik sok yal snich'nab ta spisil ora. Baan, albeya, ak'a sujt'ikuk bael ta snail pak'ik. Yan te ja'ate, ya me xjilotik li' to, ya me kalbat awa'iy spisil ta jchajp te mandaliletik ku'un sok te bijtik chapale. Swenta yu'un ya me awak'bey snopik sok ya me spasik bael spisil ora ta lum k'inal te ya kak'bey yu'uninike, xi te Kajwaltike. Ja' yu'un ch'uunaik spasel spisil ora te smandal Kajwaltik te Dios ku'untike, ma me xjowejex ta spasel nixyujt'uk. Ja' me xat'unik te be la yak'beyex awilik Kajwaltik te Dios ku'untike, swenta yu'un jich me lek ya x-ainex a, sok jich me ya xnainex bayal ja'wil ta lum k'inal te ya yak'beyex awu'uninike. Deuteronomio capítulo 6. Te muk' mandalile. Ja' spisil ta jchajp te mandaliletik sok te bitik chapal yu'un Kajwaltik te Dios ku'untik te ya sk'an ya kak'beyex anopike. Swenta yu'un ya me apasik bael spisil ora ta lum k'inal te ya yak'beyex awu'uninike. Jich me ich'bil ta muk' awu'unik a te Kajwaltik te Dios ku'untike, sok jich me ya xk'ot ta pasel awu'unik a te 30 kuxulex spisil ta jchajp te mandaliletik yu'un te la yalbeyex apasik, ja'e sok te awal anich'nab sok te amamatakike. Teme jich ya apasike, ya me xkuxinex bayal ja'wil. Ja' yu'un, israeletik, pasaik me bael, jich me lek ya x-ainex, sok jich me muk'ul lum ya xk'oex. Ta lum k'inal te banti ya x-okin leche sok chab k'oem, jichnix te bit'il yalot te Kajwaltik te Dios yu'un te antiguo jme'jtatike te ya x-ak'bot yu'uninike, jich ay. Ay awa'iyik, israeletik, te Kajwaltik te Dios ku'untike, ja' nax ajwalil stukel. Te Kajwaltik te Dios ku'untike, k'ux me xawa'iy ta awo'tan, ta spisil awo'tan, ta spisil akuxlejal, sok ta spisil awip. Ak'a me ta ajol, ak'a ta awo'tan spisil te bitik la kalbat awa'iy ta ora in to. Spisil me ora xawak'bey snop te awal anich'nabe, ak'beya snopik ta ana sok ta be, te k'alal ya xwayat sok te k'alal ya xjajch'at ta wayele. Ich'a me spisil ora te mandaliletike, chuka me ta ak'ab sok chuka me ta ati'ba swenta seña. Sok ts'ibuya ta yoyal ana sok ta sti' ana. Moisés la yalbeyay israeletik te ja' lek ya xch'uunik mandal. Te Kajwaltik te Dios ku'untik ya me yak'ex ochel ta lum k'inal te jk'axel yalobey te antiguo jts'umbaltik Abraham, Isaac sok Jacob. Te lum k'inal ay buen t'ujbilik niwak lumetik yu'un te ma ja'ukex la apasike. Ay nanatik te nojelik ta bitik buen lek te ma ja'ukex la anojesike. Ay pozoetik te ma ja'ukex la ajok'ike, ts'usubiletik sok olivoetik te ma ja'ukex la ats'unike. Pero ja'ex me ya awe'linik, lek me ya xnoj ach'ujtik yu'un. Te k'alal jich ya xk'ot ta pasele, ma me xch'ay ta awo'tanik te Kajwaltik te la slok'esex tel ta Egipto te banti ayex ta mosoil. Ch'uunaik me te Kajwaltik te Dios ku'untike, ja' nax me xawak' abaik ta abatinel yu'un stukel. Teme ay bi ora ya ak'anik te ay bi jk'axel ya awalik ta jamale, ja' nax me xapasik ta swenta te Kajwaltike. Ma me xat'unik yantik diosetik te xch'uunejik te yantik lumetik te nopol ayej soke. Melel te Kajwaltik te Dios ku'untik te ay ta atojolik, mero stukel nax ya sk'an ch'uunel. Teme ya x-ilin ta atojolik, jich me ya slajinex ta jk'axel. Ma me xawilbeyik yo'tan te Kajwaltik Dios ku'untike, jich bit'il la apasik ta Masah. Mero jun me awo'tan xach'uunik spasel te mandadiletik yu'un te Kajwaltik te Dios ku'untik, spisil ta jchajp te mandadiletik te la yalbeyex te ach'uunik spasele. Ja' me xapasik te bila yich'oj swentail sok te bila lek ta ilel ya yil te Kajwaltike. Swenta yu'un jich me lek ya xk'oex a, sok jich me ya xk'ot ta awentaik te buen lekil k'inale te jk'axel yalot te Kajwaltik te ya yak'bey te antiguo jme' jtatike. Te Kajwaltike ya me yak' lok'uk ta anel ta atojolik te mach'atik ya xlok' smakexe, jichnix te bit'il yaloje. Teme ay bi ora ya sjojk'obeyex te awal anich'nabike, bi swentail spisil ta jchajp te mandadiletik sok te bitik chapale te ya yak' jch'uuntik spasel te Kajwaltik te Dios ku'untike, teme xiike, jich me xawalbeyik. Melel te jo'otike smosotik faraón ta Egipto a, te Kajwaltike ta swenta smuk'ul yu'el te la slok'esotik tel tey a. Te jo'otik la kiltik te bitik jchajpik sok xiweltik sba señailetik la spas te Kajwaltik ta Egipto ta stojol te faraón sok te mach'atik ay ta sna. Yan te jo'otike la slok'esotik tel tey a. La yik'otik tel ta lum k'inal te banti yaloj ya yak'bey te antiguo jme' jtatike, la nix yak'botik a te lum k'inale. Te k'alal la yak'botik te lum k'inal te Kajwaltike, la yalbotik te ya sk'an te ya jch'uuntik spasel bael ta spisil ora te mandadiletik yu'une, sok te ya me kich'tik ta muk' stukele. Swenta yu'un jich me lek ya x-ainotik, sok swenta yu'un ya me skanantaybotik jkuxlejaltik, jichnix te bit'il yak ta spasel ta jtojoltik ta ora in to. Ja' yu'un mero jichnix ya sk'an a te buen tsajtaybiluk ku'untik ya kak'tik k'otuk ta pasel ta stojol Kajwaltik te Dios ku'untik te mandadiletik yu'une. Jichnix te bit'il la yalbotik jpastike, uttaik me te awal anich'nabike. Deuteronomio capítulo 7. Ma lekuk ta ch'uunel lok'omba. Te Kajwaltik te Dios awu'unike ya me yik'ex ochel ta lum k'inal te ya yak'beyex awu'uninike. Ya xch'ojbeyex lok'el ta asitik jukpam nacionetik te mero muk'ik sok te bayal yipike, te k'axem jich yipik a te bit'il ja'exe. Ja'ik te hititaetik, gergeseoetik, amorreoetik, cananeoetik, ferezeoetik, heveoetik sok te jebuseoetike. Te k'alal bi ora ya yak'beyex ta ak'abik te Kajwaltik te Dios ku'untik te nacionetik, sok te bi ora ya atsalike, k'axel me ya ajinik, ma me ayuk bila ya achapik sok te nacionetike. Ma me xana'beyik yo'bolil sbaik. Ma me xapajaltay abaik sok, ma me xawak'ik ta nujbinel akerem nich'anik ni awantsil nich'anik. Melel ya me yak'bey ch'ayuk ta yo'tanik te Kajwaltike, ya me yak'beyik xch'uunik yantik bitik kuybilik ta Dios. Teme jiche, ya me xtil jajch'el ta atojolik te yilimba te Kajwaltike, ta ora nax me ya slajinex. Te bila ya sk'an ya apasike, ja' te ya ajinik ta spisil te skajtijib ta ba ya yich' chik'el smajt'an te bitik kuybilik ta Diose. K'axel me ya sk'an ya ajinik te tejk'anbil tonetik sok te slok'omba Asera yu'unik te xch'uunejike. Chik'beyaik ta spisil te lok'ombaetik kuybilik ta Dios yu'unike. Melel te ja'exe ch'ul lumex yu'un te Kajwaltik te Dios ku'untike. Stsaojex lok'el ta yolil spisil te yantik lumetik ta balumilal, swenta yu'un ja'ex me lum yu'un ya xk'oex. Bitik ay ta swenta spasel israeletik. Ja'nix te Kajwaltik te la smulanex sok te la stsaexe. Ma me yu'unuk ja'ex muk'ex yu'un te yantik nacionetike, ja'ex mero ch'inex ta stojolik ta spisilik ta mero melel. Te Kajwaltik la slok'esex tel ta sk'inal Egipto te banti ayex ta mosoile. Ta swenta smuk'ul yip yu'el la skoltayex lok'el tel ta sk'ab faraón, ta swenta nax te k'uxex ta yo'tan. Sok jich la yak'otuk ta pasel a te bila chapal yu'un sok te antiguo jme' jtatike. Ja' yu'un na'ik me ta lek te bit'il te Kajwaltik te Dios ku'untik, ja' mero Dios stukel. Jun yo'tan ya yak'otuk ta pasel ta stojol ta kajal kaj sts'umbal te mach'a ay trato chapal yu'un soke, ja'ik te mach'atik k'ux ya ya'iy ta yo'tanik sok te ya xch'uunik spasel bael te mandaliletik yu'une. Pero jk'axel me ya slajin stukel te mach'atik ya x-ilayot yu'une, ja' ni me ya yak'bey ta swentaik te bitik lebil yu'unike. Ma wokoluk ya yak'bey te bila sleojik te mach'atik ya x-ilayot yu'une. Ja' yu'un ch'uunaik me spasel spisil ta jchajp te mandaliletik sok te bitik chapal yu'un Kajwaltik te yakon ta yalel mandal ta atojolik te ya xjajch' apasik bael yo'tike. Bendición swenta sch'uunel mandal. Te bit'il awa'iyikix te bila chapale, teme ya ach'uunik spasel baele, te Kajwaltik Dios ku'untik jun me yo'tan ya yak'otuk ta pasel te bila trato yu'une sok te bila yalobey ta stojolik te antiguo jme' jtatike. Mero k'ux me ya ya'yex ta yo'tan, ya me yak'beyex bendición sok ya me yak' smajanik. Ya me yak'bey bendición te awal anich'nabik sok te awawal ats'unubike, ja' te trigo, te vino sok te aceite, te yalatak te wakaxetik awu'unik sok yalatak te achijike. Spisil ya me yak'beyex ta lum k'inal te jk'axel la yalbey te antiguo ame' atatik te ya yak'beyexe. Te ja'exe mero bayal bendición ya yak'beyex, ma me pajaluke sok te yantik lumetike. Ma me ayuk jtuluk ants ta awolilik te ma x-alaje, sok ma me ayuk jtuluk winik te ma xnich'naje. Te chambalametik awu'unik spisil me ya x-alajik, ma me ayuk sme' ni stat te ma xyak' yale. Te Kajwaltik ma me xyak' noptsajuk spisil chameletik ta atojolik, sok ma xyak' tel ta atojolik te bitik mero xiweltik sba te ya x-uts'inwane. Te jich bit'il ana'ojik ta lek te la yak' k'otuk ta stojolik te egipcioetike, yan ta spisil te akontroike ya me yak'bey swokolik stukelik. Yan te ja'exe ya me alajinik spisil te lumetik te ya yak'beyex ta k'abik Kajwaltik te Dios ku'untike. Ma me xtal xk'uxul ta awo'tanik, sok ma me xach'uunik te diosetik yu'unike. Melel teme jich ya apasike, ja' me ch'aybil ya xk'oex yu'un abi. Jich wan ya awalik: Te nacionetik in to ja' mero tsobol te yajwale, jo'otik ma'yukotik tsobol. ¿Bi ya kutik te ya jtentik lok'ele teme xaexe? Ma me jichuk ya sk'an, ma me xaxi'ik, ja' me xana'ik te bila la spasbey ta stojol faraón sok ta spisil egipcioetik te Kajwaltik te Dios ku'untike. Na'ik me te bitik pruebaetik muk'ik sk'oplal k'oemik ta pasel te ja'ex nix testigoex yu'une, sok te muk' señailetik, sok te jchajp señailetik, sok te smuk'ul yip yu'el la yak' ta ilel te Kajwaltik Dios ku'untik te k'alal la slok'esex tel ta Egipto. Ja' me jich ya spasbey ta atojolik ta spisil te lumetik ya axi'ike. Sok ya me stikunbey tel muk' xiwel ta stojolik, ja' me ya ya'iyik ya xlajik teme ay to kolik jilel ta ak'abike. Ja' yu'un ma me xnijk'ex yu'un xiwel ta stojolik, melel sjoynejex te Kajwaltik te Dios ku'untike. Ja' muk' Dios stukel te ay ta xi'ele. Te Kajwaltike k'unk'un me ya slok'esbeyex bael ta atojolik te nacionetike, melel ma xju' awu'unik slajinel spisilik ta jun nax vuelta. Te ja'uk ta ora nax te ya yich' lajinele, ya me x-esmat ta atojolik ta bayuk ta ajoyobalik te jti' awal ja'mal chambalametike. Teme esmajike, ya me xjajch' yuts'inex. Yan te Kajwaltik te Dios ku'untike ya me yak'beyex ta ak'abik te nacionetike. K'unk'un me ya xlaj bael awu'unik hasta jk'axel me ya xlajik. Te Kajwaltik ya me yak'beyex ta ak'abik te muk' ajwaliletik yu'unike. Te ja'exe ya me alajinik, yu'un jich me ma'yuk mach'a ya sna'ik xan ta balumilal. Ma me ayuk ni jtuluk ya xju' yu'un tsalaw ta guerra ta atojolik. Ja' yu'un ya me xju' awu'unik, ya me xju' ya alajinik ta spisilik. Ja'ex me ya achik'beyik te lok'ombaetik kuybil ta diosetik yu'unike. Ma me xbik'taj awo'tanik yu'un te oro, te plata yich'ojik te lok'ombaetike. Ma me awo'tanuk xawich'beyik, ma me xyalex ta mulil yu'un. Teme jich ya apasike, ja' me ya apasik abi te bila ilaybil yu'un te Kajwaltike. Ja' yu'un ma me xawich'ik bael ta anaik te bila ilaybile, swenta yu'un ma ba ya awich'ik lajinel a. Melel ja' me ay ta swenta lajel stukel. Ja' yu'un ya me sk'an te ilaybiluk awu'unike. Deuteronomio capítulo 8. Ma ja'uk nax ya xkuxin ants winiketik yu'un wa. Pasaik bael te mandaliletik yakon ta yalel ta atojolik ta ora in to, swenta yu'un jich me ya xkuxinex a, sok jich me muk'ul lum ya xk'oex. Jich me ya xju' awu'unik stsalel te yajwal te lum k'inal la yal Kajwaltik te ya x-ak'botik te antiguo jme' jtatike. Na'ulayaik ta spisil te cha'winik ja'wil la yak'ex ta beel ta muk'ul jocholtakin k'inal te Kajwaltik te Dios ku'untike. Te bit'il jich la spasbeyexe, yu'un me la yak'beyex apejk'an abaik ta stojol swenta prueba, Swenta yu'un jich me ya sna'beyex awo'tanik a teme ya ach'uunbeyik o ma ba ya ach'uunbeyik te mandaliletik yu'une. Manchuk me la yak'beyex awokolik sok la yak' k'axuk awokolik yu'un wi'nal, pero patil la smak'linex ta maná, te we'elile mayuk xawilik, sok ni ja'uk ay la yilik te antiguo ame atatike. Te bit'il jich la spase, yu'un me ja' ya yak'beyex ana'ik a te ma ja'uk nax ya xkuxin ants winiketik yu'un te waje. Ja' me ya xkuxinik yu'un te sk'op ya xlok' ta ye te Kajwaltike. Te k'ax awu'unik te cha'winik ja'wile, ma ba laj ak'o' apak'ik, sok ma ba sijt' awakanik. Ja' yu'un ya me sk'an ya ana'ik ta lek te ya stojtesex te Kajwaltik te Dios ku'untik, jich te bit'il ya stojtes snich'an te tatile. Ch'uunaik spasel te mandaliletik yu'un te Kajwaltik te Dios ku'untike, ich'aik ta muk' te Kajwaltike, t'unaik me te nopjibal la yak'beyex stukele. Melel te Kajwaltik ya yik'ex bael ta mero lekil k'inal, ta banti ay bayal muk' ja'etik sok slok'ib ja'etik te ayik ta stenle xatal k'inal sok te ayik ta witstikile. Te k'inale ya xch'ij trigo tey a, sok cebada, ts'usubil, higueraetik, granadoetik, olivoetik, sok ay chab tey a. Tey ma ba ya spasex falta we'elil, sok ni ayuk bila yantik ya spasex falta tey a. Ya me ataik tak'inetik ta tonetik, sok ta witstikil ya me alok'esik cobre. Te k'alal ya xlaj awo'tanik ta we'el, lek nojel ach'ujtik ya xjilex yu'un. Ja' yu'un ya me sk'an te ya awalbe yutsil sk'oplal te Kajwaltik te Dios ku'untike, melel mero lekil k'inal te la yak'beyexe. Albotik te ma me xch'ay ta yo'tanik Dios. Tsajtaya me abaik ta lek, ma me xch'ay ta awo'tanik te Kajwaltik te Dios ku'untike. K'otuk me ta pasel awu'unik ta spisil ta jchajp te mandaliletik sok te bitik chapal yu'une, te yakon ta yalel ta atojolik ta ora in to. Te k'alal buen ya xnojix ach'ujtik a, sok teme la apasik buen lek anaik te jun awo'tanik nainemexix tey a, teme esmajix ya awilik te awakaxik sok te achijike, sok teme esmajix a te oro sok plata awu'unik, sok ta spisil te bila ay awu'unike, ma me xatoy abaik ta stojol Dios yu'un, sok ma me xach'ay ta awo'tanik te Kajwaltik te Dios ku'untik te la slok'esotik tel ta Egipto ta banti ayotik ta mosoile. Te Kajwaltik la yik'otik ta beel ta muk'ul jochol takin k'inal te xiweltik sba, te banti ay bayal jti'awal chanetik sok tseketik, sok te banti ma'yuk ja'. Pero te Kajwaltik la slok'es ja' ta buen tulanil ton, jich la yak'beyex awuch'ik ja' tey a. Ta muk'ul jochol takin k'inal la smak'linex ta maná, ni ja'uk te antiguo jme' jtatik la yilike. Jich la spasbeyex ta atojolik yu'un apejk'anelik sok yu'un atsajojibalik, ta swenta awutsil alekilik k'ot ta lok'el. Ma me ayuk ya xtal ta awo'tanik te jich ya awalike: Te jk'ulejaltike jo'otik ju' ku'untik ta swenta kiptik, ma me xaukex. Ya me sk'an ya anaik te Kajwaltik te Dios ku'untik, melel ja'nix stukel te yak'ojbeyex awipik ta stael, swenta yu'un jich ya xk'ot ta pasel yu'un a te bila trato chapale te ja' xchapoj sok te antiguo jme' jtatike. Yan teme ya ach'ay ta awo'tanik te Kajwaltik te Dios ku'untike, teme ya at'unik yantik bitik kuybilik ta Dios, teme ya ach'uunike, jo'on ya kalbeyex yo'tik, ya me xlajex ta jk'axel. Jich te bit'il ya slajin Kajwaltik te nacionetik ya ataik ta banti ya xk'axixe, ja'nix me jich ya awich'ik lajinel, teme ma ba ya ach'uunik te Kajwaltik te Dios ku'untike. Deuteronomio capítulo 9. Kajwaltik la spas yat'el, ma ja'uk yat'el Israel. Ay awa'iyik Israeletik, k'otix yorail te ya xk'axex bael ta jejch' ja' Jordán, sok te ya xjajch'ex ta at'el ta spisil awipik ta stsalel ta guerra yantik nacionetik, te k'axem jich smuk'ulik sok k'axem jich yipik a te bit'il ja'exe. Ya me atsalik niwaklumetik te buen toyolik sjoyob sts'ajkule. Mero muk'ik sok mero najt'ik te yajwale. Ja' pal snajt'ilik sok te sts'umbal te k'ax najt'il winik Anac. Te ja'exe ay awa'iyojikix te ay ta alel te ma'yuk mach'a xju' yu'un te ya xba stsal sba sok teme ja'ik te sts'umbal Anac, te k'ax najt'il winike. Ja' yu'un jich me ya ana'ik te ja' te Kajwaltik te Dios ku'untik te ya xneela awu'unike, te ja' pajal sok stukel te k'ajk' ya xlajinwane. Ja' yu'un Ta akomon sitik ya slajin sok ya yak'bey spejk'an sbaik te nacionetike. Ya me anutsik lok'el sok ya me alajinik ta ora nax. Jich nax me ya alajinik ta ora te bit'il ya jmuch' sitik sok te ya jwik' jsitike. Jich nix te bit'il yalobeyex te Kajwaltike. Te k'alal la sch'ojbeyex lok'el te akontroik te Kajwaltik te Dios ku'untike, ma me jichuk xawalbey abaik. Te Kajwaltik ta skajnil slekil ka'teltik te la yak'botik ku'unintik te lum k'inal in to, ma me xaukex. Melel ta skajnix amen yat'elik te ya xch'ojotik lok'el yu'un te Kajwaltike. Melel ma yu'unuk slekil awat'elik sok ni yu'unuk lekex ta winikil ja'ex te ya awu'uninbeyik te slum sk'inalike. Ya xch'ojbeyex lok'el ta asitik te Kajwaltik ta skaj te amen yat'elik sok swenta yu'un ya xk'ot ta pasel a te bila chapal yu'un ta stojol Abraham, Isaac sok Jacob, ja' te antiguo ats'umbalike. Ya me sk'an ya ana'ik te ma ta swentauk slekil awat'elik ja'ex te ya yak'beyex awu'uninik te buen lekil lum k'inal te Kajwaltik te Dios ku'untike. Melel te ja'exe lom tulan awo'tanik, ma'yuk bila ya xk'ot ta awo'tanik. Israel la stoy sba ta stojol Dios ta wits Horeb. Ya me sk'an te ma xch'ay ta awo'tanik te la awak'ilinuk yo'tan ta jochol takin k'inal te Kajwaltik te Dios ku'untike. Te k'alal lok'ex tel ta Egipto, ja' to te julex tel li' to, spisil ora ya atoy abaik ta stojol. Ta wits Horeb la awak'ik ilinuk te Kajwaltik, mero bayal ilin ta atojolik, ja' yu'un k'an slajinex ta jk'axel. Te jo'one moon bael ta wits, ja' ba kich' tel te cha'pejch' tonetik, ja' te pejch'el tonetik yu'un te trato la spas ta atojolik te Kajwaltike. Tey jalajon 40 aal sok 40 ajk'ubal a, xujt' ma ba we'on. Te Kajwaltik la yak'bon ta cha'pejch' tonetik te ja' nix sts'ibuyeje, ts'ibubil spisil tey a te k'opetik la yalbeyex ta wits te k'opoj ta yolil k'ajk'e, ja' te k'alal la jtsob jbajtik jpisiltike. Ta slajibal te 40 aal sok 40 ajk'ubale, te Kajwaltik la yak'bon te cha'pejch' tonetik, ja' te tonetik te banti ts'ibubil te tratoe. Jich la yalbon: Baan, koan bael ta ora, melel te lum la awik' lok'el tel ta Egipto yanajix yo'tanik. Mero ora nax la yijk'itayik spasel te bila kalbey spasike, la spas diosinik lok'omba ba ta ultesbil tak'in, xi'. Sok jich la yalbon xan te Kajwaltike: La kilix te lume, te bit'il mero tulan yo'tanik te ma'yuk bila ya xk'ot ta yo'tanike. K'eja aba ta bay te be ku'une, yu'un ya me jlajin sok ya me jch'aybey sts'umbalik, jich ya xch'ayik ta balumilal, pero te ja'ate ya me kak' chiknajuk jun nación ta awenta te mero bayal yip sok te mero tsobole, te k'axem jich a te bit'il te lum in to, xi'. Te k'alal koon tel ta wits te yak ta tilel ae, kich'oj tel ta jk'ab te cha'pejch' tonetik te banti ts'ibubil te tratoe. La kil te la atayix amulik ta stojol te Kajwaltike, te apasojikix slok'omba ch'in toro te ultesbil ta k'ajk' te tak'ine, te jich la awijk'itayik jilel te be la yak'beyex at'unik te Kajwaltike. Ja' yu'un la jch'oj koel ta lum te cha'pejch' tonetik kich'oj ta jk'abe, jich la jwuybeyex ta komon sitil. Patil la jtinan jba koel k'alal ta lum ta stojol te Kajwaltike, jich nix te bit'il la jpas ta nelal toe, 40 aal sok 40 ajk'ubal ma'yuk bi la jwe'elin. Jich la jpas ta skaj te mulil la apasike. Jich la awuts'inbeyik yo'tan te Kajwaltike sok la awak' ilinuk ta atojolik. Mero la jxi'bey te yilimba sok sk'ajk'al yo'tan te Kajwaltik te chiknaj ta atojolike, te mero k'an slajinex ta jk'axele. Te Kajwaltik la ya'iybon xan te jk'ope, sok mero ilin ta stojol te Aarón, k'an slajin ta jyalel, pero ta skaj te la jna'bey yo'bolil sba, k'opojon yu'un. La jtsak te slok'omba ch'in toro te la apasike, te ja' la ata amulik ta stojol Kajwaltik yu'une. La kak' ochel ta k'ajk', la juch' ta lek, mero ts'ubiltik bajt', patil la jch'oj koel ta ja' te ya xkoj tel ta witse. Sok nix ta Tabera, ta Masah, sok ta Kibrot-hataavá, te la ajajch'esbey yilimba te Kajwaltike. K'alal la yal mandal te Kajwaltik te ya xlok'ex ta Cades-barnea swenta yu'un ya xba awich' ta awentaik te lum k'inal ya yak'beyexe, ja'nix jich ma ba la ak'an la ach'uunbeyik te smandale. Ma ba la awak' xch'uunjel awo'tanik ta stojol, la ak'axintaybeyik te sk'ope. Ja' to te k'alal la jna'beyex abaike, Spisil ora tulan awak'oj abaik ta stojol te Kajwaltike. Te bi ora la yal te Kajwaltik te jk'axel ya slajinexe, la jtinaj jba koel k'alal ta lum ta stojol Kajwaltik 40 k'aal sok 40 ajk'obal. Jich la kalbe bayal wokol: Kajwal, ma xalajin te lume, melel ja'at awu'un atukel, ja'at la akoltay lok'el ta Egipto, la alok'es tel ta swenta smuk'ul yip awu'el. Na'a me te Abraham, Isaac sok Jacob te abatetik awu'une. Ma me xawich'bey ta wenta te stulanil yo'tanik ta atojol te lume, sok nix te sbolilik sok te smulike. Swenta yu'un ma me jichuk ya yalik ta sk'inal Egipto banti la alok'esotik tele: Te Yajwalike ma ba ju' yu'un te la yak' ochel ta lum k'inal ta banti la yalbey te ya yak'beye. Melel yu'un nix ya yilay a, ja' yu'un la slok'es bael li' to. Swenta yu'un ya yak' lajukik ta muk'ul jochol takin k'inal, ma me xi'ukik yu'un. Yan te ja'ate lum awu'un, ja'at awu'un ta spisilik. Ja'at la alok'es tel ta Egipto ta smuk'ul yip awu'el sok ta swenta bit'il la atoy ak'ab, xoon ta stojol Kajwaltik ta awentaik. Deuteronomio capítulo 10. La yich' ach'ubtesel trato. Ja' yu'un te Kajwaltik jich la yalbon: Wa'luya cha'pejch' tonetik, jich nix te bit'il ay ta neelal to. Sok pasa jun cajón ta te', la', moan tel ta wits yu'un ya xk'opojotik. Jo'on me ya jts'ibuy yan buelta ta tonetik te k'opetik la jts'ibuy ta neelal to, ja' te la atop'e. Ya me ak'ej ta cajón, la yuton. Jich la jpas jun cajón ta acacia sok la jwa'luy cha'pejch' tonetik jich nix te bit'il te ay ta neelal toe. Moon bael ta wits, kich'o moel ta jk'ab te cha'pejch' tonetike. Te Kajwaltik la sts'ibuy tey a te 10 mandaliletik ta cha'pejch' tonetike. Jich nix la spaxan te bit'il la spas ta sbabial buelta, ja' te k'alal la sk'oponex ta witse. Ja' me te k'opoj ta yolil k'ajk' te k'alal jpisiltik jtsoboj bajtike. La yak'bon ta jk'ab, k'alal la kich' koon tel ta wits. Te cha'pejch' tonetik la kak' ochel ta yutil te cajón, jich nix te bit'il la spason ta mandal te Kajwaltike, tey la kak' a te tonetike. Te israeletik lok'ik xan jajchel ta Beerot Bene-jaacán, bajt'ik ta Mosera, tey lajix a te Aarón, la yich' mukel, te snich'ane te Eleazar sbiile, ja' och ta sjelol ta sacerdoteil. Lok'ik xan jajch'el tey a, bajt'ik ta Gudgoda, cha' jajch'ik tey a, bajt'ik ta Jotbata, tey ta k'inal te banti ay bayal ja'e. Ja' yorail a te la stsaj te sts'umbal Leví te Kajwaltike, te yu'un ja' ya yich'ik bael te cajón te banti ay te trato yu'une, sok te yu'un ya x-ainik ta stojol te Kajwaltik swenta ya yich' ch'uunel, sok te ya yich' k'anel te bendición ta swenta sbiil stukel, jich nix te bit'il yakal ta spasel ta ora to. Ja' swentail te ma'yuk k'inal ak'bot yu'uninik ta yolil yermanotak te levitaetik, melel ja' sk'inalik k'oem te abatinel yu'un Kajwaltik, jich nix te bit'il yaloj stukele. 40 k'aal sok 40 ajk'ubal jalajon ta wits, jich nix jalajon te bit'il jalajon ta sbabiale. Sok la ya'iybon jk'op te Kajwaltik, jich ma ba la slajinex ta jk'axel. Ja' nax jich la yalbon: Baan, chajbana aba, ik'a lok'el swenta yu'un ya me xba awa'iyik tsalaw ta yu'uninel te lum k'inale, ja' te la kalbey te antiguo ats'umbalik te ya kak'beye, xi te Kajwaltike. Te bila ya yak' ta pasel te Diose. Yo'tik israeletik, ¿bila ya sk'ambeyex ta atojolik te Kajwaltik te Dios ku'untike? Ja' nax me ya sk'ambeyex te awich'ik ta muk'e sok te at'unbeyik ta spisil te beetik yu'une. K'uxuk me ta awo'tanik, ch'uunaik ta spisil awo'tanik sok ta spisil akuxlejalik, sok te yakuk ach'uunbeyik spasel spisil ta jchajp te mandaliletik yu'une. Swenta yu'un lek me ya xk'oex a. Na'ik me te ja' yu'un te Kajwaltik Dios te ch'ulchan sok te mero stoyolile, te lum k'inal sok spisil te bitik ay tey a. Te Kajwaltik la stsaj te antiguo ats'umbalike, k'ux la ya'iy ta yo'tan, la stsaj uk te patil alnich'anetik yu'unike, ja'ex abi te la awich'ik tsael lok'el ta yolil te yantik lumetike, jich te bit'il yakotik ta yilele. Ak'a ta awo'tanik te smarkail te trato, ma me ja'uk nax chikan awo'tanik te bila ya apasik baele. Melel te Kajwaltik te Dios ku'untike, ja' toyol yu'un yantik bitik kuybilik ta Dios, sok ja' ajwalil toyol yu'un yantik ajwaliletik. Ja' Dios stukel te mayuk mach'a wentainbil yu'une, spisil ya xju' yu'un, ay ta xi'el stukel, pajal sk'oplal yu'un spisil te ants winiketik, sok ma xchon sba ta swenta majt'aniletik. Ya spasbey te bila stojil ta swentaik te me'ba alaletik sok te me'ba antsetike. K'ux ta yo'tan te jyanlumetik te nainemik ta awolilik, ya yak'bey swe'elik sok ya yak'bey sk'u' spak'ik. Ja' yu'un te ja'exe k'uxtayaik me te jyanlumetike, na'aik me te ja' nix jich jyanlumex k'axex ta Egipto. Ich'aik ta muk' te Kajwaltik te Dios ku'untike, ch'uunaik ta mero stukel nax, junuk me awo'tanik ta stojol, teme ay bila jk'axel ya awalike, ja' me xachapik ta swenta stukel. Ja' nax stukel ya xju' ya awalbeyik yutsil sk'oplal, ja' Dios awu'unik te ja'exe, te spasojbeyex ta atojolik te jchajp señailetik te awilojikixe. Te k'alal k'otik ta Egipto te antiguo ame' atatike, ja' nax 10 xchan winik ta jtul, pero yo'tik la yak'ix esmajuk awajtalulik jichuk ek'etik ta ch'ulchan te Kajwaltik te Dios ku'untike. Deuteronomio capítulo 11. Smuk'ul yu'el Kajwaltik. K'uxuk me ta awo'tanik te Kajwaltik te Dios ku'untike, ch'uunbeyaik spasel te bila ya yale, sok spisil ta jchajp te mandaliletik sok te bitik chapal yu'une. Na'beyaik me swentail ta lek te tojtesel yu'un te Kajwaltik te Dios ku'untike, ja' te ma ba sna'ojik sok ma ba yilojik te awal anich'nabike. Na'beyaik me te smuk'ul yu'el sok te yip sk'ab te k'alal ya stoy sk'abe. Te seña yu'el sok te bitik mero muk'ik sk'oplal la spas ta Egipto ta stojol Faraón sok ta stojol spisil te sk'inale. Ja' te bila la spasbey ta stojol te soldadoetik yu'un Egipto te la yak' muluk ta ja' ta mar Rojo te caballoetik yu'unik sok te carretaetik yu'un guerra te la snutsex te k'alal yakalex ta k'axel ta mar Rojo a. Te Kajwaltik k'axel la slajin tey a. Sok ya me sk'an te ma xch'ay ta awo'tanik te bitik la spasbeyex ta atojolik ta jochol takin k'inal, hasta ja' to k'alal julex te li' ta k'inal to. Sok te bila la spasbey te Datán sok te Abiram, te snich'nab Eliab te sts'umbal Rubén, te bit'il la yak'bey sjam sbajtelum k'inal, te tey bik'ot koel sok mach'atik ay yu'un a, sok snail pak' sok spisil te bitik ay yu'une. Ta sit Israeletik te jich k'ot ta pasele. Ja'ex nix testigoex yu'un te bitik muk'ik sk'oplal k'ot ta pasel yu'un te Kajwaltike. Bendición ta stojol lum k'inal ya x-ak'ot. Ak'a k'otuk ta pasel awu'unik te mandaliletik yakon ta yalel ta atojolike, swenta yu'un jich me ya awich'ik xan awipik a, sok jich me ya awu'uninik te lum k'inale. Sok swenta yu'un ya me xjalajex ta nainel bayal k'aal ta lum k'inal te jk'axel yalok Kajwaltik te ya x-ak'botik te antiguo ats'umbalike. Ja' te lum k'inal te banti ya x-okin leche sok chab k'oeme. Te lum k'inal ya xba awich'ike, ma pajaluk sok te Egipto te banti lok'ex tele, te banti la ats'unik te sbak' ats'unubike, la awak'beyik ya'lel ta awakanik, jich te bit'il ya yich' pasel ta hortaliza. Yan te lum k'inal te ya awu'uninike, ay switsul sok ay stenlejetik ta xatal k'inal te ja' nix ya yak'bey ya'lel te ja'al yu'un te ch'ulchane. Te lum k'inale, ja' nix te Kajwaltik te ya skanantaye, yak'o sit ta stojol ta sjunal ja'wil. Teme spisil awo'tanik ya ach'uunik spasel te mandaliletik yakon ta yalel ta atojolik, teme mero k'ux ya awa'iy ta awo'tanik te Kajwaltik te Dios ku'untike, teme mero spisil awo'tanik sok teme spisil akuxlejalik ya ach'uunike, ya me yak' taluk ja'al ta yorel otoño sok ta yorel primavera, swenta yu'un jich me ya atso'beyik sit te atrigoik, sok jich me ay vino sok aceite awu'unik. Sok ya me yak' ch'iuk wamaletik ta lum k'inal yu'un ya swe' te achamabalamike. Sok ma me spasex falta awe'el awuch'elik. Ja' yu'un tsajtaya me abaik, ma me xawak' abaik ta lo'layel, ma me xach'ay ta awo'tanik te Kajwaltik ta skaj yich'el ta muk' yantik bitik kuybilik ta Dios. Ma me xakejan abaik ta stojolik. Teme jich ya apasike, ya me x-ilin ta atojolik te Kajwaltik, jich me ma ba ya yak' tel ja'al ta atojolik. Jich me ma ba ya yak'ix sit a te bitik ya ats'unik ta lum k'inale. Ora me ya xlajex tey a, ta buen lekil k'inal ya yak'beyex te Kajwaltike. Ak'a ta ajolik, ak'a ta awo'tanik te k'opetik in to, chuka ta ak'abik sok ta ati'baik swenta señail. P'ijtesaik a te awal anich'nabik, albeya ya'iyik ta anaik sok ta be, te k'alal ya xwayex sok te k'alal ya xjajch'ex ta wayele. Ts'ibuya ta yoyal ana, ts'ibuya ta sti' ana. Swenta yu'un te akuxlejalik sok te xkuxlejalik te awal anich'nabik, jich snajt'il ya xk'ot te bit'il 100 k'aal kuxul te ch'ulchan te ay ta sba balumilal, te la yalbey te antiguo ats'umbalik te ya yak'bey te Kajwaltike. Teme jun awo'tan ya ach'uunik spasel spisil te mandaliletik ya kalbeyex apasik baele, teme k'ux ya awa'iy ta awo'tanik te Kajwaltik te Dios ku'untike, sok teme mero spisil awo'tanik ya at'unbeyik te beetik yu'une, te Kajwaltik ya me xch'ojbeyex lok'el ta atojolik spisil te nacionetike, ya me awa'iyik tsalaw ta guerra ta stojol lumetik te ja' mero tsobolik sok te ja' mero bayal yipike. Te banti ya atek'ik te lum k'inale, ja' me awu'unik ya xk'ot. Te sti'ile ya me xjajch' ta jochol takin k'inal, ya xk'ot k'alal ta Líbano, sok ya xjajch' ta muk'ul ja' Éufrates, ya xk'ot k'alal ta mar Mediterráneo. Ma me ayuk mach'a ya stsalex, ja' me te Kajwaltik Dios ku'untik te ya yak'otuk ta pasel, te ya stikunbey buen tulan xiwtesel ta stojolik te mero xiweltik sba te banti ya xk'axexe. Jichnix te bit'il yalobeyexe. Yo'tik ay cheb te bila ya kak'beyex atsaik, te bitik swenta bendición sok te bitik swenta castigo. Te bitik swenta bendición, ja' teme ya ach'uunbeyik te mandaliletik yu'un te Kajwaltike, ja' te ya kalbeyex ta ora in to. Te bitik swenta castigo, ja' teme ta skaj st'unel yantik diosetik te ma xana'beyik sbae, teme jich ya ak'axintaybeyik te mandaliletik yu'un te Kajwaltik te Dios ku'untike, te ya awijk'itaybeik te be yu'un te ya kalbeyex te at'unike. Te k'alal ya yak'exix ochel te Kajwaltik te Dios ku'untik ta lum k'inal te banti ya awich'ik, te bitik swenta bendición ya me yich' alel ta wits Gerizim, te bitik swenta castigo ya yich' alel ta wits Ebal. Ja' witsetik in to ayik ta jejch' ja' Jordán, ta jejch' be ta stojol smalib k'aal, ta slum sk'inal cananeoetik te ayik ta nainel ta stenel xatal k'inale. Te yelawinel sba sok Gilgal te nopol ay sok jijte'etik yu'un Moré. Te ja'exe nopol ya sta yorail te ya xk'axex bael ta Jordán, te ya xba awich'ik te lum k'inal te ya yak'beyex te Kajwaltik te Dios ku'untike. Te k'alal awich'ikix a, sok te k'alal tey nainemexix a, pasaik me bael spisil te mandaliletik sok te bila chapal te nax to nax la kak'beyexe. Capítulo 12. Junax ch'ul awilal. Jich ay te mandaliletik sok te bitik chapal yu'un te Kajwaltik te ya sk'an ya ach'uunik spasel bael te 100 k'aal te kuxulex ta k'inal. Tey ta banti lum k'inal ya yak'beyex awu'uninik te Kajwaltik Dios, ja' te Dios yu'un te antiguo me'iltatiletik ku'untike. Te lumetik ya xk'o awu'uninbeyik te sk'inalike, ya me ajinbeyik ta jk'axel spisil te yawil te banti ya xch'uunik te diosetik yu'unike, ta muk'ul witsetik, sok ta ch'in stenel witsetik, sok ta ye'tal te'etik te bayal ya'benale. Jinbeyaik te skajtijib smajt'an yu'unike, wuybeyaik te tejk'anbil tonetik pasbil a, chik'beyaik te slok'omba Asera yakal sch'uunbelike. Wuybeyaik te lok'ombaetik te skuyojik ta diosetike, k'axel tup'bil ak'ajiluk sbiilik tey ta yawilike. Te Kajwaltik te Dios ku'untike, ma me jichuk ta ch'uunel stukel. Tey nix ta yolil te xchajbal chajp ats'umbalike, te Kajwaltik ya me stsaj te banti ya xnain te sbile. Teme ya xju' ya xba ach'uunik a, teme ya xba amilik sok ya achik'ik chambalametik swenta yich'el ta muk' awu'unik a, sok ya me awich'beyik bael te jun ta slajunebal sok abilukik swenta patanil awu'unik, sok te bila spasemal awo'tan jk'axel ya achap ya awak'e, sok te smajt'an ta swenta yutsil awo'tanike. Ja' nix jich te sbayal te wakaxetik sok te chijetik awu'unike. Ya me xwe'ex tey a ta stojol te Kajwaltik te Dios ku'untike, bin nax me awo'tanik sok mach'atik ay awu'unik yu'un te sit te awat'elike. Ja' te banti la yak'beyex bendición te Kajwaltik te Dios ku'untike. Ma xju' ya apastik tey a te bila ya jpastik li' to ta ora in to, te banti yakalotik ta spasel ta jujtul te bila ya jmulantik spasele. Melel ma to ba ataojik k'oel te banti akux awo'tanik ta melele, te ja' ya yak'beyex awu'uninik te Kajwaltik te Dios ku'untike. Teme k'axex bael ta Jordán, te k'alal tey nainemexix a, tey ta lum k'inal ya yak'beyex te Kajwaltike, te k'alal libre ayexix ta bayuk sok te ma'yukexix ta xiwel. Ja' me xyorail a te ya stsak jun yawil sbiil te Kajwaltik te Dios ku'untike. Jich me awak'beyikix spisil a te bila la kalbeyex te awak'beyike. Ja' te milbil chambalametik te ya yich' chik'el ta swenta yich'el ta muk' awu'unike, te jun ta slajunebal abiluk, sok abilukik swenta patanil awu'unik, sok spisil te bitik buen t'ujbil tsabil te jk'axel la awalojik ta stojol te Kajwaltike. Ya me apasbey k'in ta stojol te Kajwaltik te Dios ku'untike. Ya me atsob abaik sok awal anich'nabik sok abatetik awu'unik, sok nix te levitaetik nainemik ta banti ayexe, melel ma'yuk ak'bot yich' sk'inalik ta awolilik stukelik. Tsajtaya me abaik, ma me bayuk nax ya achik'beyik chambalametik ta stojol te Kajwaltike. Ja' nax me te banti tsabil yu'un Kajwaltik ta bay jchajp ats'umbalik te ya xju' ta pasele. Tey me ya apasik spisil a te bitik la kalbeyex ya apasike. Ya me xju' ya atik' ti'bal ta alumalik ta biluk nax ora, chikan te bitik bendición ya ak'obeyex te Kajwaltik te Dios ku'untike. Apisilik ya me xju' ya atik' te chambalame, manchuk me lek ak'oplalik o ma ba lek ak'oplalik ta stojol te Kajwaltike. Jich bit'il ya yich' ti'el te gacela chij o te muk'ul chije. Ma me xju' ya alo'beyik te xch'ich'ele, ma la ta lum jichuk ja' stukel. Ma me xju' ya awe'ik ta yutil alumalik te jun ta slajunebal te trigo awu'unik, te aceite o te vino awu'unike, sok ni ja'uk te sbayal te wakaxetik o te chijetik awu'unike, sok ni ja'uk te bila jk'axel awaloj ya awak'beyik ta stojol te Kajwaltike, sok ni ja'uk te smajt'an Dios ya awak'ik ta spasemal awo'tanike. Ja' nax me ya xju' ya awe'ik ta swenta te Kajwaltik te Dios ku'untik tey ta banti ya stsaj stukele, sok me te anich'nabik, te abatetik awu'unik, sok te levitaetik te nainemik ta banti ayexe. Jich me bin nax awo'tanik ya awe'ik te si' ta awat'elike. Te jayeb k'aal nainemex tey ta lum k'inal, ma me ayuk bi ora ya apijtesik te levitaetike. Te k'alal ya smuk'tesbeyex bael ak'inalik te Kajwaltik te Dios ku'untike, jich te bit'il yaloje, teme ya yal awo'tanik sti'el ti'bale, ya xju' ya ati'ik ta biluk nax ora. Teme ay k'ubul tey a te banti nainemex te yawil ya stsaj yu'un ya yak' tey a te sbiil te Kajwaltik te Dios ku'untike, ya xju' ya amilik te wakaxetik sok chijetik awu'unik te yak'ojbeyex te Kajwaltike. We'anik tey a te bitik ya sk'an awo'tanik ta banti nainemexe, jich te bit'il la kalbeyexix mandale. Apisilik ya me xju' ya ati'ik te chambalame, manchuk me lek ak'oplalik o ma ba lek ak'oplalik ta stojol te Kajwaltike. Jich bit'il ya yich' ti'el te gacela chij o te muk'ul chije. Ma me xju' ya alo'beyik stukel te xch'ich'ele, melel ja' xkuxlejal, ja' yu'un ma ba lek teme ya alo'bey xch'ich'el, ja' nax me te sbak'etale. Te bila ya sk'an ya apasike, ja' te ya awak'ik maluk ta lum jichuk ja'. Ma me xalo'ik, jich lek ya xk'oex sok te awal anich'nabik, ta swenta bit'il ja' ya apasik te bila stojil ta pasel ta sit te Kajwaltike. Yan te bitik chapal yu'un ya awak'beyik ta stojol te Kajwaltik swenta smajt'ane, sok te bila jk'axel awalojik te awak'beyik te Kajwaltike, ya me awak'ik tey ta banti ya stsaj stukel. Ta sbajtel skajtijib ta chik'el majt'anil yu'un te Kajwaltik te Dios ku'untike, ya me awak'ik te majt'anil te skojt'ol ya yich' chik'ele, te xch'ich'el te chambalam ya awak'ike, ya me amalik ta skajtijib majt'anil yu'un te Kajwaltik te Dios ku'untike, te sbak'etale ya xju' ya ati'beyik stukel. Ay awa'iyik sok ch'uunaik spasel te bila ya kalbeyexe, swenta yu'un jich me lek ya x-ainex sok awal anich'nabik spisil ora a. Swenta te bit'il ja' ya apasik te bila lek yo'tan yu'un, sok te bila stojil ta pasel ya yil te Kajwaltik te Dios ku'untike. Ma'yuk ta ch'uunel lok'ombaetik. Te k'alal ya slajinix a te nacionetik te Kajwaltik te Dios ku'untike, te ja'exe ya me awich'beyik te sk'inalik, nainanik tey a. Pero tsajtaya me abaik, ma me xat'unbeyik te stalelik te nacionetike, sok ma me xbawilbeyik te diosetik yu'unike, te ja' ya xbawilik yu'un te yach'unike. Ma me jichuk xapasik ta stojol te Kajwaltik te Dios ku'untike, melel te bila mero ilaybil sba ta sit te Kajwaltik, te ma xkujch'ix yu'une, ja'ik te bitik ya spasik ta swenta sch'uunel te diosetik yu'unik te nacionetike. Melel mero jk'axel ya xjelawikix a, hasta te ch'in alaletik yu'unik ya smilbeyik ta k'ajk' smajt'anin te lok'om ba yu'unike. Pasaik me bael spisil ora ta spisil te bitik la kalbeyex ya apasike, ma me xawak'beyik xan sjoy, sok ma me xach'ayik ni junuk. Deuteronomio capítulo 13. Teme ay ya xchiknaj ta awolilik jtul j-alwanej o jtul jwaychejele, te ay bila ya yalbeyex te ay ya xk'ot ta pasel jchajp-señaile, o te bila ya yak' muk' mel-o'tane, teme aynix xk'ot ta pasel a te bila ya yalbeyexe, teme jich ya yalbeyexe: Konik jt'untik yantik diosetik te ma xana'beyik sba te ja'exe, konik kich'tik ta muk', teme xie, ma me xawich'beyik ta muk' te sk'ope. Melel te Kajwaltik te Dios ku'untike ya sk'an ya spasex ta prueba, yu'un ya sk'an ya yil teme mero k'ux ta awo'tanik ta mero spisil la awo'tanik, sok ta mero spisil la akuxlejalike. Ja' nax xat'unik sok ja' nax xawich'ik ta muk' stukel te Kajwaltik te Dios ku'untike, ch'uunaik spasel te mandaliletik yu'une. A'iybeyaik te sk'ope, ch'uunaik. Jun me xawak' abaik sok te Kajwaltik, ak'a me swentainbeyex akuxlejalik. Te j-alwanej o jwaychejele ya me yich' milel, melel ya yak'beyex atoy abaik ta stojol te Kajwaltik te Dios ku'untike, ja' te la skoltayotik lok'el tel te k'alal ayotik ta k'abal ta mosoinel ta Egipto, sok te bit'il la sk'an te la yak'beyex awijk'itayik te be yak'obeyex at'unik te Kajwaltik te Dios ku'untike. Jich me ya xlaj a te bitik amen ya xchiknaj ta awolilike. Manchuk me mero abankil o awijts'in, akerem nich'anuk, awantsil nich'anuk, o awinam te mero k'ux ta awo'tane, o ja' te mach'a mero jun awo'tan aba sok, teme ya sujat bael ta smuken sch'uunel yantik diosetike, te ma xana'beyik sba sok te ni ja'ikuk te ame atatik la sna'beyik sba, ma me ja'uk xapasbeyik te bila ya sk'an yo'tanik stukelike. Melel ja'ik te bitik kuybil ta diosetik yu'un te lumetik te ay ta k'ubul o nopol ay ta atojolik ta bayuk ta sjoyobal te lum k'inale. Ma me ja'uk xapasbeyik te bila ya sk'an yo'tanik, ma me xawich'ik ta wenta, ma me xtal xujt'uk xk'uxul ta awo'tanik, k'axel ma me xana'beyik yo'bolil sba xujt'uk. Ma me ayuk bila xamak a, milat ta jk'axel. Ja'at me sbabial ya awak' ak'ab ta smilel, patil me ya yak'ik ta spisil k'u'uk te yajwal lume. Ch'ojat aton, ja'to teme laje, melel ya sk'an yak'batix awijk'itay ta awo'tan te Kajwaltik te Dios ku'untike, ja' te la slok'esat tel ta Egipto te banti ayat ta mosoile. Teme jich ya yich' pasele, spisil me ya yilik te israeletike, ya me xtal xiwel ta yo'tanik, jich me ma ba ya spasikix yan buelta te bila amen la spasike. Teme ay jpamuk lum ta bay te lumetik te la yak'bat te Kajwaltik te Dios ku'untike, yu'un ya xnainex a, te ya xchiknaj ta alel te ay chiknajem winiketik tey a te xk'axintaybeyejik smandal te Diose, sok te ya yak'beyex jowejuk awo'tanik te ya sujex ta sch'uunel yantik diosetik te ma xana'beyik sbae, ya me sk'an te ya ajojk'oyik ta lek te k'ope. Teme melel te bila yak ta alele, teme ay k'oem ta pasel ta awolilik te bila ilaybile, ya me yich'ik milel ta puñal te yajwal lum sok spisil chambalametik yu'unik, sok k'axel me ya alajinik spisil te bitik ay tey a. Ya me atsobeyik spisil te sk'ullejalike, ya me abusanbey spisil ta yolil ch'iwich, ya me atsunbeyik sk'aal te lume sok spisil te bitik la apojbeyik. Ya yich' lajinex spisil swenta chik'bil majt'anil yu'un yich'el ta muk' te Kajwaltik te Dios ku'untike. Te lume, stalel me busatik ta jinel ya xjil. Ma me ayukix bi ora ya yich'chan pasel, k'axel me jinem ya xjil. Ma me ayuk ya awich'ik jilel te bitik ayik ta swenta lajel, jich me mayuk bi ora ya x-ilin ta atojolik a te Kajwaltike. Ya me sna'beyex yo'bolil abaik, ya me yak'esmajukex, Jich nix te bit'il k'axel yalobey te antiguo ats'umbalike. Teme ya ach'uunbeyik smandal te Kajwaltik te Dios ku'untike, sok te ya awak'ik k'otuk ta pasel spisil te mandaliletik yu'un te jo'on la kak'beyex ta ora in to, sok te ya apasik te bila lek ta sit te Kajwaltike. Deuteronomio capítulo 14. Te ja'exe, te yal snich'nabex te Kajwaltik te Dios ku'untike, ma me xawejch'entes abak'etalik, sok ma me xajos stsotsil ajolik ta ati'baik ta stojol teme ay mach'a ya xlaje. Melel te ja'exe, ch'ul lumex yu'un te Kajwaltik te Dios ku'untike. Stsaojex lok'el ta yolil spisil te yantik lumetik ta balumilal, swenta yu'un ja'ex me lum yu'un ya xk'oex. Sk'oplal te chambalametik te lek sk'oplal sok te ma lekuk sk'oplal. Ma me xati'ik te chambalametik te ma lekuk sk'oplale, lista yu'un chambalametik te ya xju' ya ati'ike: toroetik, chijetik, tentsunetik, chijetik, gacela chijetik, gamo chijetik, ja'mal tentsunetik, sok spisil antílope chijetik. Ya xju' ya ati'ik spisil chambalametik te ya xcha'jachan swe'elik sok te xalal slots'ike. Ma xju' ya ati'ik stukel te yantik chambalametik in to, manchuk me ya xcha'jachan swe'elik o manchuk me xalal slots'ik. Ja' te camello sok te liebre te pajal sok t'ul, pero te ja' muk' xan stukele, sok te yan chambalam te algo pajal sok kojt-om. Ma me lekuk sk'oplal ya ati'ik te ja'exe, manchuk me ya xcha'jachan swe'elik, pero ma ba xalal slots'ik. Te chitam xalal slots', ja'uk me to ma ba ya xcha'jachan swe'el. Ma me lekuk sk'oplal ya ati'ik te ja'exe, ma me xati'beyik sbak'etal sok ma me xapikik te k'alal ya xlaje. Te chambalametik ayik ta ja', ya me xju' ya ati'ik te ay ch'in xik' sok te ay sulile. Yan te ma'yuk ch'in xik' sok te ma'yuk sulile, ma me xati'ik stukel, ma me lekuk sk'oplal ya ati'ik te ja'exe. Ya xju' ya ati'ik spisil lekil mutetik, pero ay me mutetik te ma xju' ya ati'ike, ja'ik te águila, quebrantahueso mut, águila yu'un mar, milano mut, halcón mut, sok yantik águilaetik. Sok spisil ta jchajp jojmutetik, sok te avestruz, lechuza, gaviota, sok spisil yantik gavilanetik, búho, ibis mut, cisne mut, pelícano mut, buitre mut, cormorán mut, cigüeña mut, abubilla mut, sok sots'. Spisil te bik'tal chambalametik ay xik'ike, ma me lekuk sk'oplal, ma me xati'ik. Yan te mutetik lek sk'oplalike, ya me xju' ya ati'ik stukel. Ma me xati'ik te chambalam ya xlaj ta stukel nax, melel te ja'exe ch'ultesbilex yu'un te Kajwaltik te Dios ku'untike. Ya me xju' ya awak'bey te jyanlumetik nainemik ta lumalike, ya me xju' ya sti'ik stukel, sok ya xju' ya achonbeyik te jyanlumetik k'axel nax ayike. Ma me xapayik ta ya'lel xchu' sme' te ch'in tentsune. P'ijtesel yu'un diezmo. Ta jujun ja'wil, fuerza me ya sk'an te parte ya awak'ik jun ta slajunebal ta spisil te bila ya xlok' sit ta awu'unike, te jun ta slajunebal te sp'isol te trigo, vino, sok te aceite, sok te sbayal te wakaxetik sok chijetik awu'unike. Ya me ati'ik ta stojol te Kajwaltik te Dios ku'untike. Tey me ati'ik ta banti stsaol swenta yawil sch'ulbil stukel, swenta yu'un jich me anopik yich'el ta muk' spisil ora a te Kajwaltike. Teme la yak'beyex bayal bendición te Kajwaltike, teme najt ya akuchik bael te jun ta slajunebale, teme ja' ta skaj te k'ubul ayex tey ta yawil sch'ulbil te Kajwaltike, ya me achonik te jun ta slajunebal awu'unike, te stojol te bila ya achonike, ya me awich'ik bael tey ta yawil te banti stsaol te Kajwaltike. Te tak'ine ya me amanik tey a te bitik ya amulanike, wakaxetik, chijetik, vino o yantik tulan uch'balile, chikanex bila ya amulanik te ja'exe. Ya me ati'ik tey a ta stojol te Kajwaltik te Dios ku'untike, ya me apasik k'in sok te mach'atik ay awu'unike. Ma me ayuk bi ora ya apijt'esik te levitaetik, ja' te nainemik ta alumalike. Na'ik me te mayuk yich'oj sk'inalik jich bit'il te ja'exe. Ta ox oxeb ja'wil, puersa me ya alok'esik te jun ta slajunebal te bila ya xlok' awu'unik, ya me ak'ej ta alumalik. Swenta yu'un te k'alal ya xtal te levitaetik te mayuk sk'inalike, o ja' te jyanlumetik te nainemik ta awolilik, o ja' te me'ba alaletik sok te me'ba antsetike, ya me swe'ik ja' to me teme noj xch'ujtike. Te Kajwaltik te Dios ku'untike ya me yak'beyex bendición ta spisil te bitik ya apasike. Deuteronomio capítulo 15. Ja'wil swenta xch'ayel ta o'tanil betiletik. Ta jukjukeb ja'wil ya me ach'aybe ta awo'tanik te sbetik te mach'a ay sbetik awu'unike. Te bit'il ay te ya ach'aybe ta awo'tanik sbetik te yantike, jich ay. Spisil te mach'a ay bila yak'obey sbetan te spat xujk'e, ya me sk'an te ya xch'aybeyix ta yo'tane. Ma me sk'anbeyix sbet te spat xujk'e, ja' te mach'a jun slumal soke, melel ja' yorail te ya yich' pukel ta alel te ja' te ja'wil yu'un xch'ayel betil ta swenta yich'el ta muk' te Kajwaltike. Te jyanlume ya xju' ya ak'anbe stojol ta puersa te bila awak'obey sbetane. Yan te mach'a jun alumal soke, ya me ach'aybe ta awo'tan stukel te bila awak'obey sbetane. Jich me mayuk me'baetik ta awolilik a, melel te Kajwaltik Dios ku'untike ya me yak'beyex bendición tey ta k'inal te ja'nix ya yak'beyex awu'uninike. Ja' to me teme ya ach'uunbeyik sk'op sok teme ya apasik bael spisil te mandaliletik te ya kak'bate. Jich me ya yak'bat bendición te Kajwaltik te Dios ku'untike, jich te bit'il yalobat. Ay me bila ya awak'be sbetan tsobol yantik nacionetik, yan te ja'ate ma me ayuk bi ora ya abetanbeyik sbilukik stukelik. Ya me apas mandal ta stojol bayal nacionetik, ma me ayuk bi ora ya spasik mandal ta atojol stukelik. Teme ay alumal te ay ta me'bail ta bay jpamuk lum te ya yak'bat awu'unin te Kajwaltik te Dios ku'untike, ma me tulanuk ya awak' aba, ma me xamoch' ta tulan ak'ab ta stojol te alumal te me'ba stukele. Ya me sk'an te buen jamal ak'ab ta xk'uxtayel te alumale, ya me awak'bey te bila ya sbetanbat te ya xtuun yu'une. Ma me xtal ta awo'tan te amen k'op in to. Nopol ya staix te sjukebal ja'wil, ja' te ja'wil yu'un ya yich' ch'ayel betiletik. Teme xate, jich yan yilel asit a ya ajak'bey sk'op yu'un te alumal ay swokol yu'un sme'baile, jich ma'yukix bila ya awak'bey sbetan yu'un. Teme jich ya apase, tulan ya me sk'opon Kajwaltik yu'un, jich me ya ata amul ta stojol Kajwaltik yu'un teme jich ya apase. Ya me sk'an te akoltay, ma me ayuk awokol ya awa'iy yu'un. Melel te Kajwaltik te Dios ku'untike ya me yak'bat bendición yu'un te bitik ya apase sok te bitik ya ajach ta pasele. Melel spisil me ora ay mach'atik ay swokolik ta k'inal, ja' yu'un jo'on ya kalbat. Buen lekuk me awo'tan ta stojolik te alumal te ay swokolik yu'un sme'bailik, te mayuk bila ya xtuun yu'unik ta k'inale. Mandaliletik ta stojol abatetik. Teme ay ya xchon sba ta abatil ta atojol te ajoy ta hebreoil, ants o winik, ja' nax me ya x-a'tej ta atojol 6 ja'wil. Ta sjukebal ja'wil ya me awak' ta libre. Te k'alal ya atikun bael, ma me jocholuk sk'ab ya atikun bael. Ya me sk'an ya awak'bey bael chambalametik, trigo sok vino. Ma me sokuk at'ut'il ya awak'bey te bitik ay awu'un te la yak'bat te Kajwaltik te Dios ku'untike. Ma me xch'ay ta awo'tan te ochat ta mosoil ta Egipto, te ja' la skoltayat lok'el te Kajwaltik te Dios ku'untike. Ja' yu'un la kalbat mandal. Teme ya yal te amambil aba te ma sk'an ya xlok' ta skaj te k'uxat ta yo'tan sok te mach'atik ay awu'une, sok yu'un k'uxtaybil awu'un ya yile, ja' me ya sk'an ya apas in to. Tsaka jun tak'in te jay sni'ile, noptsana bael ta sti' anaj te winike, jutbeya xchikin a. Teme jich la apasbeye, ya me xju' ya awa'batinix ta jk'axel abi. Teme criada antse, jich nime xapasbey. Ma me amenuk ya awa'iy te ya awak' ta libre te mambil abatetik awu'une, melel 6 ja'wil la awa'batin, olik k'oem te bit'il ya atoj te j-a'tel awu'une. Jich me ya yak'bat bendición ta spisil bila ya apas ta stojol Kajwaltik te Dios ku'untike. Ya me awak'bey Kajwaltik te sbayal chambalametik teme state. Spisil te stat te sbayal awakax sok te sbayal te achije ya xtojk'e, ya me awak'be yu'un te Kajwaltik te Dios ku'untike. Ma me xawak' ak't'ejuk te sbayal te wakaxetik awu'une, sok ma me xalok'esbeyik stsotsil te ch'in sbayal te chijetik awu'unike. Ta jujun ja'wil ya me atsob aba sok spisil mach'atik ay awu'un, ya me ati'ik ta stojol te Kajwaltik te Dios ku'untike. Ya me ati'ik tey ta yawil te banti stsaoj stukele. Yan teme ay bila boloben ta sbak'etale, teme koxo o teme ma'sit o teme ay yan bila spasoje, ma me xawak'bey ta milbil smajt'an Kajwaltik stukel. Ya me ati'ik ta alumalik te banti nainemexe, apisilik ya me xju' ya ati'ik te chambalame. Manchuk me lek ak'oplalik o ma ba lek ak'oplalik ta stojol te Kajwaltike, jich te bit'il ya yich' ti'el te gacela chij o te muk'ul chije. Ma me xju' ya alo'beyik te xch'ich'ele, malbeyaik ta lum k'inal jichuk ja' stukel. K'inetik swenta jujun ja'wil. Te k'alal ya xk'ot yorail te uj Abib, ya me apasik te k'in Pascua swenta yich'el ta muk' te Kajwaltik te Dios ku'untike. Melel ta uj Abib ta ajk'ubal la yik'ex lok'el tel ta sk'inal Egipto te Kajwaltik te Dios ku'untike. Ta yorail te Pascua ya me awak'ik tat chijetik o toroetik, ya me amilbeyik smajt'anin te Kajwaltik te Dios ku'untike. Tey me ya amilik ta yawil te banti stsaoj te Kajwaltike. Te milbil chambalametik ma me xati'ik sok waj te yich'o levadura. Jukeb me k'aal ya awe'ik waj te ma ba yich'o levadura, melel ja' me te waj swenta woklajel. Melel animaltik nax lok'ex tel ta Egipto. Te jayeb k'aal kuxulex ja' ya skoltayex ta sna'el te bi k'aalil lok'ex tel ta Egipto. Te jukeb k'aal ma me ayuk levadura ta spamal te alum ak'inalike. Te ti'bal ya yich' ak'el ta milbil majt'anil ta swa'beyal k'aal ta malk'alil, ma me xju' ya xjilix yu'un xchebal k'aal. Ma me bayuk nax lumil te ya awak'ik te milbil majt'anil yu'un Pascua, tey me ta bay lumetik te ya yak'beyex te Kajwaltik te Dios ku'untike. Ja' nax me te banti ja'nix ya stsaj te banti yawil te ya smulan yu'un yawil te sbiile. Sok ya me sk'an te malix k'aal a te ya awak'beyike, melel jich ora te lok'ex tel ta sk'inal Egipto. Te ti'bal ya awak'ike, ya me atak'ajtes, sok ya me ati'ik tey ta yawil te banti stsaoj te Kajwaltik te Dios ku'untike. Ta xchebal k'aal ta sab ya me sujt'ex tel ta anaik. Wakeb me k'aal ya awe'ik waj te ma ba yich'o levadura, ta sjukebal k'aal ya me apasik muk'ul tsoblej swenta yich'el ta muk' te Kajwaltik te Dios ku'untike. Jayeb k'aal to ma me ayuk a'tel ya apasik a. Te k'alal k'axix jukeb semana a te jajch ta ajtayel ta yorail jajch ta set'el te cebada, ya me apasik k'in yu'un te semanaetike, te ja' swenta yich'ibal ta muk' te Kajwaltik te Dios ku'untike. Ya me awak'ik te smajt'an Dios awu'unike, ta mero spasemal me awo'tanik ya awak'ik, chikan te bi yilel te bendición yak'obeyex te Kajwaltik te Dios ku'untike. Ya me apasik k'in ta stojol te Kajwaltik Dios ku'untike, tey me te banti stsaoj yu'un yawil te sbiile. Sok ja' me ajoinik te awal anich'nabik, awabatik, acriadaik, levitaetik, yanlumetike, me'ba alaletik sok me'ba antsetik te nainemik ta alumalike. Na'ik me te ja'nix jich mosoex k'axex ta Egipto, ja' yu'un pasaik me bael spisil ora te mandaliletik in to. Teme laj awo'tanik ta set'el te sit atrigoik, sok teme laj awo'tanik ta spits'el te sit ats'usubike, ya me apasik jukeb k'aal k'in yu'un nail wamal. Binuk nax me awo'tanik ta spasel k'in ta pajal sok awal anich'nabik, awabatik, acriadaik, te levitaetik, yanlumetik, me'ba alaletik sok me'ba antsetik te nainemik ta alumalike. Te k'ine ja' me ya apasbeyik ta swenta yich'ibal ta muk' te Kajwaltik te Dios ku'untike. Jukeb me k'aal te k'in ya apasike, tey me ya apasik a ta yawil te banti tsabil yu'un te Kajwaltike. Melel te Kajwaltik te Dios ku'untike ya me yak'bat bayal bendición ta sit spisil awawal ats'unub sok ta spisil awat'el. Jich me mero bin nax awo'tanik ya x-ainex. Spisil te winiketik puersa me ya xtal stejk'an sbaik oxeb buelta ta stojol Kajwaltik Dios ta jujun ja'wil. Teme ta yawil te banti tsabil yu'un te Kajwaltike, ta yorail te k'inetike, te k'in yu'un waj te ma ba yich'ol levadura, te k'in yu'un semanaetik, sok te k'in yu'un nail wamal. Ma me ayuk jtuluk te jochol sk'ab ya xtal stejk'an sbaik ta stojol te Kajwaltike. Ya me sk'an te jujuntul ya yich' bael te smajt'an Dios yu'unike, chikan te bi yilel te sbiluk te ak'bot bendición yu'un a te Kajwaltik te Dios ku'untike. Spasel bila stojil ta chajbanel. Ak'beik yich' yat'el juecetik, sok ak'beik yich' yat'el yantik jwentainwanejetik ta stojol te lumetik te ya yak'beyex ta xchajbal chaj pats'umbalik te Kajwaltik te Dios ku'untike. Swenta yu'un ya me xchajbanwanik ta mero stojil ta stojol te lume. Ma me xajojtesik te bila stojil aye, pajal nax me xachajbanik te lume. Ma me xatsakik tak'in ta swenta yuts'inel yantik, melel te stsakel tak'in swenta uts'inwaneje, ya me stup'ey sit te mach'atik p'ijike, sok ya me yixlanbey te sk'opik te mach'atik toj yo'tanike. Te bila stojil ta pasele, stojil nix me ak'a yich' chajbanel, sok ja' me ya at'unik ta pasel. Jich me ya xkuxinex sok ya awu'uninik a te lum k'inal ya yak'beyex te Kajwaltik te Dios ku'untike. Ma me xats'apik junuk slok'om ba Asera ta swenta yich'el ta muk', ma me xawak'ik ta nopol skajtijib ta chik'el smajt'an te Kajwaltik te Dios ku'untike. Ma me xatejk'anik ton yu'un ya ach'uunik, jich bit'il ya spas te mach'a ma ba xch'uunejik te Diose, melel te Kajwaltik te Dios ku'untike, mero ilaybil yu'un. Deuteronomio capítulo 17. Ma me xawak'beyik ta milbil smajt'an Kajwaltik Dios te toro sok chij te ay bila bolobben ta sbak'etale, melel mero ma smulan ta jk'axel te Kajwaltike. Teme ay ta lumetik te banti ya yak'beyex te Kajwaltik te Dios ku'untike, teme ay ya xchiknaj te ay ants o winik te ya spas te bila ma smulan te Kajwaltike, te ya xk'axintaybey te trato yu'un, ta swenta te bit'il ya xjajch' xch'uun yantik bit'il kuybilik ta Diose, teme ya skejan sba ta stojolik, teme ja' ya skejan sba ta stojol te k'aal, u, ek'etik te ma ja'uk yalot te Kajwaltike, teme ay awa'iyike, jojk'oyaik me ta lek te k'ope. Teme chiknaj ta lek te melel te yak ta spasel ta Israel te bila a'telil te mero ilaybil sbae, ya me awik'ik bael ta stojol te mach'a yich'ot tulan yat'el yu'un te lume. Ya'tikunik ta milel ta ch'ojel ta ton, chikan teme winik o teme antse. Jich ya xlaj a te mach'a ya spas te bila amen ta pasele. Te mach'a ya x-ak'ot ta lajel ta milel, ja' to me teme ay cheb oxeb testigoetik te ya xk'opojik ta yalel ta jamal te smule. Teme jtul nax te testigo ya xk'opoj ta yalel, ma me ayuk mach'a ya xju' ya yich' milel. Te testigoetike ja' sbabial ya xch'ojik ta ton te mach'a ya yich' milel. Patil ya me yak'ik ta spisil te yajwal te lume. Jich me ya xlaj a te mach'a amen ya xchiknaj ta awolilike. Teme ay ya xk'ot ta awentaik xchajbanel te bila mero chujk'ul ta chajbanele, teme swenta milel, tsaktomba, ejch'entesel, o chikan biluk a te ya xk'ot ta pasel ta alumalike, baanik ta yawil te banti stsaot te Kajwaltik te Dios ku'untike. K'opojanik ta stojol te sacerdote levitaetik sok te juez swentaine chajbanwanej, albe ya ya'iyik te bit'il ay te k'ope. Ja'ik me te ya yalik te bit'il ya xk'ote, chikan te bit'il ay te k'ope. Ja' me ya at'unik ta pasel te bila ya yak'beyex apasike. Pero spisil me jich ya apasik te bit'il albil sk'oplal te castigo, ma me xayantesik ta pasel. Te mach'a kapal sok stoybail ya xjajch' ta a'tele, te ya xk'axintay te bila la yalix ta jamal te sacerdote te yak yak'bel sba ta abatinel yu'un Kajwaltik tey a, o ja' te bila la yalix ta jamal te juece, ya me yich' milel yu'un. Jich me ya xlaj a te bila amen ta pasel ta sk'inal Israel. Te k'alal ya ya'iy te lume, ya me xtal xiwel ta yo'tanik yu'un, jich me ya yijk'itay a te toybaile. Sk'oplal muk' ajwaliletik yu'unik. Te k'alal ochemexix bael ta lum k'inal te ya yak'beyex te Kajwaltik te Dios ku'untike, te k'alal ju'ix awu'unik tsalaw a, sok te k'alal nainemexix tey a, teme jich ya awalike: Ya jk'antik muk' ajwalil ku'untik yu'un ya swentainotik, Jich te bit'il yantik nacionetik nopol ayotik soke, teme xaexe, ja' me ya xju' ya awak'ik ochel ta muk' ajwalil ta nación awu'unik te mach'a alumalik te ya stsabeyex te Kajwaltik te Dios ku'untike. Ma me xju' ya awak'ik ochuk ta muk' ajwalil teme ma ja'uk te alumalike. Pero te muk' ajwalile ma me xju' ya sman bayal caballoetik, sok ma xju' teme ay mach'atik ya stikun ta Egipto swenta yu'un ya x-esma a te caballoetik yu'une. Melel jich yalot te Kajwaltike. K'axel ma me ayuk bi ora ya xcha'sujt'exan tel ta yan buelta li' ta be te xie. Sok ya me sk'an te mayuk tsobol antsetik yu'un, swenta yu'un jich me ma xjowe a. Sok ma me xju' ya stsob bayal oro sok plata. Te k'alal ya yich' yat'el te muk' ajwalile, ya me sts'ibuy jun copia yu'un te mandaliletik, teme ya yich' lok'tayel ta original te ja' skanantayejik te sacerdote levitaetike. Puersa me ya sk'an te ay yu'un ta sts'eel te copia, sok spisil me ora ya yil te 120 kuxul ta k'inale. Swenta yu'un ya me snop yich'el ta muk' ta lek a te Kajwaltik te Dios ku'untike. Sok ya me yich' ta muk' te bila ts'ibubil tey ta mandaliletik, sok ya me spas bael. Jich me ma ba ya skuy sba te ja' mero kajal ta stojol te slumale, sok ma me ayuk bi ora ya yijk'itay sch'uunel a te mandaliletike. Jich me ya xjalat ta muk' ajwalil ta Israel, sok ja' nime jich ya xjalajik ta muk' ajwalil ta patil te alnich'anetik yu'une. Deuteronomio capítulo 18. Te bitik ay ta swentaik yich'el sacerdote levitaetik. Te sacerdote levitaetik ja'ik te sts'umbal Leví. Mayuk bila ya xk'ot ta swentaik, sok ni mayuk bila ya xju' ya x-ak'bot yu'uninik stukelik. Melel ma pajaluk sok te yantik israeletik te ay sk'inalik sok ay sbilukik stukelike. Ja' me ya swe'elinik te milbil majt'anil ya yich' ak'el te Kajwaltik sok te bila ja' yu'un stukele. Ma me ayuk k'inal ya x-ak'bot yu'unin stukelik jich te bit'il slumalike. Melel te bila yu'unike ja' te Kajwaltike, jich te bit'il yaloj stukele. Te bila ay ta swentaik te sacerdoteetik ta stojol te milbil majt'aniletik, toroetik sok chijetik te ya yak'ik te lume, ja' ya yich'ik te slomo, te yalan-e sok te stsukum, sok nix te sba jsit trigo, vino sok aceite, sok te sbabial buelta ya yich' set'beyel stsotsil te chijetike. Melel ja'nix stsabilik yu'un te Kajwaltik te Dios ku'untik ta yolil te xchajbal chap sts'umbal Israel. Yu'un ya xk'ot ta swentaik sok yal snich'nabik ta kajal kaj te ya swentainik te a'tel ta templo ta swenta yich'el ta muk' te Kajwaltike. Teme ay jtul levita ta bayuk ay ta sk'inal Israel, teme ay ya xtijbot yo'tan yu'un ya xbajt' ta banti yawil te tsabil yu'un te Kajwaltike, ya me xju' ya x-a'tej ta sacerdoteil ta swenta Kajwaltik tey a. Jich nix te bit'il ya x-a'tejik te yantik sjoy ta levitail te tey ayik ta abatinel yu'un Kajwaltik a. Ja'nime jich yipal ya yich' koltayel ta swe'el te bit'il ya x-ak'botik te yantike, sok ja' yu'un te bila ya x-ak'bot yu'un te state. Komel ta spasel costumbreetik. Te k'alal ochexix bael ta lum k'inal te ya yak'beyex te Kajwaltik te Dios ku'untike, ma me xanopik spasel te sbol costumbreik te nacionetik tey a. Ma me ayuk ni jtulukex te ya awak'ik ta milbil majt'anil anich'nabik te ya awak' k'axel ta k'ajk'e. Ma me xapasik te ay bila ya ana' ta ak'ope. Ma me xakuyik te ya xju' awu'unik yalel te bila ya xk'ot ta pasele. Ma me xanopik pik k'abal. Ma me xakuyik te ya akombe xkuxlejalik yantik. Ma me ayuk bila ya awak'ik ta na'el te mach'atik ay bila ya sna'ik syoljoltayel sok te mach'atik ya sk'oponik ch'ulelal. Sok ma me ayuk bila xajojk'obeyik te mach'atik lajemike. Melel te Kajwaltik yilaye te mach'atik jich ya spasike. Melel te Kajwaltik Dios ku'untik ya xch'ojbeyex lok'el ta atojolik te nacionetike. Ja' ta skaj te ay jich te amen costumbreetik yu'unike. Ya me sk'an te mero toj awo'tanik ya x-ainex ta stojol te Diose. Te nacionetik ya xba awich'beyik te sk'inale, xch'uunejik me stukelik te bila ya yalik te mach'atik ya xju' yu'unik yalel ta sk'opik te bitik ya xk'ot ta pasele. Sok nix te bila ya yalik te mach'atik te ya sna'ik syoljoltayel. Yan te ja'exe ma me sk'an Dios te jich ya apasike. Te j-alwanej ya to xchiknaje. Te Kajwaltik ya me yak' chiknajuk lok'el ta awolilik jtul j-alwanej jich te bit'il jo'one. Ya me sk'an te ach'uunbeyik te sk'ope. Ja' te bila la ak'anbeyik te Dios ta wits Horeb te bij k'aalil la atsob abaik ta apisilik tey a te jich la awalike. Ma jk'antikix ya ka'iybetik xan yan buelta sk'op te Kajwaltik te Dios ku'untike. Ma jk'antik ya kiltik yan buelta te muk'ul k'ajk'e. Swenta yu'un ma ba ya xlajotik a, xaex. Ja' yu'un te Kajwaltik jich la yalbon: Lek ya ka'iy te bila yakalik ta yalele. Jo'on me ya kak' chiknajuk ta yolilik alwanej yu'unik te jich bit'il te ja'ate. Te ya kak' chiknajuke ja'an me jtul te slumalike. Ya me x-albotik yu'un te bila ya kalbey, ja' me ya sk'asesbey ya'iyik te bila ya kalbeye. Spisil te mach'a ma xyich' ta muk' te bila ya yal ta jwenta te j-alwaneje, ya me kich' ta k'op yu'un. Yan teme ta swenta nax stoybail te ay bila ya yal te j-alwanej te jo'on kaloj ta sk'ope, teme ma jo'okon kaloje, o teme ya xk'opoj ta swenta yantik diosetik, ya me yich' tikunel ta milel yu'un, xi te Kajwaltike. Teme jich ya awalike, ¿bit'il ya jna'tik teme ma ja'uk sk'op te Kajwaltik te bila yak ta alele? Teme xaexe, ya me sk'an ya ana'ik in to. Teme ma ba ya xk'ot ta pasel te bila yaloj Kajwaltik ta sk'op te j-alwaneje, ja' me seña te ma ja'uk yaloj te Kajwaltike. Te j-alwaneje ta swenta nax stoybail yo'tan te jich la yale, jich yu'un ma me xiwex yu'un. Deuteronomio capítulo 19. Lumetik swenta anjibal. Te k'alal la slajinix a te nacionetik te Kajwaltik te Dios ku'untike, te k'alal la yak'beyexix awu'uninik te lum k'inal te yu'unik ta ora in to, te k'alal awu'unikix a te lumetik sok te snaike, parte me ya awak'ik oxeb lumetik ta bay lum k'inal te ya yak'beyex awu'uninik te Kajwaltik te Dios ku'untike. Ya me achajpanbeyik ta lek te sbelal, sok oxeb me parte ya awak'ik te k'inal ya yak'beyex awu'uninik te Kajwaltike. Swenta yu'un tey me ya xbajt'ik ta anel a te mach'atik ya ya'iyik milawe, bayuk lumil ta yoxebal te ya xk'otike. Te winik ay mach'a ya smile, ya me xbajt' ta anel tey a, jich me ma ba ya xlaj a. Pero ja' to teme chiknaj ta jamal te ma yolojuk la smile, sok teme ma skontrouk sba soke. Jich bit'il teme ay mach'a bajt' ta jamal sok sjoy ta ch'uy si', pero ora nax bots' bael ta ste'el te yecheje la smil a te sjoye, ya me xju' ya xbajt' ta anel tey a, ta bayuk ta yoxebal te lume, jich me ma ba ya xlaj a. Yan teme mero najt te sbelal te lume, teme ay yermano te mach'a laje te ya sk'an ya sujt'esbey spakole, teme mero sok slab yo'tan ya snut sok ya smil te mach'a milawane, tojol nax ya smil te bit'il ma yolojuk te jich la spase, melel ma skontrouk sba sok ta neelal to. Jich yu'un ya kalbeyex, parte xawak'ik oxeb lumetik. Teme spisil ora ya apasik bael te bila ya yal te mandaliletik ya kak'beyex ta ora in to, ja' te k'ux ta awo'tanik te Kajwaltik te Dios ku'untike, sok te spisil ora ya at'unik te be yu'une, te Kajwaltik te Dios ku'untike, te ya yak'beyex spisil te k'inale, jich te bit'il la yalbey te antiguo ats'umbalike, ya me smuk'tesbeyex te ak'inalike. Jich me ora ya aleik xan oxeb lumetik yu'un anjibaletik. Jich me ma ba tojol ya yich' malex ch'ich'el te mach'a mayuk bila amen spasoj ta bay lum k'inal te ya yak'beyex awu'uninik te Kajwaltik te Dios ku'untike. Sok swenta yu'un jich ma ba ya amulinik a teme ay mach'a laje. Pero teme ay jtul winik te skontroine yan, te spisil ora yak ta sleel bila ya yute, teme la sta yorail ju' yu'un te la smile, teme tey bajt' ta anel ta lum anjibal te k'alal la smile, te mamaletik yu'un slumal ya me yal mandal te ya yich' tsakele. Ya me yich' ak'el ta sk'ab te xchapomal te nopol ay sok te mach'a la yich' milele, swenta yu'un ya me yich' tikunel ta milel. Ma me xana'beyik yo'bolil sba, jich me mayuk mach'a tojol ya yich' malex ch'ich'el ta bay slum sk'inal Israel. Jich me spisil lek ya xk'ot a te bila ya apasike. Tey ta lum k'inal te banti ya yak'beyex te Kajwaltik te Dios ku'untike, ya me awich'ik ta wenta te bay k'alal te sk'inal te apat ta xujk'e. Jichuk nime te bit'il pasbil ta neelal to, ma me xajinik. Mandal ta stojol lotil testigo. Teme jtul nax te mach'a ya yalbey smul te mach'a spasoj te bila mero mulile, o te bila falta, ma me tik'uk a. Ja' to me ay ta wenta a teme ay cheb oxeb testigoetik yu'une. Teme ay jtul te mach'a mero amen yo'tan te ya stejk'an sba ta lotil testigoil ta stojol yane, teme ya slebey smule, teme ya yal ta lot te ay sleoj smul, ta schebalik te mach'atik ayik ta stsakbel sbaik, ya me xba stejk'an sbaik ta stojol Kajwaltik, ta stojol sacerdoteetik, sok ta stojol juecetik te ay ta swentaik chajbanwanej ta yorail in to. Te juecetik ya me stsajtayik ta lek te bit'il ay te k'ope. Teme lotil te bila ya yal te testigoe, ja' me ya xk'ot ta swenta te castigo te yak ta sk'anel ta stojol te yane. Jich me ya xlaj a te bila amen ta pasel ta awolilike. Te k'alal ya ya'iyik te ants winiketik, ya me x-och xiwel ta yo'tanik yu'un. Jich me mayuk mach'a ya snopix ta yo'tan ya spaxan te bila amen ta pasele. Ma me ayuk mach'a xana'beyik yo'bolil sba. Te mach'a ya slajinbey xkuxlejal yan, ak'a me stoj ta xkuxlejal. Teme ta sit la yak'beye, sit nime ak'a yich' ak'el. Teme la sk'okbeye, ye nime ak'a yich' k'okel. Teme ta sk'ab la yak'bey swokole, ak'a me yich' ak'el swokol ta sk'ab. Teme ta yakan la yak'bey swokole, ak'a yich' ak'el swokol ta yakan uk. Deuteronomio capítulo 20. Mandaliletik yu'un guerra. Teme ya xlok'ex ta spasel guerra sok te akontroike, teme ya awilik ay bayal caballoetik sok carretaetik yu'un guerra yich'ojik, sok teme ja' mero bayal te soldadoetik yu'unike, teme k'axem jichik a te bit'il ja'ex, ma me xaxi'ik. Melel te ja'exe, ja' me sjoynejex te Kajwaltik te Dios ku'untike, ja' te la slok'esex tel ta sk'inal Egipto. Te k'alal ya xk'ot yorail te guerra, te sacerdote ya me xk'opoj ta stojol te soldadoetik. Jich me ya yal: Ay awa'iyik Israeletik, yo'tik ya xlok'ex bael ta spasel guerra sok te akontroike. Ma me xpejk'aj awo'tanik sok ma me xiwex, ma me xnijk'ex yu'un xiwel. Melel te Kajwaltik te Dios ku'untik sjoynejex me. Ja' me stukel te ya yak'bey guerra te akontroike, sok ya me yak'beyex awa'iyik tsalaw stukel, xi me. Ya xk'opojuk te jwentainwanejetike, jich me ya yalik: Teme ay jtuluk te ja'ix te spasoj yach'il sna te ma to ayuk nainem a, ak'a bajt'uk ta sna. Teme repente tey ya xlaj ta guerra, yanix mach'a ya smulan nainel a. Teme ay jtuluk te ja'ex te sts'unoj sts'usubil te ma to ayuk smulanebey slo'el sit, ak'a bajt'uk ta sna. Teme repente tey ya xlaj ta guerra, yanix mach'a ya stulbey sit a te sts'usube. Teme ay jtuluk te mach'a kechel ta nujbinel te ma to yik'oj sbaike, ak'a me bajt'uk ta sna. Teme repente tey ya xlaj ta guerra, yanix mach'a xnujbin sok a te ach'ixe, xi me. Patil te jwentainwanejetik ya me xk'opoj yan buelta ta stojol te soldadoetik, jich ya yalik: Teme ay mach'a buen xiwel ya ya'iye, ak'a bajt'uk ta sna, swenta yu'un jich ma xyak' ta xiwel a te yantik sjo'take, xi me. Te k'alal ya xlaj ta k'op te jwentainwanejetike, te capitanetik ja' me ya xneelajik yu'un te soldadoetike. Teme noptsajex bael ta stojol jpam lum yu'un ya awak'beyik guerra, neel me ya awalbeyik teme ya sk'anik te lamal k'inal ta stojolike. Teme la sk'anik te lamal k'inal te yajwal te lume, teme ya yak'ex ochel ta lek naxe, ya me xtuun awu'unik ta abatil, ya me awak'ik ta a'tel ta puersa. Yan teme ma sk'anik te lamal k'inal awu'unik soke, teme ya yalbeyex: Kak'bey jbajtik guerra, teme xiike, ya me ajoytayik te lume, ya me awak'beyik guerra. Te Kajwaltik te Dios ku'untik ya me yak' ochuk ta ak'abik. Ja'ex me ya amilik ta puñal spisilik te yajwal te lume. Te antsetik, alaletik, chambalametik sok spisil te bitik ayik ta lume, ja'ex me awu'unik. Ya me xju' ya amulanik stuuntesel spisil te bitik ya yak'beyex atsakik te Kajwaltik te Dios ku'untike. Ja'nix me jich ya apasbeyik ta stojol spisil te yantik lumetik te k'ubul ayik ta banti ya xnainex, te ma ba nopol ay sok te nación ku'untike. Ja'uk me to, ta bay lumetik yu'un te nacionetik ya yak'beyex awu'uninik te Kajwaltik te Dios ku'untike, mayuk kuxul ya awijk'itayik stukel. Ya me alajinik ta jk'axel. Milbil smajt'an Kajwaltik me ya xk'ot k'oem awu'unik. Ja'ik te hititaetik, amorreoetik, cananeoetik, ferezeoetik, heveoetik, jebuseoetik, jichnix te bit'il yaloj stukel te Kajwaltike. Te bit'il jich ya apasike, swenta yu'un jich me ma ba ya yak'beyex anopik te bitik ilaybil sba yakalik ta spasele, te ja' yich'el ta muk' yu'unik te bitik kuybilik ta diosetik yu'unike, te jich ya yak'beyex ale amulik ta stojol a te Kajwaltik te Dios ku'untike. Teme ay ya xjalajex ta stsalel te yajwal te lume, teme ya sk'an te bayal k'aal ya ajoytayike, ma me xats'etik ta echej te te'etik, melel ya me xtuun yu'un awe'elik te site. Melel te'etik nax, te ma xju' skoltaybel sbaik ta ak'abike. Ma winiketikuk te ya xju' yu'unik skoltaybel sbaik teme ya awak'beyik guerra k'oeme. Ya xju' ya ats'etik stukel te te'etik te ma xyak' sitike. Ak'a tuunuk awu'unik yu'un te ya amakik a te lum ya awak'beyik guerra hasta ja' to teme och ta ak'abike. Deuteronomio capítulo 21. Te mach'a xlaj ta milel te ma chikanuk mach'a milot yu'une. Tey ta lum k'inal te ya yak'beyex awu'uninik te Kajwaltik te Dios ku'untike, teme ay chawal ta lum a ya atabeyik sbak'etal mach'a yich'oj milel, teme ma na'biluk awu'unik mach'a la smile, te mamaletik yich'oj yat'elik sok te juecetike, ya me stsajtayik te bila snajt'il yiloj sba sok te lumetik nopol ay sok te banti ay te mach'a lajeme. Te mamaletik yu'un te lum nopol aye, ya me stsak kojt'uk ch'in wakax te ma to ayuk yich'oj chukel yugo ta snuk'. Ya me yik' koel ta muk' ja' te spisil ora ay ya'lel, sok te mayuk bi ora yich'oj pasel yawil ts'unubil, sok te mayuk bila ts'unul tey a, tey nime ya sk'asbeyik snuk' a te ch'in wakaxe. Te sacerdote levitaetik ya me xnoptsajik tel, melel ja'ik te tsabilik yu'un te Kajwaltik, te yu'un ja'ik ya xk'ot ta swentaik te a'tel yu'un yich'el ta muk' te Kajwaltike. Spisil tsak tomba o jach k'op, ja' me slajibal ya xk'ot te bila ya yalbeyik sk'oplal stukele. Ta spisil te mamaletik yu'un te lume, ya me spok sk'abik ta sba te ch'in wakax lajeme. Jich me ya yalik ta jamal: Ma jo'okotik la jmiltik te mach'a lajem, sok ma ba la kiltik bit'il laj ta milel. Kajwal, pasbe a perdón te lum Israel awu'un te ja'at akoltayel lok'el tel ta Egipto. Ma me xawak'bey smulinik te bit'il laj te mach'a mayuk bila amen spasoje, xaex me. Jich me ma ba ya yak'beyex amulinik a te bit'il laj te mach'a lajeme. Te ja'exe, ja' me ya apasik te bila lek ta sit te Kajwaltike, jich me ya alok'esik ta awolilik a te amul ataojik ta swenta te mach'a laj ta milele. Mandal yu'un te mach'a antsil ya yich' tsakel ta guerra. Te k'alal ya awak'beyik guerra te akontroike, teme ya yak' ochuk ta ak'abik te Kajwaltik te Dios ku'untike, teme ay mach'a la yil te ay buen t'ujbil ants tey a, teme ya smulane, ya xju' ya yik' yinamil. Pero neel ak'a yik' bael ta sna, ak'a me yak'bey xjox lok'el te stsotsil sjole, ak'a set' te yejk'eche. Ak'a slok'es te sk'u' slapoj a te och ta k'abale, ak'a yak' ainuk ta sna, ak'a yok'etay jun uj te sme' state. Teme jich la spasixe, ya me xju' ya yik'ix yinamin a te Israel winike. Ja' smamlal ya xk'ot, sok ja' yinam ya xk'ot. Teme patil ma ba la smulane, ya me xju' ya yak' ta libre, pero ma me xju' ya xchon ta swenta tak'in, sok ma me xju' ya yak' ta a'tel ta criadail, melel la sboltesbeyix sk'oplal. Te bitik ay ta swenta yich'el ba'alal. Teme ay winik te ay cheb antsetik yu'une, teme k'ux ta yo'tan te jtule, ma ba k'ux ta yo'tan te yane, teme xchebal ya yak' yalike, teme ja' yak'oj ba'alal kerem te ants ma ba k'ux ta yo'tane, te k'alal ya xk'ot yorail te ya spukbey sbiluk te snich'nab te winike, Ma me xju' te ya skuybey ta ja' baalal te yal te ants k'ux ta yo'tane. Ya me yak'bey swokol te yal te ants ilaybile, te mero melel te ja' baalale. Puersa me ya sna' te ja' sba snich'ane, ja' yu'un te sbiluke, ya me sk'an te cheb ya yak'bey jilel te baalale. Jujun me ya yak'bey te yantik snich'nabe. Melel te baalale, ja' sbabial sit te yipe, ja' ay ta swenta spisil te baalale. Castigo ta stojol alnich'anetik te ya xk'axintayik k'op. Teme ay mach'a ay skerem nich'an te jk'axintayel k'op, sok mero tulan ya yak' sbae, te mayuk sk'oplal ta yo'tan te bila ya x-albot yu'un te sme' state, manchuk me la yak'beyix castigo, pero ma xch'uunbot sk'opik yu'un, te sme' stat ya me yik' bael ta stojol ta chajbajibal yu'un mamaletik yich'oj ya'telik yu'un te slumale. Jich me ya xk'ot yalik: Te kal jnich'ane ma xch'uun k'op, mero tulan ya yak' sba. K'axel ma xch'uun k'op, mero amen yo'tan sok mero bayal ya xyakub, xiik me. Ja' yu'un ta spisil te winiketik yu'un te lume ya me smilik ta ch'ojel ta ton, jich me ya xlaj a te bila amen ta pasel ta yolil te alumalike. Melel te k'alal ya ya'iyik te israeletik te jich k'ot ta pasele, ya me xiw yo'tanik yu'un. Yantik mandaliletik. Teme ay mach'a k'ot ta swenta milel ta skaj te ay bila amen la spase, sok te jijp'anot ta muk'ul te' te 10 sbak'etale, ma me xju' ya xjil ta sjunal ajk'ubal tey a, puersa me ya yich' mukel ta yorail nix te bi k'aalil te la yich' milele. Melel mero boloben sk'oplal yu'un Dios te mach'a jip'il ta muk'ul te'e, ma me xju' ya awak' te ma lekuk sk'oplal ya xk'ot te lum k'inal ya yak'beyex awu'uninik te Kajwaltik te Dios ku'untike. Deuteronomio capítulo 22. Teme ay awil te ch'ayem swakax o xchij te alumale, na'beya me yo'bolil sba, ik'beya me bael. Yan teme ma nopoluk ay ana sok te yajwal te chambalame, sok teme ma xana'bey sba, ya me awik' bael ta ana te chambalame. Tey ak'a aynuk a, ja' to teme k'opot ta atojol te alumale, jich to me ya awak'bey sujt'el ta stojol. Ja'nix me jich ya sk'an ya apas yu'un te burro, k'u'il o yantik biluketik. Teme ay mach'a ch'ay yu'une, teme ay atamike, ma me ja'uk te ma xk'ot ta awo'tan yilel te bila ch'ayem ya atae. Teme ay awil te t'uxajem ta be te sburro o swakax te alumale, ma me ja'uk te ma ba ya awil yilele, ya me sk'an te ya akoltay ta sjachele. Te antse ma me xju' ya slapey sk'u' spak' winik, ja'nix jich te winike ma me xju' ya slapey sk'u' spak' ants. Melel mero ilaybil yu'un Kajwaltik spisil te mach'atik jich ya spasike. Teme ay mach'a ya sta ta be spechech ja'mal mut, teme ay ta te' o teme ay ta lum, teme ay ch'in yal tey a o teme ay ston tey a, teme luts'bil yu'un te sme'e, ma me xju' te ya yik' bael sok te sme'e. Ja'nax me ya xju' ya yik'bey te yalatake, yan te sme'e ya me skoltay bael stukel. Bayal me yutsil yu'un te jich ya spase, sok najt' me xkuxlejal ya xk'ax ta k'inal yu'un. Te k'alal ay mach'a ya spas yach'il sna, ya me sk'an te ya yak'bey sts'ajk'ul ta sjoyobal ta sba te snae. Teme ay mach'a ya xch'ay koel tey a, teme ch'ay koele, teme toj lael yu'une, ya me sta smul tey a te mach'atik yu'un te nae. Ma me cha'ox chajbuk sts'umbal te bila ya ats'unik ta ats'usubilike, teme repente tojol ya xch'ay awu'un te bila ya ak'aje, sok ya xch'ay te sit te ats'usubilike. Ma me xawak'beyik sjoin sba te jok' lum ta arado ta ak'inalik kojt wakax sok kojt burro. Ma me xalapik k'u'il te yich'oj kapel ta jalel ta stsotsil chi sok ta lino. Ya me ajijpanbey stsijts'imal ta xchanebal xchikin te ameybil pak'e. Mandaliletik yu'un nujbinel. Teme ay jtul winik te ya yik' yinamin jtul antse, pero te k'alal yik'ojix a, bolob ta sit, ya yal te bayal falta yu'un ta stojole, ya sboltesbey sk'oplal, jich ya yal: Te jo'one nujbinon sok te ants, pero te k'alal la jta jba soke, ma mero ach'ixukix la jta, teme xie, Te sme' stat te antse ya me xchiknajtesbeyik señail te yach'ixal, ya me yich' bael ta chajbajibal yu'un te mamaletik te ay ya'telik yu'un te lume. Te stat te antse jich me xk'o yalbey te mamaletik: Te jo'one la kak'bey yinamin kantsil nich'an te winik in to, pero yo'tik ma smulanix. Ya slebey smul. Ya yal te staoj falta ta stojole: Bayal ya xk'opoj, ya yal te ma mero ach'ixukix la sta te kantsil nich'ane. Pero ilawil, li' ay to te seña te yach'ixal te kantsil nich'ane, te melel te mero ach'ix to a te la stae, xi me ya xk'ot. Te k'alal jich ya yal, ya me slimik ta ilel ta stojol mamaletik te sábana. Jich me ora ya stsakik te winike, ya me yak'beyik castigo, ya me yak'beyik stoj 25 ta jsej plata swenta multa. Ja' me ya yak'bey te sme' stat te antse, swenta bit'il la sboltesbey sk'oplal jtul mero ach'ix ta Israel. Sok ya me yik' yinamin te jayeb xan k'aal kuxule, ma me xju' ya sjin te nujbinele. Pero teme melelnix a te ma mero ach'ixukix a taot te antse, ak'a me slok'esik bael ta sna te state. Te winiketik yu'un te slumale ya me smilik ta ch'ojel ta ton, swenta bit'il la spas bila mero amen ta pasel ta yolil Israel. Sok la sboltesbey sk'oplal te mach'atik ay yu'un te state, jich me ya xlaj te bila amen ta awolilike. Teme ay ya yich' tael winik te wayal sok ants te ay smamlale, xchebalik me ya yich'ik milel, jich me ya xlaj te bila amen ta pasel ta yolil Israel. Teme ay jtul ach'ix te kechelix ta nujbinel ya xtaot yu'un yan winik ta yutil jpam lum, teme ya xway soke, ya me yich'ik ik'el bael xchebalik ta stojol chajbajibal yu'un te lume. Tey me ya yich'ik ak'el ta milel ta ch'ojel ta ton a. Te ach'ixe ja' smul te ma ba awun ta sk'anel koltayel te bit'il ay ta yut lume. Te winike ja' smul te la sboltesbey sk'oplal te ants yu'un te mach'a pajal winik soke. Jich me ya xlaj te bila amen ta pasel ta awolilike. Teme ay winik te ya sta ta yol k'inal ants te kechelix ta nujbinel, teme ya stsak yuts'in ta puersa, ja'nax me ya yich' milel te winik la yuts'in te antse. Te antse mayuk bila ya yich' pasel stukel, melel mayuk bila mulil spasoj te ya xju' ya xlaj yu'une. Ja' pajal sok te jtul winik la sta yan winik ta yol k'inal ya x-och smile. Melel awun te antse, ja'uk me to te bit'il stukel la taot ta yol k'inal yu'un te winike, mayuk mach'a koltayot yu'un. Teme ay jtul winik te ya sta jtul mero ach'ix te mayuk mach'a kechel ta nujbinel soke, teme ya stsak yuts'in ta puersa, teme chiknaj, te winik ya me sk'an te ya yak'bey 10 yox winik ta jsej plata te sme' stat te ach'ixe. Melel la sboltesbeyix sk'oplal te ach'ixe, ya me yik' yinamin ta yalel, ma me xju' ya sjin te nujbinele, ya me yik' yinamin te jayeb k'aal kuxule. Ma me ayuk mach'a ya sta sba sok yinam stat, melel teme jich ya spase, ya me sboltesbey sk'oplal te state. Deuteronomio capítulo 23. Mach'a ma xju' ya stsob sba sok Israel ta stojol Kajwaltik. Ja' te mach'a t'usbil stonil sbak'etal, o teme xot'bil lok'el ste'el sbak'etal, ma xju' ya stsob sba sok Israel ta stojol te Kajwaltike. Te yal snich'an te mach'a jich nax staoj sba sok te antse, te ma ba nujbinem soke, ma xju' ya stsob sba sok Israel ta stojol Kajwaltik, ni ja'uk ta slajun kajal yal snich'an. Te amonetik sok te moabetik, mayuk bi ora ya xju' ya stsob sbaik sok Israel ta stojol Kajwaltik, ni ja'uk ta slajun kajal yal snich'an. Melel te k'alal k'axex tel ta sk'inalike, te k'alal lok'exix tel ta sk'inal Egipto, ma ba la yak'beyex awe'elik, sok ni lajuk yak'beyex awuch'ik ja'. Sok la stojik te Balaam te snich'an Beor te talem ta lum Petor ta Mesopotamia, swenta yu'un ya sk'anbeyex castigo ta atojolike. Yan te Kajwaltik te Dios ku'untike, ma ba la yich'bey ta wenta te sk'op Balaam, te bila swenta castigo la sk'atp'un ta bendición, melel k'uxex ta yo'tan stukel te Kajwaltike. Ja' yu'un ma me xalebeyik yutsil slekilik, sok ma me xawak'ik lamajuk k'inal ta stojolik te jayeb k'aal kuxulik ta k'inale. Ma me xawilayik stukelik te edometik, melel achapomal stukelik, sok ja'nix jichik te egipcioetik, melel nainex ta sk'inalik. Ta yoxkajal patil alnich'anetik yu'unik, ya me xju' ya stsob sba sok Israel ta stojol te Kajwaltike. Mandaliletik yu'un tsa'anjibal. Te k'alal ya xbaex ta guerra ta stojol akontroik, te ayex ta campamento, ya me sk'an te ma ba ya apasik te bila amene. Teme ay ma ba lek ak'oplal ta swenta bit'il ay bila ma lok'el awu'un ta skaj awach te k'alal wayalate, ya me sk'an ya xlok'at bael ta campamento. Sjunal me k'aal ma ba ya x-ochat bael. K'alal ya xmal te k'aale, ya me apok aba ta ja'. Te k'alal malix bael a te k'aale, ya me xcha'ochat xan bael ta campamento awu'unik. Te k'alal ya xbaex ta tsa'nel, ya me sk'an ya alebeyik yawil ta spat campamento. Ya sk'an ta jujtul ayuk me te' awu'unik. Swenta yu'un teme ya ak'an ya stsa'anexe, ya me ajutbeyik xch'enal. K'alal ya stsa'anex, ya me amukik jilel ta lum. Melel te Kajwaltik te Dios ku'untik ya xbeen ta awolilik ta banti campamento awu'unik. Ya me sk'an te ch'ultesbil awu'unik te yawil, swenta yu'un ma me ayuk bila amen ya yil tey a te Diose. Teme ma ba ya ach'uunik spasele, ya me xch'ayex jilel te Diose. Mandal swenta skoltayel mach'a mambil abat. Teme ay mambil abat te lok' ta anel ta stojol yajwal, teme ya sk'anbeyex koltayele, ma me xawak'ik xan ta stojol te yajwale. Ak'beyaik me permiso te ya xjil ta nainel ta awolilike, chikan banti lumil te ya smulan ya xnaine. Ja' ya stsaj stukel te banti ya xnain, ma me ayuk mach'a ya xju' ya yuts'in tey a. Ma me ayuk mach'a ya yak' sba ta spasel muliletik ta swenta lok'ombaetik. Ma me ayuk jtuluk winik o jtuluk ants ta Israel te ya yak' sba ta spasel muliletik ta swenta lok'ombaetik. Jich te bit'il ya spasik ta stojol te Dios yu'unik te jyanlumetik te ma sna'beyik sba te mero Diose. Ma me xawak' permiso teme winik o teme ants te ya yich' tel ta templo yu'un Kajwaltik Dios te tak'in staot ta swenta mulil ta stojel bila chapal yu'unik, melel ilaybil me yu'un Kajwaltik stukel. Yantik mandaliletik. Teme ay bila ya smajanbeyex te alumalik, ma me xak'anbeyik sjol, teme tak'in, teme we'elil, o teme yantik biluketik te ay ta k'anel sjol yu'une. Teme jyanlume, ya xju' ya ak'anbeyik sjol. Yan teme ay bila ya smajanbeyex te alumale, ma xju' ya awak'bey stojbey sjol stukel. Jich me ya yak'beyex te Kajwaltik Dios te buen lek ya xk'oex a sok spisil te bitik ya apasik tey ta lum k'inal te ya yak'beyex awu'uninike. Teme ay bila ya achap ya apasik ta stojol te Kajwaltik Diose, ma me xch'ay ta awo'tan, puersa me xapasik. Ya me sk'an ya ana'ik te ya me yich'ex ta k'op yu'une, ya me yak'beyex akuch amulik yu'un. Teme mayuk bila ya achap ya apasik ta stojol te Diose, ma me ayuk amulik yu'un. Yan teme ta swenta nax spasemal awo'tanik te ay bila ya achap ya apasik ta stojol te Kajwaltik te Dios ku'untike, ya me sk'an te puersa ya awak'ik k'otuk ta pasel ta stojole. Teme ochex ta sts'usubil te apat ta xujk'e, ya me xju' ya alo'ik jayeb ya sk'an awo'tanik, pero ma me xju' ya awich'ik ni jtebuk ta amochik. Teme ochex ta banti sts'umbil trigo, ya me xju' ya atuch'ik ta ak'abik, pero ma me xju' ya aset'ik ta os. Deuteronomio capítulo 24. Mandaliletik yu'un mach'atik ya yijk'itay yinam. Teme ay winik te ya yik' ants te ya xnujbin soke, pero ta patil ya yal te ma ba ya smulanixe, ya yal te yu'un ay bila amen la stabeye, ya me sk'an te ya sts'ibuy ta jun te bila swentailuk te ya yijk'itaye. Jich me ya stikun lok'el ta sna. Te k'alal lok'ix a te antse, ya me xju' ya xnujbin sok yan winik. Pero teme ja'nix jich ma ba mulanot yu'un te xchebal smamlale, teme ak'bot xan jun yu'un ta banti ts'ibubil te bila swentail te ijkitayot yu'une, sok te tikunot lok'el yu'un te winike, o teme ay laj a te xchebal smamlale, ma xju' ya xnujbin xan sok te sba smamlale, ta skaj te mero ma ba lek sk'oplal te antse. Mero ilaybil yu'un Kajwaltik teme jich ya yich' pasele. Te ja'exe, Ya me sk'an te ma ba ya awak'ik bolobuk sk'oplal te lum k'inal ya yak'beyix awu'uninik te Kajwaltik te Dios ku'untike. Yantik mandaliletik. Teme ay jnujbinel to te winike, ma me xju' ya xbajt' ta guerra, sok ma me ayuk bila a'telil ya yich' sujel ta spasel. Ja' to me teme k'ax yu'un jun ja'wile, jich me x-ain ta libre ta sna ta sjunal te ja'wile, swenta yu'un bin nax me yo'tan ya x-ain a te yiname. Ma me ayuk mach'a ya sk'anbey sbaik ta prendal te xcha'e, ni ja'uk te sk'ab cha' te ya sjuch' swe'el a. Teme jich ya spasbey sbaike, pajal k'oem sok te ja' ya sk'anbey ta prendal te xkuchlejale. Teme ay jtul Israel te yak ta yelk'anel bael jtul slumal te ya xtaote, teme yu'un ya yak' ochel ta ya'bat, o teme yu'un ya xchone, ak'a me yich' tikunel ta milel te mach'a jich ya spase. Swenta yu'un jich me ya xlaj te bila amen ya xchiknaj ta awolilike. Teme ay ya xtaot ta k'a'el chamel te ants winiketike, jun me awo'tan xach'uunik spasel spisil te bila ya yalbeyex apasik te sacerdote levitaetike, jich apasik te bit'il kalobey mandale. Na'ik me te bila la spas te Kajwaltik ta stojol María te k'alal ayotik ta be a, ja' te k'alal lok'otik tel ta Egipto. Teme ay bila ya awak'bey sbetan te alumale, ma me x-ochex ta yutil sna ta yich'el ta prendal sbilukik yu'un. Ak'a me abaik ta spat sna, maliya me te bila te ya yak'bat ta prendal. Teme ja' te mach'a mero me'ba, ma me xjalak k'alal yijk'ubel k'inal te sbiluke. Ya me sk'an ya asutbey k'alal ya xmal te k'aale, swenta yu'un jich me ya xju' ya xtuun yu'un a te sk'u' te k'alal ya xbajt' ta wayele. Jich me lek ak'oplalik yu'un a, sok jich me ya apasik te bila lek ta stojol te Kajwaltik te Dios ku'untike. Ma me xawak'beyik swokol te mach'atik me'baetike, ora me xawak'beyik te stojolik, mach'auk a, manchuk me alumalik, o jyanlumetik te nainemik ta alumalike. Tojbeyaik me te yat'elik ta yorail nix te bi k'aalil ya x-a'tejik ta atojolike. Ma me xamaliyik yijk'ubel k'inal, melel yu'un sme'bail te a'teje. Ya me xtuun yu'un te tak'in yu'un ya sman bila ya xtuun yu'un a. Teme ma jichuk ya apasike, ya me sk'an parte ta stojol te Kajwaltik, jich me ya ata amulik yu'un. Te sme' statik, ma me xju' ya yich'ik milel yu'un smul te yal snich'anike. Sok ni ja'uk ya xju' ya xlajik te nich'aniletik yu'un smul te sme' statike. Jujtul me ak'a yich' milel yu'un ta swenta te smulike. Ma me xapasik te bila ma stojiluk ta stojolik te jyanlumetik sok te me'ba alaletike, sok ma me xawich'beyik ta prendal sk'u' te me'ba antsetike. Ma me xch'ay ta awo'tanik te k'axex ta mosoil ta Egipto, te ja' la slok'esex tel tey a te Kajwaltik te Dios ku'untike. Ja' yu'un ya kalbeyex mandal te ya me apasik te bila ya kalbeyexe. Te k'alal ya atsobeyik te sit te awawal ats'unub ta ak'inalike, teme ay ma ba ya ana'ik tel jtomuk te atrigoike, ma me sujt'ex ta sleel. Ijk'itayaik me jilel, swenta yu'un ya me stam jtul jyanlum te nainem ta awolilike, o me'ba alal, o me'ba ants, swenta yu'un jich me ya yak'beyex bendición ta spisil bila ya apasik a te Kajwaltik Diose. Te k'alal ya atsobeyik sit te olivoetik awu'unike, ma me xk'ax ale'bey xan sit te sk'abk'abe. Melel te sit jilemixe, ijk'itayaix jilel, ja' me yu'unix te jyanlumetik, te me'ba alaletik, sok te me'ba antsetike. Te k'alal ya atulik te sit ats'usubilike, ma me xk'ax ale'beyik xan yan buelta te site. Te jayeb xan ya xjile, ak'a jiluk, yu'un ja' me ya yich'ikix te jyanlumetik, te me'ba alaletik, sok te me'ba antsetike. Na'ik me te ja'nix jich k'axex ta mosoil ta sk'inal Egipto. Ja' yu'un ya kalbeyex tulan mandal, pasaik me te bitik la kalbeyexix apasike. Deuteronomio capítulo 25. Teme ay mach'atik ya stsak sbaike, ya me sk'an te puersa ya xk'axik ta stojol tsobol te juecetike. Swenta yu'un ya me yich'ik chajbanel. Te juecetik ya me yalik ta jamal te mach'a mayuk smule, ya me stikunik ta yich'el castigo stukel te mach'a ay smul lok'e. Teme swenta majel k'ot te smul te mach'a ay smul lok'e, te juez ya me yal mandal te ya spajk'an sba ta lum, Ya me yil te ya yich' te majele, chikan te bit'il ay te smule. Ma me ayuk bi ora ya xk'ax ta cha'winik ta yalel te majele, swenta yu'un ma ba mero tulan castigo ya yich'at te jlumaltike, sok te manchuk k'axeluk pek'el ya xjil. Ma me xawak'beyik sbolsail sni' te wakax te k'alal yak ta at'el ta swuyel a te spat trigoe. Mandal ta swenta smuch' teme laj smamlal te antse. Teme ay cheb winiketik te yermano sbaik te junax na te banti nainemike, teme ay ya xlaj jtuluke, teme mayuk ya xjil jtuluk snich'ane, te me'ba ants ma me xju' ya xnujbin sok winik teme yan familia. Ja'nix me te yermano te smamlal te laj te ya xju' ya yik' yinamine. Jich me ya spas a te bila ay ta swenta spasel ta stojol te antse, swenta te bit'il ja' yinam yermanoe. Te ba'alal kerem ya x-ayin yu'unike, ja' me sjelol ya xk'ot te winik laje, swenta yu'un jich me ma xch'ay sbiil ta Israel a te yermanoe. Yan teme ma sk'an te winik te ya xnujbin sok te antse, te ants ya me xbajt' ta stojol tsobol te mamaletik te yich'oj yat'elike, jich me ya xk'ot yalbey te mamaletike. Te winik mayuk sk'oplal ta yo'tan teme ya xch'ay sbiil ta Israel te yermanoe. Ma sk'an ya jpas sok te bila ay ta swenta spasel te bit'il ja' yinamon yermano, xi'uk me ta stojolik te mamaletike. Jich te mamaletik yu'un te lume ya me stikunik ta ik'el te winike, ya me xk'opojik sok. Pero teme stalel jich yo'tan te ma ba ya sk'an ya xnujbin soke, ya me xnoptsaj bael te antse, ta komon sitil ta stojol te mamaletike, ya me slok'esbey ta yakan te stepe, ya me stujtaybey yelaw, sok jich me ya yalbey ta stojol. Jich ya yich' pasel ta stojol te winik ma sk'an ya yak'bey sts'umbal te yermanoe, ya me yut. Sok spisil te mach'atik ay yu'une, lok'esbil tep me sbiil ya xk'ot ta Israel. Yantik mandaliletik. Teme ay cheb winiketik te yak ta smajel sbaike, teme ay jtul te ya xnoptsaj bael yinam, yu'un ya sk'an ya skoltay te smamlale, teme ya stsakbey ta stonil sbak'etal te yane, ma me ayuk perdón ta stojol yu'un, puersa me ya yich' xot'el k'alal snuk' sk'ab te antse. Ma me xatuuntesik te sp'isjibal yalal te ma ts'akaluke ta swenta mambajel chombajel. Ja' me xatuuntesik te mero ts'akale, swenta yu'un jich me ya xnainex bayal ja'wil tey ta lum k'inal ya yak'beyex te Kajwaltik te Dios ku'untike. Melel te Kajwaltik ya yilay spisil te mach'atik jich ya spasike, melel ja' ya spasik te bila ma stojiluk ta pasele. Mandal swenta slajinel ta jk'axel sts'umbal Amalek. Ya me sk'an ya ana'ik te bila la spas ta atojolik te sts'umbal Amalek te k'alal ayex ta beel, te k'alal lok'ex tel ta Egipto. Na'ik me te mayuk sk'oplal ta yo'tanik te Diose, la yak'beyex guerra ta be, ja' la yil te lubenex sok te lajem awipike. Ta apatik och yak'bey guerra te mach'atik pejk'ajem yipike sok te patil yakalik ta talele. Ja' yu'un, te k'alal Dios ya yak'ex ta libre ta stojolik ta spisilik te akontroike ayik ta sjoyobal te lum k'inal ya yak'beyex awu'uninik te Kajwaltik Diose, ya me sk'an te ach'aybeyik sk'oplal ta jk'axel ta lum k'inal te sts'umbal Amalek. Ma me xch'ay ta awo'tanik. Deuteronomio capítulo 26. Smajt'an Dios te sbasit awal ts'unubil. Te k'alal ochematix tey ta lum k'inal te ya yak'bat awu'unin te Kajwaltik te Dios ku'untike, teme nainematix tey a, ya me atsak te sbasit te awawal ats'unub te ya yak'bat te lum k'inale, ya me apach bael ta moch ta yawil te banti stsaoj yu'un yawil sbiil te Kajwaltik te Dios ku'untike. Ya me xk'oat ta stojol te sacerdote ay ta swenta a'tel, jich me ya awalbey: Yo'tik te jo'one, ya me kal ta jamal ta stojol te Kajwal Dios ku'untik, te bit'il ochemonix tey ta lum k'inal te jk'axel la yalbey te antiguo jme'jtatik te ya yak'botike, xaat me ta stojol. Te sacerdote ya me stsakbat te moch ya awak'bey ta stojole, ya me yak' ta stojol te skajtijib ta chik'el majt'anil yu'un te Kajwaltik te Dios ku'untike. Te ja'ate jich me ya awal ta stojol te Kajwaltike: Te antiguo jme'jtate jch'in jtsojp arameoetik te puro ta beel beel ayik, te koik bael ta Egipto, tey jilik ta nainel a, patil k'atp'ujik ta jun muk'ul nación mero tsobolik sok bayal yipik. Pero te egipcioetik k'ax to xan la yuts'inotik, la yak'botik bayal jwokoltik, la yak'botik ta jbajtik buen tulan a'tel ta mosoil. Ja' yu'un te Kajwaltik te Dios yu'un te jme' jtatike la jk'antik koltayel ta stojol, la ya'iybotik te jk'optik te la kalbeytik wokole, sok la yilbotik te jme' baeltik sok te a'tel te uts'inel te ay jwokoltik yu'une. La slim bael te smuk'ul yu'ele jich ta yolil te bila mero xiweltik sba, te mero jchajp a te bila k'ot ta pasele, la yik'otik lok'el tel ta Egipto. La yik'otik tel k'alal li' to sok la yak'botik te lum k'inal te banti ya x-okin leche sok chab k'oeme. Ja' yu'un la kich' tel yo'tik te sba sit te lum k'inal la awak'bon ja'at te Kajwalat te Diosat ku'untike, xat me. Ja' me yorail a ya me apajch'ambey ta stojol te Kajwaltik te Dios ku'untike sok ya me akejan aba ta stojol. Patil ya me apas k'in yu'un ta spisil te bit'il yak'obat sok mach'atik ay awu'un te Kajwaltik te Dios ku'untike. Sok ya me awik' te levitaetik sok te jyanlumetik ay ta awolilike, swenta yu'un pajal me ay yutsil awo'tanik sok. Yu'un Dios te jun ta slajunebal. Te k'alal ya sts'akat te oxeb ja'wile, te ja' yorail a te ya yich' ak'el te jun ta slajunebal ta spisile, te k'alal parte awak'ojix a te jun ta slajunebal ta spisil te sit ta awawal ats'unube, teme awak'obeyix spisil a te levitaetik, te jyanlumetik te nainemik ta banti alumalike, te me'ba alaletik sok te jme'ba antsetik, swenta yu'un ya xju' ya swe'ik spisil te bit'il ya sk'anik tey ta lumetik awu'une. Ya me awal ta jamal ta stojol te Kajwaltik te Dios ku'untike. La jlok'esix ta jna te jayeb te sit awal ts'unubil yu'un te Kajwaltike, la jpukbeyix ta stojol te levitaetik, te jyanlumetik te nainemik ta jlumale, te me'ba alaletik sok te me'ba antsetike. Jich yakon ta spasel te bila la awalbone, ma ba yakon ta xk'axintayel sok ma ba ya jch'ay ta ko'tan ni junuk te mandaliletik awu'une. Mayuk jwe'ot te k'alal yakon ta mel-o'tan yu'un a te mach'a laje, mayuk jwe'ot te k'alal ma ba lekuben jk'oplal, sok mayuk kak'obey smajt'anin te mach'atik lajemike. Kajwal Dios ku'un, jch'uunej te amandale, kak'o k'otuk ta pasel spisil te bitik awalobon jpase. Ila awil k'alal ta ch'ulchan, k'alal ta ch'ul toyol na awu'un. Ak'beya bendición te lum Israel awu'un sok te lum k'inal la awak'botik, te banti ya x-okin leche sok chab k'oem, jichnix te bit'il la awalbey te antiguo jme' jtatike, xat me. Israel ja' mero ch'ul lum yu'un Kajwaltik. Te Kajwaltik Dios ku'untik ya spasat ta mandal yo'tik te ya apas bael spisil ta jchajp te mandaliletik yu'un in to. Ak'a me k'otuk ta pasel ta spisil awo'tan sok ta spisil akuxlejal. Yo'tik ja'at la awalix ta jamal te ja' Dios awu'un te Kajwaltike. La awak'ix aba ta sk'ab ta st'unbeyel te be yu'un, sok ta xch'uunel spasel spisil ta jchajp te mandaliletik sok te bila chapal yu'une, sok te spisil ora ya awa'iybey te sk'ope. Ja'nix jich te Kajwaltike yo'tik la yalix ta jamal ta atojol Israel, te ja'at te lumat te mero yu'unate, jich te bit'il yalot ta nameye, sok te ya ach'uunbey spasel spisil te mandaliletik yu'une. Te Kajwaltik muk' me ya xk'oat yu'un ta stojol yantik nacionetik, sok muk' me yutsil ak'oplal ya xk'oat yu'un. Ya me x-ich'otat ta muk' sok ya me xpujk' ak'oplal ta stojol te yantik nacionetik la spase. Jich me ya xk'oat te bit'il la yalixe, ch'ul lum me ya xk'oat yu'un te Kajwaltik te Dios ku'untike, xi te Moisese. Deuteronomio capítulo 27. Tonetik swenta na'jibal ta wits Ebal. Moisés sok te mamaletik ay yat'elik yu'un Israel la yalbeyik ta stojolik te yajwal lum te mandalil in to. Pasaik me spisil te bitik ya kalbeyexe, te k'alal ya xk'axex bael ta jejch' ja' Jordán, te ya x-ochex bael tey ta k'inal te ya yak'beyex te Kajwaltik te Dios ku'untike, ya me atejk'anik niwak tonetik, ya me abonik ta tan, Swenta yu'un ya yich' ts'ibuyel tey a te mandaliletik la kak'beyexe. Pasaik me, teme ochex bael tey ta k'inal te banti ya x-okin leche sok chab k'oem te ya yak'beyex te Kajwaltik te Dios ku'untike, ja' yu'un teme k'axex bael ta jejch' ja' Jordán ta sba te wits Ebal, ya me atejk'anik te tonetik la kalbeyexe. Ya me abonik ta tan, jich me sak ya xk'ot a. Sok ya me apasbeyik ta ton te skajt'ijib ta chik'el smajtan tey a te Kajwaltik te Dios ku'untike. Swolowol me te tonetike, ma me walubiluk. Te Kajwaltik Dios ku'untike ya me awak'beyik chambalametik te skojt'ol ya yich' chik'el, sok mibil smajt'an swenta lamal k'inal tey ta skajt'ijib ta chik'el majt'anil ya apasike. Tey ni me ya awe'ik ta stojol te Kajwaltik te Dios ku'untike, sok ya me apasik k'in. Tey ta tonetik ya ats'ibuyik te mandaliletik la kak'ix ta atojolik, buen toj me sok buen chikanik ta ilel te bila ts'ibubile, xi'. Patil Moisés sok te sacerdote levitaetike k'opoj ta stojol te israeletik, jich la yal: Ch'abanik me israeletik, aybon me awa'iyik jk'op. Yo'tik lum k'oemex yu'un te Kajwaltik Diose. Jich yu'un ch'uunbeyaik me sk'op, ya me apasbeyik bael spisil ta jchajp te mandaliletik yu'une te yakon ta yalel ta atojolik ta ora in to, xi'. Yajtalul mach'atik boloben sk'oplal. Ja'nix ta yorail a te Moisés la spas xan ta mandal te lume, jich la yalbey: Teme k'axex bael ta jejch' ja' Jordán, ja' te mach'atik sts'umbalik Simeón, Leví, Judá, Isacar, José sok Benjamín, ya me xk'otik ta sba wits Gerizim swenta yalel bendición ta stojol te lume. Ja' te mach'atik sts'umbalik Rubén, Gad, Aser, Zabulón, Dan sok Neftalí, ya me xk'otik ta sba wits Ebal swenta yalel te bitik swenta castigo. Te levitaetik ya me xk'opojik ta stojolik ta spisilik te israeletik, jich me ya yalbeyik ta tulan ta jamal ta stojolik: Boloben me sk'oplal ta yalel te mach'a ya spas lok'omba, o teme ay bila ya slok'tay ta ultesbil tak'in te pasbil ta jten tak'ine, te ya yak' ta muken ta sk'inale, melel mero ilawil me yu'un te Kajwaltike. Jichuk xiik me ta spisil te lume. Boloben me sk'oplal ta yalel te mach'a ma xyich' ta muk' te sme'e o te state. Jichuk xiik me ta spisil te lume. Boloben me sk'oplal ta yalel te mach'a ya sjeltaybey yawil te mojon yu'un sk'inal te spat xujk'e, yu'un ya spojbey te sk'inale. Jichuk xiik me ta spisil te lume. Boloben me sk'oplal ta yalel te mach'a ya sjowtes ta be te mach'a ma xyil k'inale. Jichuk xiik me ta spisil te lume. Boloben me sk'oplal ta yalel te mach'a ya spasbey bila ma stojiluk ta stojol jyan lum o me'ba ants o me'ba alaletik. Jichuk xiik me ta spisil te lume. Boloben me sk'oplal ta yalel te mach'a ya xway sok yinam stat, melel ya me sboltesbey sk'oplal stat teme jich ya spase. Jichuk xiik me ta spisil te lume. Boloben me sk'oplal ta yalel te mach'a ya xkuch sba sok chambalam. Jichuk xiik me ta spisil te lume. Boloben me sk'oplal ta yalel te mach'a ya xway sok xwix o yijts'in, teme ja' xwix o yijts'in ta swenta stat o ja' ta swenta sme'. Jichuk xiik me ta spisil te lume. Boloben me sk'oplal ta yalel te mach'a ya xway sok sni'al me'el. Jichuk xiik me ta spisil te lume. Boloben me sk'oplal ta yalel te mach'a ya yak' ta milel te spat xujk'e. Jichuk xiik me ta spisil te lume. Boloben me sk'oplal ta yalel te mach'a ya yich' tak'in yu'un smilel te mach'a mayuk bila smulinej yu'une. Jichuk xiik me ta spisil te lume. Boloben me sk'oplal ta yalel te mach'a ma ba ya xch'uun sok te ma ba ya sk'an ya spas bael te mandaliletik in to. Jichuk xiik me ta spisil te lume. Deuteronomio capítulo 28. Lek sk'oplal ya xk'ot mach'atik ya xch'uun. Teme mero melel te ya ach'uunbeyik sk'op te Kajwaltik Diose, sok te ya apasbey bael spisil te mandaliletik yu'un te ya kalbat ta apas ta ora in to, Ja'at me toyolat ya xk'oat yu'un spisilik te lumetik ayik ta k'inale. Spisil ta jchajp bendición ya me xtal ta atojol, ya me staat melel ya ach'uunbe smandal te Kajwaltik Diose. Ya me awich' bendición ta alumal sok lek me ya xk'oat ta ak'inal. Lek me ya xk'ot te awal anich'nab sok te sit ta awawal ats'unub. Lek me te yalatak te wakaxetik awu'un, te yalatak te me' chijetik awu'une, sok te yalatak ta spisil te chambalametik awu'une. Ay me bendición ta xmochil te abiluke sok ta banti swots'jibal te amats'e. Sok lek me ya xk'ot ta spisil te bila ya apase. Te Kajwaltik ya me yak'bat ta ak'ab te akontrotak te k'alal ya yak'bat guerra. Ya me xnoptsajik tel ta atojol, mero chapalik ya xtalik, pero ya me xlok'ik ta anel ta atojol, ya me xpujk' bael ta anel. Te Kajwaltik ya me yak'bat bendición ta snail te sit ta awawal ats'unub sok nix ta spisil te bitik ya apase. Sok mero bin nax awo'tan ya yak' nainukat ta lum k'inal te ya yak'bate. Teme ya ach'uun spasel te mandaliletik yu'un sok teme ja' ya at'unbey te be yu'une, te Kajwaltik Dios talel me ch'ul lum ya xk'oat yu'un, jich nix te bit'il k'axel yalobate. Jich ta spisil te lumetik ta k'inal ya me yilik te ja' yu'unat te Kajwaltike. Ya me xtal xiwel ta yo'tanik yu'un. Te Kajwaltik ya me yak'bat ta awilbey yutsil yo'tan. Ja' me te ya yak'bat bayal awal anich'nab sok ya me xtojk' bayal yalatak te chambalametik awu'une. Sok ya me x-ets'maj sit ta awawal ats'unub tey ta k'inal te banti jk'axel la yalbey te antiguo ame' atat te ya yak'bate. Ya me sjambat te yawil sk'ulejale, ja' te ch'ulchane. Swenta yu'un ya me yak'bey tel ja'al ta stojol te alum ak'inale, ja' te ja'al ya sk'ane. Sok ya me yak' ets'majuk ta spisil te bila a'telil ya apase. Ya me xju' ya awak'bey sbetan abiluk bayal nacionetik, pero te ja'ate ma me ayuk mach'a ya abetanbey sbiluk. Te Kajwaltik ya me yak'at ta sbabial, ma ba ya yak'at ta slajibal. Spisil me ora ja'at toyolat yu'un te yantike, ma me ayuk bi ora pek'el ya xk'oat. Pero ja' to me teme ya ach'uunbey te mandaliletik yu'un te Kajwaltik Diose, sok teme ya apas bael spisil ora, ja' te jo'on yakon jpasbelat ta mandal ta spasel ta ora in to. Ma me ayuk bi ora ya awijk'itay spasel spisil ta skajnal st'unel sok yich'el ta muk' yantik bitik kuybilik ta Dios. Castigo yu'un xk'axintayel k'op. Yan teme ma ba ya ach'uunbey te sk'op te Kajwaltik Diose, sok teme ma ba ya apasbey bael spisil ta jchajp te mandaliletik te ya kalbat ta apas ta ora in to, ya me xtal ta atojol sok ya me staat spisil ta jchajp castigo in to. K'ax boloben me ak'oplal ya xk'oat ta alumal sok ta ak'inal. K'ax boloben me sk'oplal ya xk'ot te amoch sok te banti ya awots' te harina. K'ax boloben me sk'oplal ya xk'ot te awal anich'nab sok te sit ta awawal ats'unub, te yalatak te wakaxetik awu'un, te yalatak te me' chijetik awu'un, sok ta spisil te chambalametik awu'une. Sok k'ax boloben me sk'oplal ya xk'ot ta spisil te bitik ya apase. Te Kajwaltike ya me yak'bat castigo yu'un, ma me xana'ix bila ya apas. Sok ya me xtal tulan wokol ta atojol ta spisil te bila ya apas. Sok ma me jaluk k'aal ya slajinat ta jk'axel ta skaj te la awijk'itay Kajwaltik ta swenta te amen awa'tele. Te Kajwaltik ya me stikunbat tel ta atojol k'ajk'al chamel te ya slajinat tey ta lum k'inal ya awich'e. Sok ya me stikunbat tel sak obal, tulan k'ajk', sijt'ubel, k'uxul k'aal, sok ma ba ya yak' taluk ja'al. Sok ya me xtal chamel ta stojol atrigo, spisil chamel te ya xpujk' ta ora ya me yuts'inat hasta ya slajinat. Ta ch'ulchan ma ba ya yak'bat tel ja'al. Ta balumilal ma ba ya yak'bat sitinuk awawal ats'unub. Te Kajwaltik ya me yak'bat yaluk koel ta atojol ts'ubil lum sok ji'. Ma me ja'aluk ya yak'bat tel hasta ja' to teme lajat. Sok teme jk'axel la stenat te akontrotake, ya me x-ochex bael ta stojolik, buen lek me ya achol ochel abaik, pero ya me xpujk'ex bael ta anel ta stojolik. Ya me awak'bey xiwel yantik ajwaliletik ta k'inal, te mutetik sok te jti'awal ja'mal chambalametik Ya me sti'bat te abak'etal te lajeme. Ma me ayuk mach'a ya xtijot yu'un. Te Kajwaltik ya me yak'bat ta awokol ta swenta k'ajel chin, jich te bit'il la spasbey te egipcioetike. Ya me yak' te ay me bila ya yak' woklajuk ta abak'etal, sal sok spintoil, ma me xju' ya apoxtay aba. Sok ya me yak' jowejuk ajol, ya me xmajk' asit, sok ya me xbolob ajol, sok xmaxlajan me ya xbeenat, jich te bit'il mach'a ma xyil k'inal ta yijk'al k'inale. Ta spisil te bitik ya apase, mayuk lek ya xk'ot. Spisil me ora ayat ta k'abal, sok ya awich' lo'layel ta swenta abiluk, ma me ayuk mach'a ya xtal skoltayat. Ya me achap yu'un ya xnujbinat, pero yan me mach'a ya xway sok te mach'a ach'ixil ya xnujbinat sok sk'oplale. Ya me apas ana, pero ma ba ya anain. Ya me ats'un ats'usubil, pero ma ba ya atuuntesbey te site. Ya me yich' milel ta atojol te atoro, pero ma ba ya ati'bey te sbak'etale. Ya me xpojbotat ta asit te aburro, ma ba ya sutbotatix. Te chijetik awu'un ya me x-och ta sk'ajba akontro, pero ma me ayuk mach'a ya skoltayat ta spojel. Ta asit me ya yich'ik ak'el ta sk'ab yan lum te awantsil nich'nabe sok te akerem nich'nabe. Spisil ora awo'tanuk ya awilbey xan sitik, pero ma me xju' awu'un. Te sit te awawal ats'unub ta ak'inal sok ta spisil te bitik ya ataj ta awat'ele, ja' me ya swe'ik te mach'atik mayuk bi ora la ana'bey sbaik ta neelal to, sok spisil me ora k'ux obol aba yu'un mosoinel, sok ma me ayuk ak'oplal ta o'tanil. Te k'alal ya awil spisile, ya me xjowe ajol yu'un. Te Kajwaltik ya me yak' k'axuk awokol ta swenta k'a'el ta sjol awakan, sok sbak'etal awa', sok ta skojt'ol abak'etal. Ma me xlekubat ta poxtayel. Te Kajwaltik ya me yak'at ta chukel bael sok te muk' ajwalil awu'un ta jun nación te mayuk xawile, sok te nijauk xyilik te ame atate. Tey me ya sujat ta abatinel yu'un yan diosetik a te pasbil ta te' sok ta ton. Ilaybil aba ya x-ilotat tey a, spisil ta jchajp jlabanwan me k'op ya me yalik ta awenta ta spisil ta jchajp te lumetik te banti ya yik'at bael te Kajwaltike. Ya me ats'un bayal trigo sok cebada, pero ma me ayuk bayal sit ya atsobey. Melel ya me xlajinot yu'un ta k'ulubetik. Ya me ats'un ats'usubil, ya me akanantay, pero ma ba ya awuch'bey ya'lel, sok ma ba ya atulbey sit, melel ya me xlajinot yu'un chanetik. Ay me olivoetik awu'un ta spisil te ak'inale, pero ma ba ya amal ta ajol te aceite yu'une, melel te site ya me xlubat ta stukel. Ay me akerem nich'nab sok awantsil nich'nab, pero ma ba ya ajoin, melel ya me x-ik'otik bael ta chukel ta yantik lum k'inaletik. Ta spisil te te'etik sok te sit te awawal ats'unub te ya xlok' tey ta k'inale, ya me xlaj ta k'ulubetik. Te jyanlumetik nainemik ta alumale, yantik me yilelik ya yich' bael yipik, yan te ja'ate bebe me pejk'ajel bael te awipe. Ay me bila ya xju' ya yak'bat ta abetan stukelik, yan te ja'ate mayuk bila ay awu'un ya xju' ya awak' ta betanel. Ja' me sbabial ya xk'otik stukelik, yan te ja'exe slajibal ya xk'oex. Ta spisil ta jchajp castigo ya me xtal ta atojol, ya awich' nutsel yu'un, ya me staat hasta ya slajinat ta jk'axel. Jich ya xk'ot, melel ja'at nix ma ba la ak'an la ach'uunbey smandal te Kajwaltik Dios, sok ma ba la ak'an la apasbey bael ta spisil te mandaliletik yu'un te la yalbat ta apase. Ja'ik me tulan prueba ta atojol ta spisil ora, sok nix ta stojolik sbajt'el k'inal te patil alnich'anetik awu'une. Melel ja' yu'un te ma ba la ak'an ach'uun te Kajwaltik Dios sok yutsil awo'tan ta mero melel, te k'alal mero bayal abiluk yak'obat a. Puersa me ya awak' aba ta abatinel yu'un te akontrotak ya stikunbat tel ta atojol te Kajwaltike. Ya me xk'ax awokol yu'un wi'nal, yu'un takinti'il, sok ma ba ya ata ak'u' apak'. Ma me ayuk bila ya xwejt' awu'un. Te Kajwaltik ya me yak'bat mero tulan awokol ta mosoinel hasta ya xlajat ta jk'axel. Te nación mero k'ubul ay ta atojol, ya me stikunbat tel ta atojol te Kajwaltike. Jich me xtal ta ora te bit'il tulan ya xwil tel te águilae, jun nación te ma xana'bey sk'ope. Winiketik te xiwel sba stalelik, te mayuk sk'oplal yu'unik me'el mamaletik, sok ma sna'beyik yo'bolil sba alaletik. Ya me sti'bat te yalatak te acham abalam sok te sit ta abawal ats'unub ta ak'inale. Ja' to teme laj spisil te abiluke. Ma me ba ya yijk'itaybat trigo, ni vino, ni aceite, ni ja'uk te yalatak te wakaxetik awu'un sok te yalatak me chijetik awu'une. Jich me ya xlajat yu'un wi'nal. Ya me sjoytaybat ta spisil te lumetik awu'une, sok ya me yak'beyik guerra, ja' to teme jin te toyol joyow ts'ajk'etik yu'une, ja' te smajk'il te lumetik te ja' bayal smuk'uline awo'tane. Ya me sjoytay sok ya me yak'bey guerra ta spisil te lumetik ayik ta ak'inal te la yak'bat te Kajwaltik Diose. Te k'alal sjoytaye a te lumetik awu'unik te akontrotake, mero bayal me te awi'nale, hasta ya me ati' te awal anich'an, ja' te akerem nich'nab sok te awantsil nich'nab te la yak'bat te Kajwaltik Diose. Hasta te winik bayal yutsil yo'tan te ay ta awolilike, ya me xbolob ta sit te yermano, te yinam te bayal k'ux ta yo'tan, sok te snich'nab ay tojileme. Ja' yu'un te ma xyak'bey sti'ik xujt'uk sbak'etal snich'nab te yakal ta sti'ele, ma me ayuk bila we'lil ay te jayeb k'aal ya x-ak'bot guerra te lumetike, sok mero xiweltik me sba te ya yak'bat ta awokol te akontro ta spisil te lumetik awu'une. Manchuk me ja'uk te ants mero toy ba sok te mero jchajp ya yak' sba te ay ta awolilike, ta skaj te mero spisil bila ya yilay ma sk'an stek' lum ta yakan teme ma'yuk stepe, ya me xbolob ta sit te smamlal, te bayal k'ux ta yo'tan sok te yalatake. Jich ma xyak'bey sti'ik uuk te yalatak ya yalatay sok te sme alal ya xlok' tel ta yutil xch'ujt'e. Melel spisil me ya sti' ta muken, skaj te mayuk we'lil a te jayeb k'aal yak ta ak'el guerra yu'un akontrotak te lumetik awu'une. Teme ma ba ya apas bael spisil te mandaliletik ts'ibubil jilel li' ta libro in to, sok teme ma ba ya awich' ta muk' te yutsil xch'ul sbiil te Kajwaltik Dios, sok teme ma ba ya axi', ja' me stukel ya stikonbat batel mero muk' sok mero xiweltik sba chamel ta atojol, sok ta stojol uuk te patil alnich'an awu'une, tulan chamel te ma'yuk xpoxile. Ya me yak' sujt'uk tel ta atojol te tulan chameletik la awilik ta Egipto, te bayal la yak'bat xiwele, spisil me ora ya yak'bat ta awokol. Sok xan ya me stikonbat tel yantik chameletik sok castigoetik te ma ba ya yal li' ta libro yu'un mandaliletik in to, hasta ya xlajat yu'un. Ja'at Israel te mero bayalate, te jichat te bit'il ek'etik ta ch'ulchan, pero ya me awich' ch'inubtesel, ma me ayukix stsobol ya xjilat, ta skaj te ma ba la ach'uun te Kajwaltik Diose. Jich te bit'il bin nax yo'tan la yak'bat awutsilal sok te la yak'esmajan te Kajwaltik Diose, ja'nix me jich bin nax yo'tan ya sjinat sok ya slajinat. Ora nax me ya awich' bulel lok'el tey ta lum k'inal ya awich'e, te Kajwaltik ya me spukat bael ta spisil nacionetik ta spamal balumilal. Tey me ya xk'o ach'uun yantik bitik kuybil ta Dios te pasbilik ta te' sok ta ton, te ni ja'ukat sok ni ja'uk te antiguo ame atat la sna'beyik sbae. Te jayeb k'aal ya xkuxinat ta bay te nacionetike, ayat me ta mel-o'tan sok ma me ayuk kux-o'tan ta atojol. Melel te Kajwaltik ya me yak'bat xiwel spisil ora, ay me mel-o'tan ta asit awelaw sok bayal yo'bolil aba. Spisil me ora kechelat ta lajel ya awa'y, ya me xiwat ta k'aaleltik sok ta ajk'ubal. Ma me ayuk bi ora jun nax awo'tan ya awa'y ta kuxlejal. Mero bayal me te xiwel ya awa'y ta skaj te bitik ya awile. Ta sakubel jich me ya awal: Ay, yakuk la x-ijk'ubix k'inal, xat me. Ta ajk'ubal jich me ya awal: Ay, yakuk la sakubix k'inal, xat me. Manchuk me la yalbat te Kajwaltik te mayuk bi ora ya sujt'atix xan bael ta sbelal Egipto, pero ya me yak'at xan bael ta barcoetik tey a, ya me achon aba ta stojol akontro, pero ma me ayuk mach'a ya sk'an ya smanat, xi te Moisese. Deuteronomio capítulo 29. Trato yu'un Kajwaltik sok Israel ta Moab. Ja' te trato albot spas yu'un Kajwaltik te Moisés ta stojol te israeletik ta sk'inal Moab. Ja'nix jich te bit'il yan trato la spas ta stojolik ta wits Horeb. Te Moisés la stsob spisil te israeletik, jich la yalbey: Ja'ix la awilik spisil te bit'il la spasbey Kajwaltik ta Egipto te faraón, sok nix te sjo'tak ta a'tel ta ajwalil, sok ta stojol spisil te yajwal te slum sk'inale. Ja'ix testigoex yu'un te muk'ul pruebaetik, señailetik sok chajp a'teliletik. Pero ta ora to ma ba yak'obeyex sp'ijil awo'tanik te Kajwaltike, sok ma ba yak'obeyex ana'beyik swentail ta spisil. Ayix ta cha'winik ja'wil te jo'on kik'ojex ta beel ta jochol takin k'inale, te k'ax te k'aal awu'unik, ma'yuk ba laj ak'u'ik sok ma ba laj axanabik. Ma ba awe'ojik wa sok ma ba awuch'ojik vino sok te bila tulan ta uch'ele, swenta yu'un ya me ana'ik te ja' Dios awu'unik te Kajwaltike. Te k'alal julotik te li' to, lok' yak'botik guerra te Sehón, muk' ajwalil yu'un Hesbón, sok Og te muk' ajwalil yu'un Basán, pero la jtsaltik. La ku'uninbeytik te slum sk'inale, la kak'beytik yu'uninik te sts'umbal Rubén sok te sts'umbal Gad sok te olil sts'umbal Manasés. Ja' yu'un pasaik me spisil te bila ya yal te trato sok pasaik me bael, swenta yu'un lek me ya xk'oex sok spisil a te bitik ya apasike. Ta ora yo'tik atsobobaik ta apisilik ta stojol te Kajwaltik Diose, te jtsobanejetik yu'un ta xchajbal chajp te ats'umbale, te mamaletik yich'oj ya'telik, te jwentainwanejetik yu'un soldadoetik, sok spisil winiketik yu'un Israel, alaletik, antsetik sok jyanlumetik te nainem ta awolilike, ja' te jle si'etik sok te jkuch ja'etike. Swenta yu'un k'axel me ya awal abaik ta jamal ta xch'uunel spasel te bila trato la spasbeyex te Kajwaltik Dios ta ora in to. Yo'tik k'axel me chapal ya xjil te ja'ex lumex yu'un te Kajwaltik Diose sok te ja' Dios awu'unike, jichnix te bit'il yalobey te Abraham, Isaac sok Jacob, ja' te antiguo atatike. Pero ma ja'ukex nax te ya apas strato ta atojolik te jk'axel la yal ta jamal te Kajwaltike, ja'ik nime uuk te mach'atik ma to joinetik ta stojol te Kajwaltike. Ja'ex nix ana'ojik ta lek bit'il k'ax jwokoltik ta nainel ta Egipto, sok bit'il k'axotik tel ta yantik nacionetik, sok bitik jtaotik ta be, ta banti la kiltik te lotil diosetik sok te ilaybil sbaik lok'ombaetik te pasbil ta te', ton, plata sok ta oro, te ja' xch'uunejik te mach'atik te ayik ae. Ma me ayuk ants o winik ta awolilik ta xchajbal chajp te yo'tik ya yijk'itay ta yo'tan te Kajwaltik Dios ku'untik, ta skaj te ya xbat' ta yich'el ta muk' te lotil diosetik yu'unik te nacionetike. Ma me ayukex ni jtuluk te pajale sok yisim ch'aal wamal te ay svenenoile. Te k'alal ya xlaj awa'iyik te bitik jk'axel chapale, teme ay jichex te jk'axel ya skuy sba te mero lek ay stukele, teme jich ya yale: Spisil lek ya xlok' ku'un, manchuk me ja' ya jpas te bila ya sk'an ko'tane. Teme xi jajch'ele, ja' me ajinjibalik ya xk'otix ta apisilik abi. Te Kajwaltik ma me ja'uk ya xbajt' ta yo'tan spasulayel perdón, ja' nax me ya yak'bey tel te yilimba ta stojol te mach'a jich ya yale. Ya me xk'ot ta swenta te bitik castigo albilik sk'oplal ta libro in to. Te Kajwaltik ya me stup'bey sts'umbal ta jk'axel ta lum k'inal. Ya me slok'esbey ta yolilik ta spisil ta jchajp sts'umbal Israel te winike. Ya me yak' jajch'uk te swokole, jichnix te bit'il ya yal spisil te bitik castigo yu'un trato te ts'ibubil li' ta libro yu'un mandaliletik in to. Te mach'atik ja'i kaj xan ya xchiknajike, ja' te patil alnich'anetik awu'unik te ya xchiknajik xan tel ta k'inale, ja'nix jich te jyanlumetik te ya xtalik ta k'ubul k'inale. Ya me yilik te castigo sok chameletik ya yak'bey tel Kajwaltik ta stojol te lum k'inal in to. Ya me yilik ta spisil te lum k'inale, ja' nax ya xchiknaj azufre, ats'am sok k'ajk'em lum. Ma me ayuk bila ya xju' ta ts'unel tey a, sok mayuk bila ya yak' sit tey a. Ni junuk wamal ya xch'ij tey a, jich te bit'il ta Sodoma, Gomorra, Adma sok Seboim, te la slajin te Kajwaltik ta swenta sk'ajk'al yo'tan sok yilimba. Ja' yu'un Spisil ants winiketik jich me ya sjojk'oyik. ¿Bi yu'un te jich pasbot yu'un yajwal te lum k'inal in to? ¿Bi yu'un te bayal til jajch'el sk'ajk'al yo'tan ta stojole? Xiik me. Te sujt'ib te k'ope, ja' me in to. Yu'un la xch'ay ta yo'tanik te trato la xchap sok yajwalik te Dios yu'unik te antiguo sme' statik te k'alal ijk'otik lok'el tel ta sk'inal Egipto. Ba yich'ik ta muk' sok ba skejan sbaik ta stojol yantik diosetik te ma sna'beyik sba sok te mayuk bi ora ay bila ak'botik yu'une. Ja' yu'un ilin te yajwalik ta stojol te lum k'inale, la yak' yaluk ta stojol spisil te bitik castigo ts'ibubil sk'oplal ta libro in to. Jich la xch'oj lok'el ta slum sk'inalik sok la yak'otuk ta stojol te yilimba sok te sk'ajk'al yo'tane. La yak' bael ta yantik lum k'inaletik, jich te bit'il yak ta k'oel ta pasel ta ora in to, xi me sk'oplalik. Ay te bitik ma jna'beytik sk'oplal, ja' nax ay ta swenta stukel te Kajwaltik te Dios ku'untike. Pero ay bitik ak'bil jna'beytik swentail jo'otik sok kal jnich'antik, swenta yu'un ya me jpastik spisil ora te mandaliletike. Deuteronomio capítulo 30. Bit'il ya xju' ya staik bendición ta stojol Kajwaltik. Ya me sta yorail te ya xtal ta atojolik te bitik la kalbeyexix awa'iyike, te bitik swenta bendición sok te bitik swenta castigo te la kak'beyex atsaike. Pero teme la asujt'es awo'tanik tey a ta bay nacionetik te banti ya xch'ojex bael te Kajwaltik Diose, teme ya sujt'ex ta stojol, sok teme spisil awo'tanik ya ach'uunik sok spisil akuxlejalik, ja'e sok te awal anich'nabike, jich te bit'il ya jpasex ta mandal ta ora in to, jich me ya syantesbeyex a te bila wokolil ay ta atojolik te Kajwaltik Diose. Ya me sna'beyex xan yo'bolil abaik, ya me xcha'tsobex tel li' ta nacionetik ta banti la xch'ojex bael ta nelal toe. Manchuk me ak'botex awijk'itay alumalik, mero k'ubul awich'ik pukel bael ta balumilal, pero tey me ya yak' talanik a te Kajwaltik Dios, tey me ya xba sleex tel a. Te Kajwaltik ya me yik'ex xan tel yan buelta li' ta lum k'inal to te banti nainik te antiguo ame' atatike. Te ja'exe ya me yak'bat xan awu'uninik. Ya me yak' jajch'ukex xan, sok k'ax me jich ya yak'esmajuk awal anich'nab a te bit'il te antiguo ame' atatike. Ya me yak'beyex ta awo'tanik smarkail te trato sok nix te patil alnich'anetik awu'unike. Swenta yu'un k'ux me ya awa'iyik ta spisil awo'tanik sok ta spisil ach'ulelik, jich me ya awich' akuxlejalik a. Te Kajwaltik Dios ya me yak'otuk ta stojol akontroik ta spisil te bitik swenta castigo, sok ya me yak'otuk ta stojol te mach'atik ya snutsex sok sbolil yo'tanike. Pero te ja'exe ya sujt'ex ta stojol Kajwaltik, ya me ach'uunik xan, sok ya me apasik bael ta spisil te mandaliletik te ya kalbeyex yo'tik. Ja' yu'un te Kajwaltik ya me yak' jajch'uk abilukik, sok lek me ya xk'ot spisil te bitik ya apasike. Sok ya me yak'esmajuk te awal anich'nab, te yalatak acham abalamik, sok te sit awawal ats'unub. Melel te Kajwaltik Dios yan buelta bin nax yo'tan ya xcha'pasbeyex bila lek ta atojolik, jich nix te bit'il bin nax yo'tan la spasbey ta stojolik te antiguo ame' atatike. Ja' me teme ya ach'uunbeyik sk'op te Kajwaltik Diose, sok teme ya awak'ik k'otuk ta pasel spisil ta jchajp te mandaliletik te ts'ibubil ta libro in to, sok teme ya sujt'ex ta stojol ta mero spisil awo'tanik sok ta spisil ach'ulelike. Te mandalil ya kak'beyex ta ora in to, ma ba mero chujk'ul ta atojolik, sok ma yu'unuk jk'axel ma xju' awu'unik spasel. Melel ma ba ay ta ch'ulchan te jich ya awalik yu'une. Mach'a ya xju' yu'un ya xmo bael ta ch'ulchan ku'untik, swenta yu'un ya yich'botik tel yu'un ya yak' jna'beytik sba, sok yu'un ya jpastik bael te xaexe. Sok ma yu'unuk ayuk ta jejch' mar te jich ya awalik yu'une. Mach'a ya xju' ya xk'ax bael ku'untik ta jejch' mar, swenta yu'un ya yich'botik tel yu'un ya jna'beytik sba, sok yu'un ya jpastik bael te xaexe. Melel te mandalile mero nopol ayej sok, ay ta awe'ik, ay ta awo'tanik, swenta yu'un ya xju' awu'unik spasel. Ay awa'iyik, yo'tik ya kak'beyex atsaik, ja' te kuxlejal sok te lekilal, Yan xan, ja' te lajel sok te bila ma lekuke. Teme ya ach'uunik spasel te bila yakon ta yalel ta atojolik ta ora in to, teme k'ux ya awa'iy ta awo'tanik te Kajwaltik Diose, teme ya at'unbeyik te beetik yu'une, sok teme ya ach'uunbeyik spasel spisil ta jchajp te mandaliletik yu'un sok te bila chapale, ya me xkuxinex sok ay me bayal la awal anich'nabik. Te Kajwaltik Dios ya me yak'beyel spisil te bitik lek tey ta lum k'inal te ya awu'uninike. Yan teme mayuk sk'oplal ta awo'tanik spisile, teme ya awak' abaik ta nitel bael yu'un yantik bitik kuybilik ta Dios, teme ya ach'uunik sok teme ya akejan abaik ta stojolik, ta ora in to ya kalbeyex ta jamal te ya me xlajex ta puersa, sok ma ba ya xjalajex bayal k'aal ta bay lum k'inal te ya awu'uninik te k'alal ya xk'axex bael ta jejch' ja' Jordán. Ja' k'aal in to ya kak' ta testigo ta atojolik te ch'ulchan sok te balumilale, te bit'il la kak'beyexix atsaik ta swenta te kuxlejale sok te lajele, te bitik swenta bendición sok te bitik swenta castigo. Tsaik me jiche te kuxlejale swenta yu'un ya me xkuxinex a, sok ya xkuxin te patil alnich'anetik awu'unike. K'ux me xawa'iyik te Kajwaltik Dios, ch'uunbeyaik sk'op sok junuk me awo'tanik ta stojol. Melel tey ay a te akuxlejalike, sok tey ya xkuxinex bayal ja'wil tey ta lum k'inal te Kajwaltik k'axel la yalbey te antiguo jts'umbaltik Abraham, Isaac sok Jacob, xi te Moisese. Deuteronomio capítulo 31. Josué sjelol Moisés. Te Moisés la scha'k'opon xan ta spisil Israel, jich la yalbey: Te jo'one ayix 120, ma'yukix kip, ma xju'ix ku'un te bayuk ya xboone. Ja' te Kajwaltik la yalbonix te ma ba ya xk'axonix bael ta jejch' ja' Jordán. Pero te Kajwaltik Dios ya me xneela awu'unik. Te k'alal ya xk'axexe, ya me slajin te nacionetik ya ataik tey a, swenta yu'un ya me awich'beyik te slum sk'inalike. Ja' me ya xneela ta atojolik te Josué, melel ja' me jtsobanej awu'unik, jichnix te bit'il la yalix te Kajwaltike. Te Kajwaltik jichnix me ya spasbey te nacionetik te bit'il la spasbey te Sehón sok te Og, te muk' ajwaliletik yu'un amorreoetik, te la slajin sok te slum sk'inale. Te k'alal ya spas te Kajwaltik te ya x-och ta ak'abik te nacionetike, ya me apasbeyik ta stojolik te bitik la kalbeyexix apasike. Ma me xiwex, sok ayuk me yip awo'tanik. Ma me xnijk' awo'tanik, sok ma me xpejk'aj k'inal awa'iyik te k'alal ya atsak abaik soke. Melel te Kajwaltik Dios sjoynejex me. Ma ba ya yijk'itayex sok ma ba ya spijt'esex, xi te Moisese. Patil te Moisés la yik' tel te Josué, jich la yalbey ta komon sitil ta spisil te israeletike: Ma me xiwat, ayuk me yip awo'tan. Melel ja'at me ya awik' bael te ants winiketik in to, tey ta banti lum k'inal te banti albotik yu'un Kajwaltik te antiguo jme' jtatik te ya x-ak'botike. Ja'at me ya awak'bey yich' ta swentaik te k'inale. Ja'nix me te Kajwaltik ya xneela bael ta atojole. Sok ya me sjoynat spisil ora, ma ba ya yijk'itayat sok ma ba ya spijt'esat. Ja' yu'un ma me xiwat, ma me xyu'uninat xiwel, xi te Moisese. Ya me yich' ilel sjunal mandalil ta ja'wil swenta xch'ayel betiletik. Te Moisés jich la sts'ibuy ta jun te mandaliletik, la yak'bey ta sk'abik te sacerdote levitaetike, ja'ik te mach'atik ay ta swentaik yich'el bael te cajón yu'un trato yu'un te Kajwaltike, sok ta spisil mamaletik te yich'o yat'elik yu'un Israel. Sok ay yan mandalil ak'botik. Ta 7 me ja'wil te k'alal ya xk'ot te ja'wil swenta xch'ayel betiletike, ta yorail k'in yu'un nail wamal. Te k'alal stsoboj sbaik spisil te israeletik ta stojol te Kajwaltik Dios tey ta yawil te banti ya stsaj stukele, ya me yich' ilel ta stojolik te mandaliletike. Ta spisil me ya stsobik te winiketik, antsetik, alaletik, sok te jyanlumetik te nainemik ta alumalike. Swenta yu'un ya me ya'iyik te ya yich' ilel te mandaliletike, sok ya me snopik yich'el ta muk' te Kajwaltik Dios, sok ya me spasik bael te bila ya yal te mandaliletike. Ja' nix jich te awal anich'nab te mayuk snopojik te bila ya yal te mandaliletik, ya me xju' ya ya'iyik. Jich me snopik yich'el ta muk' a te Kajwaltik Dios te jayeb k'aal ya xkuxinik tey ta lum k'inal te ya xk'o' awich'ik te k'alal ya xk'axex bael ta jejch' ja' Jordán, xi te Moisese. Slajibal mandaliletik ak'bot Moisés yu'un Kajwaltik. Te Kajwaltik jich la yalbey te Moisés: Melel nopolix te ya sta yorail te ya xlajate. Ja' yu'un ya me awik' tel te Josué, ya me xbaat ta chebal sok ta nail pak' te banti ya kich' k'oponele, swenta yu'un ya me kak'bey yich' yat'el, xi te Kajwaltike. Te Moisés sok Josué bajt'ik ta nail pak' te banti ya yich' k'oponel te Kajwaltike. Tey k'ot chiknajuk ta stojolik a te Kajwaltike, chiknaj ta wolol tokal, la yak' sba ta toyol ta yochibal te nail pak'e. Te Kajwaltik jich la yalbey te Moisés: Nopolix ya xlajat. Te lum in to ya me xk'ax bolob ta jk'axel ta swenta te sch'uunel diosetik yu'un te yantik lum k'inaletik te ya xba yich'e. Jich me ya xch'ayon ta yo'tanik. Ya me sjinik te trato jpasoj soke, pero ya me xtil jajch'el ta stojolik te sk'ajk'al ko'tane. Jich me ya jch'ayik jilel, k'axel ma me ayuk sk'oplalik ta ko'tan ya xk'otik. Mero bayal me te swokolik sok te bitik ma lekuk ya xk'ot ta stojolik. Ja' swentail te jich me ya yalik: ¿Ma bal ja'uk yakotik ta wokol yu'un te ma ba sjoynejotikix te Dios ku'untike?, xiik me. Pero te k'alal ya xk'ot sk'ajlelal in to, ya me jk'ej jba ta stojolik ta jk'axel, ta skaj te bila amén la spasike, sok ja' te ya xch'uunik yantik bitik kuybilik ta Dios. Yo'tik ts'ibuya ta k'ayo in to, sok ak'beya snopik te israeletik, swenta yu'un ya me sk'ajintayik, sok ya me xtuun ku'un ta swenta testigo ta stojolik. Melel te k'alal jo'on ya kak' ochel ta lum k'inal te jk'axel la jchap sok te antiguo sme' statike, lum k'inal te banti ya x-okin leche sok chab k'oem, te k'alal bayalix swe'elik sok te buen jujp'enikix a, ya xbajt'ikix ta stojol yantik bitik kuybilik ta Dios yu'un ya xch'uunik. Yan te jo'one ya me yilayonik jilel, sok ya me sjinik te trato ku'une. Yan te k'alal ya xtal bayal te bitik ma lekuk sok bitik ya x-ak'bot bayal swokolik yu'une, ja' me yorail ya xtuun ta swenta testigo ta stojolik a te k'ayoje. Melel te patil alnich'anetik yu'unike ya me sna'ik sok ya me sk'ajintayik. Melel yo'tik te ma to ba kak'o ochel tey a ta bay lum k'inal la kalbe te ya kak'beye, pero jna'ojix ta lek te banti k'alal ya xbat' te snopjibal yu'unike, xi te Kajwaltike. Ja' yorail a te la sts'ibun Moisés te k'ayoje sok la yak'bey snopik te israeletike. Te Josué te snich'an Nun ak'bot yu'un Kajwaltik te mandal in to. Ma me xiwat, ayuk me yip awo'tan, melel ja'at me te ya awik' ochel te israeletik tey ta lum k'inal te kalobeye. Jo'on me ya x-ainon ta ats'el, xi sk'oplal te Josué. Te k'alal ju' yu'un sts'ibuyel ta libro te mandaliletik te Moisés, la yalbey te levita swentainejik yich'el te skajonil trato yu'un Kajwaltike: Ila, tsakaik te libro yu'un mandaliletik in to, ak'aik ta xujk' te skajonil te trato yu'un te Kajwaltik Diose. Swenta yu'un tey me ya x-ain a, sok swenta yu'un ja' me testigo ta atojolik. Melel jna'ot te ja'ex te mero toy balumexe, te mero tulan ya awak' abaike. Ora te kuxulon to ta awolilike, ya atoy abaik ta stojol te Kajwaltike. ¿Ja'uk to balix a te k'alal ya xlajonixe? ¿Bi wan awilelik ya x-ainex? Ik'aik tel spisil te mamaletik yich'oy a'telik sok te jtsobanejetik yu'un ta xchajbal chajp te jts'umbaltike, swenta yu'un ya me kalbey ya'iyik spisil, sok swenta yu'un ya me kak' ta testigoetik ta stojolik te ch'ulchan sok te balumilale. Melel jna'ot te k'alal ya xlajone, ilaybil sba bitik ya xjajch' apasik, sok ya me awijk'itayik te be te la kalbeyex te at'unike. Sok jna'ot ta patil ya me xtal ta atojolik woklajel, skaj te ya apasik te bitik ma lekuk ta sit te Kajwaltike. Jich ya ajach'beyik yilimba ta atojolik, xi te Moisese. Sk'ayo Moisés. Ja' yu'un te Moisés la sk'ajintay ta k'ayo in to ta xjajch'ibal sok ta slajibal. La sk'ajintaybey ta stojol ta spisil te israeletik stsoboj sbaike, jich la yal. Deuteronomio capítulo 32. Ch'ulchan, a ya me awa'iy, ya me xjajch'on ta k'op yo'tik, lum k'inal, malibon me awa'iy te bitik ya kale. Te nopjibal ku'une, jich me ya xyal koel te bit'il ya xyal koel te ja'ale. Te k'opetik ku'une, jich me k'oemik te bit'il ts'ujule. Jich bit'il k'unil ja'al ya xk'ot ta sba te wamale. Jich xt'ulajan ya xk'ot te bit'il xt'ulajan ya xk'ot ta sba akiltik te ja'e. Ya me kalbey sbiil te Kajwaltike. Na'beyaik xan me te smuk'ul yu'el te Dios ku'untike. Ja' jkanantaywanej ku'untik, mero lek yat'el stukel, mero toj spisil te bitik ya spase. Ja' Dios te jun yo'tan ta jtojoltik, mayuk lo'laywanej ta yo'tan, mero stojil ya x-a'tej, mero lek stukel. Amen awo'tan ants winikex, amen awat'elik, la awak'ik ilinuk te Diose, ma snujp'inix te yal snich'anex dios, xi ak'oplalik. ¿Jich bal ya sk'an tojel awu'unik te Kajwaltike? Jbol o'tan lum te mayuk sp'ijil awo'tanik. ¿Ma bal ja'uk atatik jiche? ¿Ma bal ja'uk jpaswanej awu'unik? Ja' la spasex sok la yak'beyex akuxlejalik. Sut ta asi' ta apat, na' awa'iy te k'aal k'axixe. Jojk'obeya te atate, ak'a yalbat awa'iy. Jojk'obeya te mamaletik, ya xju' ya yalbat awa'iy. Te mach'a mero toyole, ta namey la spuk ta lum k'inal te ants winiketik sok te nacionetike. La yak'bey seña bay k'alal sti'il te lumetike, pero ay sk'oplal ta yo'tan te israeletike. Melel te bila ay yu'un te Kajwaltike, ja' te lum yu'une, ja' me te sts'umbal Jacob. La stsaj ta jochol takin k'inal, ta mero takin k'inal te majbil ta tulan ik'. La spet bael sok la yak'bey sp'ijil yo'tanik. La skanantay ta mero lek, jich bit'il ya skanantay te xch'ulel site. Jich te bit'il águila te ya sjoyintay ta wilel ta sba te xpecheche, ya yik' ta wilel te yalatake. Jich k'oem te Kajwaltik, la sjam xi' k'oem uk, la yik' ta swenta stukel, la yik' bael ta sba. Te Kajwaltik tojtesotik yu'un, mayuk yan mach'a ik'otik yu'un, mayuk yan kuybil ta Dios koltayotik yu'un. La yik' ta beel ta tsalaw, la yik' moel ta stoyolil te lum k'inale. La yak'bey swe'elinik te bitik sitin ta k'inal. La yak'bey yuch'ik chab te lok'esbil ta tontikil, sok la yak'bey aceite lok'em ta tulanil ton, sok mantequilla yu'un wakaxetik, sok yalel xchu' yu'un sme' chijetik. La swe'ik jujp'en alal chijetik, muk'ul chijetik ta Basán, sok tat tentsunetik, buen t'ujbilik sit trigo la sta swe'elinik. La yuch'ik vino, ja' te xch'ich'el yilel te ts'usube. Mero jujp te Jesurún, xwilawet nax yu'un sbujts' sk'inal ya'iy. Mero x-oket nax yu'un sjujp'el. La xch'ay ta yo'tan te Diose, ja' te jpaswanej yu'une. La yilay te jkanantaywanej yu'un, la yilay te jkoltaywanej yu'une. La spasbeyik te bila amen ta sit te Diose, la sjachbeyik yilimba, melel la xch'unik lok'ombaetik ilaybil sba. La yak'beyik milbil smajt'an pukujetik, lotil diosetik te mayuk bi ora sna'obeyik sba, yach'il lotil diosetik, lotil diosetik te jk'oelik to, ni la xch'unik te sme' statike. Israel, ch'ay me ta awo'tan te atate, ch'ay me ta awo'tan te jkanantaywanej awu'une. Ma bal ana'ix te mach'a la yak'bat akuxlejale. Dios ilin yo'tan yu'un te jich la spasik la yile, la yilaybey te skerem nich'nabik, la yilaybey te yantsil nich'nabike. Jich la yal: Ya me jwalak' patiy ta spisilik, ya me kil bit'il ya xk'otik. Mero amen te ants winiketik, ma xju' ya smuk'ulin ko'tantik te alnich'anetike. La yak'bonik bolubuk ko'tan ta stojolik, ta skaj te la sdiosinik te bila ma Diosuke. La yak'ik ilinukon ta stojolik, yu'un te lok'ombaetik yu'unike. Ja' yu'un ya me jachbey yo'tanik ta swenta jyan lumetik, ja' te mach'atik ma lumuke. Ya me kak' ilinuk yo'tanik ta swenta jpam lum, te mayuk bila ya xk'ot ta yo'tanike. Te sk'ajk'al ko'tane, tilix jajch'el jichuk k'ajk', ya me xtil bael k'alal ta sk'ubulil lum k'inaletik. Ya me slajin te lum k'inal sok te bitik ya sitin tey a. Ya me yak'bey sk'aal te yiptajib te witstikile. Ya me jch'ojbey ta sba spisil te bitik amene. Ya me jt'imuy bael ta stojolik spisil te yat'ejibal jt'imal te'e. Ya me xlajik yu'un wi'nal. Ya me xlajik yu'un lajinwanej k'ajk' sok tulan chamel. Ya me jtikun ta stojolik jti'awal ja'mal chambalametik. Sok ya me xlajinot yu'un sbenenoil ye chanetik. Te yal snich'nab ya me xlajik ta milel ta puñal ta calleetik. Ya me x-u'uninotik yu'un xiwel te nanatike. Ya me xlajik keremetik. Ya me xlajik ach'ixetik. Ya me xlajik me'el mamaletik. Sok ya me xlajik chu'ul alaletik. Kalot te ya jpuk baele, ya jch'aybey sk'oplalik ta lum k'inal. Pero ma jk'an te ya xlabanwanik ta jtojol te jkontrotake. Ma ba la jk'an te ya stoy sbaik yu'un teme jich ya yalike: Ma ja'uk te Kajwaltik te jich la spasbotik in to, jo'otik nix la jpastik ta swenta kiptik teme xi'ike, xchi te Kajwaltike. Te lum Israel sokem sjol, ma ba ya sna'ix k'inal. Te ayuk sp'ijil yo'tanik ya xk'ot ta yo'tanik te bi k'oem ta pasel te jichuke. ¿Bi yu'un te jtul nax mach'a la yak' anuk 1000 ta jtule? ¿Bi swentail te cheb nax la stikun ta anel 10,000 ta jtul? Ja' nax yu'un te Kajwaltik te ja' jkanantaywanej yu'unik, la sk'an la yak'bey ta sk'ab yu'un te kontroe. Mero sna'ojik te jkontrotaktik te ma pajaluk sok te jkanantaywanej ku'untik te jkanantaywanej yu'unik stukelike. Ja'ik stukelik k'a'em ts'usubil k'oemik, sts'umbalik Sodoma sok Gomorra. Ch'aal ts'usub ya slok'es, veneno ts'usub ya xchiknantes. Te vino yu'une pajal sok svenenoil ye ajaw-chan, pajal sok mero jmilawal veneno, svenenoil ye kantil chan. Sok la yal te Kajwaltike: Spisil in to yakon ta stsobel, yakon ta sk'ejel jichuk k'ulejalil. Yu'un ya xtuun te k'alal ya jsujt'esbey spakole te ya kak'bey te bila lebil yu'unike. Ja' te k'alal ya xk'ot yorail te ya x-ochik ta k'abale. Nopolix yorail te ya yich'ik lajinel, nopolix yorail te ya xlajike, xchi te Kajwaltike. Te Kajwaltike ya me xlok' ta skoltayel te lum yu'un teme ya yil te ma'yuk te yipe. Te Kajwaltik ya me sna'bey yo'bolil sba te abatetik yu'un te k'alal ya yil te ma'yukix jilel mach'atik ay yipik. Jich me ya yalbey: ¿Banti ay te diosetik awu'unik, ja' te jkanantaywanejetik awu'unike? Ja' te ay smuk'ul awo'tanik ta stojole. Ja' te la slo'beyex te xepuil te milbil majt'aniletik awu'unik sok te la yuch'at te vino la awak'beyike. Ak'a me ochuk skoltayex, ak'a me tal skanantayex. Jo'on nax jtukel te Diosone, ma'yuk yan Dios pajalon sok. Jo'on ya kak' kuxlejal, jo'onix ya xju' ku'un slajinel. Jo'on ya kak' ejch'en, jo'onix ya xju' ku'un xpoxtayel. Ma'yuk mach'a ya xju' yu'un ya skoltay sba ta jk'ab jtukel. Ya jtoy moel jk'ab ta ch'ulchan, k'axel ya kal: Talel ayon sbajt'el k'inal. Ja' yu'un te k'alal ya juxbey ye te jpuñal te mero xlemet naxe, k'alal ya xjajch'on ta stojil chajbanwane, ya me jsujt'esbey spakol ta stojolik te jkontrotake. Ya me kak'bey k'otuk ta swentaik te bila sleojik te mach'atik ya yilayonike. Ya me kajts'es ta ch'ich' te yat'ejibal jt'imal te', ja' me ya xlajinotik yu'un te jpuñale. Ch'ich'el ejch'enetik, ch'ich'el jchukeletik, ch'ich'el jwentainwanejetik yu'un te jkontrotak te najt'uben sjolik, xi me te Kajwaltike. Nacionetik, bin nax me awo'tanik sok te lum yu'un te Diose. Ja' me ya sujt'esbey spakol te bit'il lajik te abatetik yu'une, ya sujt'esbey spakol ta stojol te skontrotake. Ya me spasbey perdón te lum yu'un ta spamal te sk'inale, xi sk'ayot te Moisese. Slajibal nopjibal la yak' Moisés. Te Moisés k'ot stejk'an sba ta stojol ta spisil te lum Israel, ja' nix sjoynej te Josué, ja' te snich'an Nun. Tey la yal ta sjajch'ibal sok ta slajibal te k'ayoje. Patil jich la yalbey te israeletike: Nopa awa'iyik ta lek te bila la kalbeyex, sok pasaik ta mandal te awal anich'nabe. Ak'a spasik bael spisil te bila la yal te mandaliletike. Melel ma lekuk teme mayuk bayal sk'oplal awu'unike, melel te mandaliletik in to, ja' kuxlejal ta atojolik. Ja' me ta swenta te ya xkuxinex bayal k'aal tey ta lum k'inal te ay ta jejch' ja' Jordán, te ja' ya xba awu'uninik, xi te Moisese. Moisés ak'bot yil yu'un Dios te lum k'inal ya x-ak'botike. Ja'nix ta sk'aalelal a, k'oponot yu'un Kajwaltik te Moisés, jich albot: Baan ta witstikil Abarim, sok moan bael ta wits Nebo te ay ta sk'inal Moabetik, te ay ta jejch' ja' yu'un Jericó. Ila awil jajch'el tey a te slum sk'inal Canaán te ya kak'bey yu'unin te israeletike. Tey ta wits te banti ya xmoat baele, tey me ya xk'oat ta lajel a. Ya me xbatsobix aba sok te mach'atik ay awu'un, jichnix te bit'il abankil Aarón te laj ta wits Hor, ba stsob sba sok te mach'atik ay yu'une. Ja'ex ta chebalik ma junuk awo'tanik la awak' abaik ta jtojol ta sitik te israeletik te k'alal ayex ta Meriba Cades a, ta jocholtakin k'inal Sin, ma bal awich'onik ta muk' ta yolilik. Jich yu'un, ya amulan ta k'ubul te lum k'inale, ja' te ya kak'bey te israeletike, pero ma ba ya x-ochatix tey a te ja'ate, xi sk'oplal. Deuteronomio capítulo 33. Moisés ya yalbey yutsil sk'oplal Israel. Te k'alal nopol ya xlajix a te Moisés, ja' te swinik Dios, la yalbey yutsil sk'oplal te israeletik. Jich la yal: Te Kajwaltik tal ta Sinaí, k'alal to ta Seir yak'obotik tel xojobil. La sakubtes tel k'inal k'alal ta witsetik yu'un Parán, jajch'em tel k'alal ta Meriba Cades, ta swa'el k'ab yich'obotik tel te mandaliletik te bayal xojobile. Te Kajwaltik k'ux ta yo'tan te lum yu'une, ya skanantay te mach'a ya yak' sba ta sk'abe. Ya me yak' sbaik ta yet'al yakan, ya xch'uunik mandal yu'un. Moisés la yak'botik mandaliletik swenta yu'un ya ku'unintik jo'otik te sts'umbalotik te Jacobe. Te Kajwaltik och ta muk' ajwalil yu'un Jesurún, te k'alal la stsob sbaik te jwentainwanejetik yu'un lum. Te la stsob sbaik spisil ta jchajp sts'umbal te Israele, xi'. Sk'oplal Rubén jich la yal: Ak'a kuxinuk te Rubén, ma me xlaj, manchuk me mayuk tsobol swiniktak, xi'. Sk'oplal Judá jich la yal: Kajwal, a'iybeya sk'op te Judá, ak'beya stsob sba sok slumal. Koltaya ta swenta yip awu'el, koltaya ta sk'ab te skontrotake, xi'. Sk'oplal Leví jich la yal: Kajwal, ja'at awu'un te Tumín sok te Urim, awu'un sok yu'unuk te mach'a jun yo'tan ta atojole. Ja' te la awak'bey prueba ta Masá, ja' te la awut aba sok ta ja'etik yu'un Meriba. Ja' te jich la yalbey sk'oplal te sme' statike: K'axel mayuk xkil, xi'. Sok la yalbey sk'oplal te yermanotake: Ma xkil mach'a a, xi'. Sok la yalbey sk'oplal te yal snich'nabike: Ma jna'bey sbaik, xi'. Ja'ik ya xch'uunik spasel te bila ya yal te ak'ope. K'axel yak'oj ta yo'tanik te trato chapal awu'une, ts'akal yak'oj ta yo'tanik. Te Jacob, ja' te lum Israel, ya yak'bey snopik te mandaliletike, ta skajtijib ta chik'el amajt'an, ya yak'ik majt'anil pom sok majt'anil chambalametik ta atojol. Kajwal, lekuk me sk'oplalik awu'un te yat'elik, binuk nax me awo'tan yu'un te bila ya spasike. K'asbeya xch'ixpatik te skontroike, k'axel ma me xjajch'ikix te mach'atik ya yilayike, xi'. Sk'oplal Benjamín jich la yal: Te mach'a k'ux ta yo'tan te Kajwaltike, bin nax me yo'tan ya x'ain. Te mach'a mero toyole, spisil me ora ya skanantay, ay me ta sk'ab spisil ora, xi'. Sk'oplal José jich la yal: Ak'a yich' bendición yu'un Kajwaltik ta slum sk'inal, ja' me te buen t'ujbil sts'ujulel te ch'ulchane, sok te buen t'ujbil ja' ay ta sk'ubulil te lum k'inale. Buen t'ujbil me ya stsobey sit yawal sts'unub ta jujun ja'wil, sok buen me sit swenta jujun u. Sok buen t'ujbil sit ta bay antiguo witsetike, sok te yutsilal te stoyolil witstikil ay ta swenta sbajt'el k'inal. sok te yutsil te sit ya snojesat te lum k'inale, sok ta swenta te yutsil yo'tan te mach'a nainem ta bay ch'ix te yak ta tilele. Ta spisil ak'a taluk ta stojol José te la yich' tsael ta yolil te yermanotake. Buen t'ujbil, pajal sok sba snich'an toro, bayal me yip jichuk ja'mal wakax. Ya me sluch ta xulub spisil lumetik, ya me xbajt k'alal ta sti'il te k'inale. Jich me te mero bayal lum Efraín, jich me te mero tsobol lum Manasés, xi'. Sk'oplal Zabulón sok sk'oplal Isacar jich la yal: Binuk nax me awo'tan, Zabulón, ja'uk me bin nax awo'tan yu'un te ya xlok'at bael. Jichat nix Isacar, ja'uk me bin nax awo'tan yu'un te anail pak'e. Ya me yich'ik tel te nacionetike, ya me yich'ik tel ta wits, sok ya me xk'o yak'ik milbil majt'aniletik te ya sk'an ya yich' ak'ele. Bin nax me yo'tanik ya stuuntesik te k'ulejalil ya staik ta maretik, sok te k'ulejaliletik nak'al ta ti'ti' mar ta ji'ileltike, xi'. Sk'oplal Gad jich la yal: Bayal me yutsil sk'oplal Dios te la yak'bey muk' sk'inal te Gad. Te Gad pakal jichuk me leoncho, ya me sts'ok lok'el k'abaletik sok jololetik. Te Gad jil ta swenta mero lekil k'inal, ja' snup te ja'uk ya yich' te mach'a tulan yat'ele. K'opoj ta yolilal te slumale, k'ot ta pasel yu'un te bila la sk'an te Kajwaltike, mero stojil a't'e ta Israel, xi'. Sk'oplal Dan jich la yal: Te Dan jich k'oem te bit'il yal leoncho te ya xwil tel k'alal ta Basán, xi'. Sk'oplal Neftalí jich la yal: Te Neftalí mero lek ta sitil yu'un te Kajwaltike, mero bayal bendición yich'oy yu'un. Ja' yajwal k'ot ta sti'il k'alal ta stojol sur ch'in mar, xi'. Sk'oplal Aser jich la yal: Buen lekuk me sk'oplal ta yolil snich'nab Jacob te Aser, sok k'uxuk me ta o'tanil yu'un yermanotak. Ak'a me yajts'es yakan ta aceite, ak'a yich' ak'el yich' yip ta tulan tak'in sok bronce te sti' yu'un te slumale, jich ak'a jalajuk yip te bit'il ya xjalat te xkuxlejale, xi'. La yal xan te Moisés: Mayuk bila pajal sok te Dios yu'un Jesurún, te yak ta beel sok smuk'ul yu'el kajal ta stokalil ta ch'ulchan, te ya xtalat ta koltayel yu'une. Te Dios te sbajt'el k'inal aye, ja' me anjibal awu'un stukel, te yu'el sbajt'el k'inal aye, ja' me awich'o ip stukel. La yak' anuk ta atojol te akontroe, sok ja'at la yalbat ta lajin ta jk'axel. Te Israel jun me yo'tan ya x-ainik, te patil alnich'anetik yu'une, lamal me k'inal ya ya'iyik. Ta sk'inal ay me trigoetik sok ay me ts'usubiletik. Spisil me ora ya xkoj tel ja'al ta ch'ulchan ta stojol. Bayal me awutsil ja'at Israel, mach'a pajalat sok. Melel ja' nix te Kajwaltik te skoltayejate, ya skanantayat, ja' ya skoltayat stukel. Ja' puñal awu'un k'oem sok ja' tsalaw awu'un stukel. Te akontrotak ya me yak' sbaik ta ak'ab, te ja'ate ya me alajinbey te stoybailike, xi' te Moisese. Deuteronomio capítulo 34. La sok mujk' te Moisés. Te Moisés mo bael ta jocholtakin k'inal ta Moab, k'alal ta wits Nebo ta sba te wits Pisga, ta jejch' ja'ay sok Jericó. Tey k'alal to ak'bot smulan yu'un Kajwaltik ta spisil te k'inal Galaad k'alal ta sk'inal Dan, ta spisil te sk'inal Neftalí, Efraín sok Manasés, ta spisil te sk'inal Judá k'alal ta mar Mediterráneo, ta Neguev, ta ti'ti' ja' bael yu'un te muk' ja' Jordán, sok te muk'ul spamle yu'un Jericó, ja' te lum te banti ay bayal palmaetik k'alal ta Zoar. Jich albot yu'un te Kajwaltike: Ja' in to, ja' te lum k'inal la kalbey ta jamal te Abraham, Isaac sok Jacob, te ya kak'bey te patil alnich'anetik yu'unike. La sk'an ko'tan te la kak'bat awil ta asite, manchuk me ma ba ya x-ochatix bael tey a, xi' sk'oplal. Jich laj ta sk'inal Moab te Moisés te abat yu'un Dios, jichnix te bit'il albot yu'un te Kajwaltike. La yich' mukel ta stenlexatal k'inal ta sk'inal Moab te snujp'usitayej sba sok Bet-peor, ta ba yawil te mayuk mach'a sna'oj banti ay ta ora to. 100 ya'wilal a te laj te Moisés, ma ba bolob sit, buen lek sit sok tulan winik a te laje. Te israeletik 320 k'aal la yok'etayik ta jochol takin k'inal yu'un Moab te Moisés, jich k'ot ta pasel yu'unik a te la smel yo'tanik yu'un sok te la smal ya'lel sitik yu'un te laje. Te Josué snich'an Nun la yich' sp'ijil yo'tan ta stojol te Moisés yu'un la skajanbey sk'ab ta sjol Josué te Moisés. Ja' yu'un te israeletik la sch'uunbeyik smandal, jichnix la spasik te bit'il yaloj mandal ta stojol Moisés te Kajwaltike. Pero ma'yukix yan jich j-alwanej yu'un Dios chiknaj ta Israel te bit'il Moisés te mero tayenix k'opoj sok te Kajwaltike. Sok te la spas te bila yaloj te Kajwaltik sok te jelawen yutsil jchajp señailetik ak'bot spas ta Egipto ta stojol faraón sok te sjo'tak ta a'tele sok ta stojol spisil te slumale. Mayuk yan mach'a la spajbey xan yip yat'el sok ta spasel bila muk'ik sk'oplal ta pasel jich te bit'il la spas ta ilel ta stojol te Israele.